ס'איז אן emotional זאך. אז יעדע איד זאל האבן צו עסן אין שפיטאל. So וויפיל געקאסט עס אראפצונעמען פון די market? א בחור וואס איז אן קיין ישיבה קען נישט צוקוקן אזא זאך. בעצם טראכט זיי נישט אריין ווי טיף דאס גייט, דו כאפסט? דאס איז די לאנדאן culture וואס פארט אזוי הין און צוריק צווישן די גאנצע עולם צוזאמען. דו שטייסט אינמיטן די גאנצע noise. דערלייגט מיליאנען. און דאס איז דיין organization וואס דו האסט געעפנט דארט וועגן דעם? דאס די עולם ווייסט נישט, די promo איז געמאכט געווארן אזוי אן גארנישט. So basically, לאמיר introduce ן ארי. So אונז זעמיר דא צוזאמען מיט גערשי שווארץ, ער איז אונזער co-host, די עולם איז שוין familiar, דער וואס watch ט Latest Talks podcast. ארי האט די גרעסטע פאדקעסט אין לאנדאן. ער האט אויך די גרעסטע status אין לאנדאן, ער טוט זייער סאך זאכן involved אין זייער סאך אנדערע מינע זאכן, so פון K trade ביז J trade, ער געעפנט א נייע ישיבה, ער געעפנט א organization Bedside Kosher, ער travel ט ארום, וואס נאך האסטו? די פאדקעסט וואס מ'האט שוין גערעדט, דו האסט די גרעסטע status, און די עולם ווייסט נישט אז א ישיבה, האסט נישט געזאגט, slow motion ביי א ישיבה, ער האט א ישיבה. דארט הייסט זיך אהרן הלוי. רבי אהרן הלוי פעפערקארן. דארט קומט אריין די הלוי. לוי, okay. So יא, so דאס איז ארי פעפערקארן אונזער guest, און let's get into it. אונז האבן שוין היינט די luxury צו travel ן די וועלט, אבער צו travel ן אלס א חסידישע איד, דא איז ווי די פראבלעם הייבט זיך אן. ס'איז obviously נישט דא קיין איין airline וואס פארשטייט אדער care ט בכלל וועגן אונזער needs. חוץ אל על. אל על Airlines איז די איינציגסטע וואס פארשטייט צו אונזער community, און ווייל זיי ווילן אז אונז זאלן נישט דארפן suffer ן אדער compromise ן די standards פון travel, זענען זיי ארויס פון זייער וועג צו upgrade ן זייער גאנצע experience פאר אונז. זיי האבן צוגעלייגט א official מנין area, זיי האבן געלייגט טעפלעך ביי יעדע sink, ארויפגעלייגט screen protectors אויף יעדע screen פאר שמירת עיניים אז מען זאל נישט זען וואס אנדערע מענטשן watch ן, uploaded שיעורי תורה מען זאל קענען ווייטער אנגיין מיט די טעגליכע שיעורים, און יא, אפילו אונזער פאדקעסט Latest Talks איז דא אויפן flights אז מען זאל קענען watch ן גוטע quality כשר'ע אידישע entertainment בשעת מען פליעט, פאר די לאנגע שעות, און פארשטייט זיך כשר'ע עסן, כשר'ע וויין און נאך אסאך אנדערע זאכן, ווייל ווען מען פליעט קיין אדער פון ארץ ישראל, זענען די קליינע details דאס וואס טוישט די גאנצע experience. So נעקסטע מאל דו travel סט, ווייס ווער ס' care ט פאר דיך. פלי אל על. ווארט א second פאר דו גייסט צוריק אריין די episode ווייל כ'וויל רעדן וועגן אונזער prime time sponsor United רפואה HealthShare, זיי זענען געווען אויף episode 56, און דער וואס האט אויסגעהערט די episode ווייסט אז זיי האבן גע save ט כלל ישראל מיט בערך 150 מיליאן דאלער, וואס האט געהאלפן save ן individual families אויף אזויפיל ווי 30 טויזנט דאלער א יאר. אויב דו ווילסט אביסל perspective ווער United רפואה איז, אויב דו האסט א bill פון די האספיטאל וואס קאסט דיך 150 טויזנט דאלער דארפסטו נאר באקומען איין חודש 15 דאלער פון 10,000 members און דיין bill איז covered. So א טאטע מאמע מיט פיר קינדער וואס איז א family פון זעקס, צאלט נאר four ninety nine א חודש מיט ווייניגער איבעריגע out of pocket medical expenses און קענסט נוצן יעדע דאקטער אדער האספיטאל אן זיין limited צו א selected network פון דאקטערס מיט הויכע reimbursement rates. So גיי רוף United רפואה היינט אויף 914-908-3300 אדער visit זייער website אויף unitedrefuah dot org צו זען אויב ס'איז א גוטע fit פאר דיך און דיין family און ביים mention Latest Talks אדער ווען דו לייגסט אריין די promo code latest ביים אויפסיינען גייסטו באקומען א הונדערט דאלער Visa gift card ביי דיין דריטע חודש membership. אונז זעמיר צוריק נאך די ads, קודם כל support אונז advertisers, אל על, United רפואה אדער whoever איז advertising, זאג זיי אז דאס איז געזען אויף Latest Talks אזוי זאלן זיי continue ען צו advertise ן. יעצט לאמיר. ער זיצט ווי טראמפ זעט אויס אויף זיין Oval Office טיש. That's it, we got there, we got there. אונז גיימער אריינגיין אין די conversation וועגן אל על, ס'איז א חסידישע ניגון שוין עפעס היינט, ניין? אל על איז א חסידישע, איך ווייס נישט צו ס'איז א חסידישע airline, but זיי שטעלן צו פאר חסידים זייער סאך זאכן וואס קיין אנדערע airline שטעלט נישט צו. ס'איז גאלד ביי חסידים. זיי האבן שוין א אידישע slogan אויכעט? כ'ווייס נישט, לאמיר עס מאכן יעצט אויפן פלאץ. אל על, כ'קען נישט די ווערטער, די רעסט ווערטער, Hebrew קען איך עס יא, אבער בעצם טראכט אריין דעם אלע, כ'האב געזאגט, אלע פארן אויף דעם, אפילו טיילער פארט מיט דעם, ניין נישט אזוי ארי? יעדער, אלע קעגנער פארן מיט אל על. דאך, היינט איז שוין מותר, ס'נאך דא מענטשן וואס פארן נישט קיין אל על היינט, ס'נאך אקעגן דעם. קען זיין ס'איז דא specific חברה וואס כ'וואלט דאס טאקע ווייל זיי פרעגן, האבן. האסט נישט מורא פון די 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 anti Zionist חברה האבן א פראבלעם מיט דיין אל על sponsorship דא? So האט יעצט געזאגט ער האט א anti Zionist וואס איז געפארן אל על, טיילער איז געווען א anti Zionist. Exactly. Probably צורך פרנסה מעג מען. So יא, איך גיי דיר זאגן, אונז האבן אונזער פאדקעסט אויף אל על פאר די לעצטע כ'ווייס יאר, ווי לאנג ליגט עס שוין דארט? ווי האסטו עס באקומען by the way? But דאס איז א אנדערע conversation, אבער איך וויל just ברענגען די point, די point איז אז אונז באקומען אזוי סאך pictures און videos און feedback, און אל על באקומט feedback, און יעדער באקומט feedback פון ווי מענטשן enjoy ען עס בשעת'ן פארן, אז you know, אונזער audience איז דארט, פארפאלן, ווייסט איך מיין? דו גייסט צוריק גיין אויף די, exactly, דו גייסט צוריק גיין וואס איז געווען און וואס אל על איז געווען לכתחילה, היינט איז עס גע owned ביי א איד דא אין מאנסי, און. און ברוך השם, יא, אונז האבן גרויסע advertisers, גרויסע companies כאפן זיך צו צו אונז, און כ'האב יעצט באקומען היינט, היינט איז עס געווען אדער נעכטן, נאך א ריזיגע קאמפאני, איינע פון די גרעסטע אידישע companies דא אין ניו יארק, האט מיך געקאנטעקט אז זיי ווילן, זיי האבן געהערט אז אל על איז געווארן advertiser, זיי זענען דא צום טיש, ווייסט איך מיין, די עולם וועקט זיך אויף, די עולם כאפט וואס גייט פאר. האסטו געגעבן commission פאר אל על פאר דעם? איך בין געווען ביי advertiser ביי עפעס א קאמפאני פאר מיין show, זיי געוואלט advertise, ער געוואלט קומען exhibit ן, זאגט מען איך מוז אים געבן א fifty percent off, זאגט מען אז מ'וועט זען אז מיין brand קומט, און אנדערע קומען, so מוזט מיך געבן, זאגט מיך אז זיין adverts איז אויב די קאמפאני וואס מאכט די marketing וויל לייגן זיין logo אין די זייט מוז ער אים געבן א twenty five percent discount ווייל ס'איז א כבוד ער איז א לאנדאנער? ניין ער איז actually אמעריקאנער by the way. יא זאגט מיך די קאמפאני מוז געבן א twenty five percent נישט לאזט אים נישט לייגן די logo אין די זייט, מיין קאמפאני advertise מיינט אז איך בין די big boy. צאל מיך געלט פאר דעם. ס'מאכט sense. so again, איך קען נישט פארשטיין. איך קען נישט די economy, but איך ווייס אז ביי מיך איז יעדע דאלער וואס גייט אריין support עס די cause, ווייל דאס איז נישט קיין major profit business וואס מ'מאכט crazy numbers פון דעם. ריזיגע minus ביי מיר. exactly, so ברוך השם יו נאו אונז האבן גוטע advertisers האבן זיך אנגערוקט lately און די עולם כאפט זיך צו און it's becoming a thing, ס'איז קיינמאל נישט געווען ביז די יאר אז א קאמפאני זאל האבן א budget פאר podcast advertising. אל על האט געמאכט א podcast budget די יאר און אונז האבן באקומען א portion פון דעם. ס'מיינט אז companies האבן אנגעהויבן זעהן אז פאדקעסט איז די פלאץ ווי מ'דארף אדווערטייזן, נאר די question איז ווי, צו די פאדקעסט, דיין פאדקעסט, whatever זייער audience איז דארט advertise, but די point איז. מ'מאכט introduction נאך. so קודם לאמיר יא. so קודם לאמיר אריינפארן אין די אין די אין די ערשטע conversation וועגן לאנדן, ארי דו ביסט אויפגעוואקסן דא אין אמעריקע, אין מאנסי, actually אין די שטאט ווי אונז זעמיר יעצט. געב א קוק ווי מאנסי איז היינט, איך איך קען שוין נישט קומען דא צוריק צו פארן, ווען איך ניין seriously איך קום דא צוריק, ווייל איך געדענק די מאנסי איז געווען די קאטשקעס אין די בעק, היינט האסטו הערשן but ס'קען זיין רואיגקייט, געשמאקייט, יעצט קוקסטו יעדע נארישע הויז האט מען ארויפגעבויט דארטן אזא אזעלכע complex HMOs, ס'איז traffic, ווייסט, ס'האט פארלוירן די חן, מיט דעם פארט מען קיין קיין פאמאנע, צו עירמאנט, דארט דארטן, אבער געב עס אפאר יאר, עס זענען די אלע שיינע הייזער, וועל אויך ארויפבויען פיסן וראמפס רעדסט פון מיין געגנט אויך? ווי איך וואוין? נאכאמאל, איך דענק, ס'האט געהאט א געוויסע רואיגקייט מאן, ס'האט געהאט א געשמאקייט, ביסט אויפגעשטאנען צופרי, די שניי, ס'איז נישט געווען קיין noise, יעצט ווי דו גייסט ס'איז noisy בתי מדרשים, כ'וואק ארויס פון איין זייט פון מיין הויז האסטו האסטו וויען, די אנדערע סאלקע, גייסט דא האסטו סקווער, דא האסטו. דאס מאס איז נישט געהאט, די מאס האבן אונז געוואקט 35 מינוט צו בית מדרש מעיפל טערעס און בעלז, מען געכאפט א שפאציר, ס'איז געווען א, ס'איז געווען א שטאט. לאמיר introduce ן ווער ארי פעפערקארן איז פאר די עולם האלט איך, ארי פעפערקארן די עולם קען, כ'מיין כ'ווייס נישט ווער ס'איז but איך האלט אז די עולם זאל פארשטיין ווער דער מענטש איז, ער רעדט יעצט וועגן מאנסי ווי ער איז אויפגעוואקסן, דו כאפסט? דער עולם פארשטייט נישט וואס לאנדאן איז actually ווי ער איז יעצט, לאנדאן איז בכלל נישט, איך בין ניין איך האב ליב ווי אזוי ער רעדט אויף מאנסי און ער איז געגאנגען וואוינען אין לאנדאן, פארשטייסט? ער איז נישט ארויסגעמופט צו ניו סיטי אדער פאמאנע. מ'האט מיר געשיקט קיין לאנדאן. מ'האט דיר געשיקט קיין לאנדאן, okay. so מיר צוריק, פארוואס? מ'וועט באלד רעדן פארוואס. אבער קודם כל לאמיר רעדן בכלל וואס לאנדאן איז און ווי אזוי איך קוק אן ארי פעפערקארן פון דארט וועט מען קענען פארשטיין די שמועס. so זאג די עולם, דו קומסט פון לאנדאן דו וואוינסט היינט לעבן מאנסי, ער קומט פון מאנסי און ער וואוינט היינט אין לאנדאן. exactly. so ס'איז דא אזא, לאנדאן טוט אלעס פארקערט, so כ'ווייס נישט ווער געטון פארקערט פון וועם. אבער לאמיר לאמיר צוריק גיין actually, דו זאגסט דאך א גוטע point, איך בין יעצט דא אין מאנסי, אבער איך קום צוריק קיין לאנדאן זעה איך ווי לאנדאן זעט אויס היינט, איך קען נישט פארשטיין וואס איז געשען דא, ביז כ'באקום א call פון איינעם, ארי פעפערקארן איז דא, ער איז אין town, ארי פעפערקארן איז אין town, אהרן הלוי פעפערקארן, און ער האט איבערגעדרייט, הערסט יעדע שטיין, היינט זעט מען שוין דארטן בנינים, וועסט נישט גלייבן, אמאל נישט געווען אזאך, איך קען דיך געבן א example, דו קענסט מאנטריאל אביסל, יא? דו קענסט, איך קען דיך געבן examples פון געוויסע פלעצער, שטעט, מ'רעדט פון א by the way, קענסט קענסט געבן examples, because צוואנציג, בערך צוואנציג שעה צוריק האב איך געלענדט פון לאנדאן צוריק דא קיין אמעריקע. דו ביסט געווען אין לאנדאן? ביסט געקומען אויף די זעלבע flight מיט אים? כ'בין געווען, ניין. כ'האב אים געמיסט. so פאר יום טוב, יעצט איז געווען שבועות, פאר יום טוב האט ער מיך געקאנטעקט פרעגן צו איך וויל ארויפקומען אויף זיין פאדקעסט אין לאנדאן. נו. און ער איז געקומען קיין אמעריקע, א טאג שפעטער איך ווייס וואס, און יעצט פאר ער לויפט אוועק בין איך צוריק געקומען נאך יום טוב, האב איך אים ארויף גערופן צו מיין פאדקעסט. ביסט געווען אויף זיין פאדקעסט שוין? ניין, ווייל ער האט אפגעפוצט. ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט. אזוי גייט עס. ביסט געווען דארט פאר גארנישט? ניין, איך בין געגאנגען פאר א שמחה, איך בין געבליבן פאר יום טוב אויכעט. אה nice, יום טוב, ווי ביסטו געווען, וועלכע געגנט? איך בין געווען אין די, די, וויאזוי הייסט עס? סטעמפארד היל. סטעמפארד היל, יא. ווי אין סטעמפארד, ביי וועמען? לעבן ביאלא געגנט. אה ביאלא, דארט לינקוואוד, נישט לינקוואוד, לידעל. טאטנהאם געגנט, יא nice, okay מיין ברודער דאווענט דארטן. אונז האבן א חבורה צוזאמען און די ראש החבורה הייסט ר' יוסי ראבינאוויטש, ער איז ביאלא רבי'ס זון פון לאנדאן. אה wow. יא so איך בין זייער close שיינע שול ביאלא דארטן, beautiful שול. ס'איז דיין זכות ביידע די שול? איך האב אנגעפאנגען actually צו בויען די שול דארטן. אה, שוין וויסטע? כ'האב געוויסט. איך האב געארבעט דארטן צוויי יאר. ווען ער האט עס געבויט, going back זעקס יאר צוריק, האט מען געלאכט. okay. גרויסע בית מדרש. ווי איז עס? מאונטפיעלד? יא. ס'איז פיצי, מ'קען נישט אריין ווייל איך בין אריינגעגאנגען יום טוב די צווייטע זעקס יאר נאכט. צוריק איז עס געווען גרויס, מ'האט נישט גע'חלומ'ט אז ס'גייט זיין די center פון די פלאץ, ווען ער וואלט גע'חלומ'ט אז ס'גייט זיין אזא מנינים איינס נאכן אנדערען, וואלט ער געקויפט נאך צוויי שטחים דא, נאך צוויי שטחים דארט און ער וואלט עס. איך וואלט געמאכט. by the way די עולם ווייסט נישט, אבער די back wall איז designed זאלסט קענען extend ן. אה יא? וועלכע back wall? פון וועלכע זייט? ווי די ארון קודש איז. יא, פון וועלכע זייט? וועלכע זייט? ווי פארט עס? פארט ארויף ארויף מאנטפעלד. ס'איז designed זאל קענען רימאוון די וואנט און ארויפבויען. נו, let's do this. דארפסט רעדן צו ביאלער רבי נישט צו מיך. ס'איז געווען ממש געשטאפט. אדער at least ארויסנעמען די זאכן, די בענקלעך וואס גייען די פארקערטע וועג און מאכן אלע קליינע בענק צו די ארון קודש. איך כאפ נישט, ער קומט פון מאנסי און ער זאגט, ער קומט פון וויליאמסבורג, ער זאגט ס'איז איך קום פון בארא פארק. ער זאגט ס'איז געשטאפט. דו כאפסט וואס איך מיין צו זאגן? ניין, ס'איז געווען 150 מענטשן דארט ביינאכט. יא, ס'איז זייער זייער קליין, ס'איז זייער קליין. און ער געבט אפילו די hallway קען מען just אראפנעמען די center hallway און מאכן גרעסער די שול. די גאנצע shopping, ביסט געווען אין די shopping mall? די Hype. די Hype, ביסט געווען דארטן? איך בין זיכער ס'איז דיין inspiration. by the way, ס'איז געווען זייער א שיינע, א זייער שיינע store. איך בין אריינגעגאנגען, זיי האבן געהאט דארט א Da Vinci, א פרישטאג store, א פליישיגע store. יא, דו וואלסט קיינמאל נישט דאס געזען צוואנציג יאר צוריק, איך זאג דיר צו, never. איך בין געווען צען יאר צוריק אין לאנדאן, און דו האסט דאס געזען? און איך האב געקויפט food אין גערדזשינסקי'ס. גערדזשינסקי'ס, שוין. און די גערדזשינסקי'ס וואס איך בין געווען די וואך, און די גערדזשינסקי'ס וואס איך האב גע taste ט דעמאלטס איז צוויי אנדערע גערדזשינסקי'ס. דאס איז איין זאך. גערדזשינסקי אליין האט זיך אליין אויפגעבויט פון וואס זיי זענען געווען, they were not good back in the day, ס'איז געווען גוט פאר לאנדאן because ס'איז נישט געווען קיין אנדערע option, but היינט זענען זיי. זייער סאך זייער סאך זאכן האבן זיך געטוישט דארט אין לעצטע צען יאר. יא, איך בין געווען איך בין געווען דארט פיר יאר צוריק אויכעט, און די זעלבע זאך. יעצט ווען איך בין צוריק געקומען I saw it, ס'איז קיינמאל נישט געווען אמאל, ס'איז קיינמאל נישט געווען די די אלע זאכן וואס יו נאו וואס איך בין געגאנגען זען דארט, יו נאו, איט טשעינדזשד, איט really changed. וואס האסטו געטון צו טוישן לאנדאן? לאמיר הערן, הייב אן פון דארטן. וואס האסטו געטון? okay, so מיין קודם דארף מאכן introduction, נאך כ'מאך קיין introduction. וואס דארף זיין? איך האב געמאכט די introduction, די introduction איז basically אז דו ביסט busy מיט 2000 זאכן, דו האסט 50 טויזנט היטן וואס דו טראגסט, און we wanna know, יו נאו, so קודם כל, okay, so לאמיר גיין אזוי, קודם כל איך דריי נישט איבער געשי, ס'איז נישט אז איך בין געקומען דא מיט א mission אז איך גיי יעצט קומען קיין לאנדאן און מ'גייט טוישן די פלאץ און מ'גייט איבערדרייען, איך שטיי נישט אויף יעדע צופרי אין די morning ווי קען איך איבערדרייען, וואס נאך קען איך מאכן, I'm a believer אז יעדע מענטש קען מאכן change, יעדע מענטש האט כשרונות, יעדע מענטש האט גוטע זאכן וואס ער קען טון, און אויב דו גייסט גיין פון די געוואון אז איך וויל מאכן change, איך גיי טוישן די וועלט, איך גיי fix ן די וועלט, גייסטו גארנישט קענען מאכן. ווייל דיין גאנצע motivation גייט זיין לאמיך ווייזן פאר דעם מענטש, לאמיך ווייזן די מוסדות אז איך גיי אים צו fix ן, לאמיך ווייזן די ביזנעסמאן אדער די זאך, לאנדאן איז צוריק געבליבן און so on. אבער א מענטש וואס האט א כשרון, דו האסט א כשרון פון מאכן ווידיאוס, ער האט א כשרון פון מאכן פאדקעסט, איך האב נאך מיינע כשרונות, but the second identify וואס דיין כשרונות זענען, by simple doing simple stuff, simple זאכן, קענסטו אויפטון א וועלט. און אסאך מאל כאפסטו אפילו נישט וואס פאר א קלייניקייט וואס דו טוסט, and just suddenly זעסטו wow, געסט א קוק צוריק צען יאר און זעסט like wow, you really made a difference on the world. און יעדע single מענטש קען מאכן א difference. יעדע single מענטש, אסאך מאל קען זיין מיט א גוט מארגן פאר א friend, קענסט קיינמאל נישט וויסן אז די אינגערמאן ווארט פאר א גוט מארגן. און דו זאגסט מיר א גוט מארגן, איך געדענק מיר יארן שפעטער, דו האסט מיר געגעבן די טעות, איך בין געווען depressed, און איינער האט מיך געזאגט, קענסט די story פון די די מענטש וואס האט געוואלט נעמען די לעבן? ער איז געשטאנען, ער שטייט שוין that's it גענוג געווען, האקל באקל מיקל, ער מחליט געווען, ער גייט book ן א טעקסי, ער גייט פארן צו א bridge, קיינער האט שוין נישט גע message ט פאר א האלבע יאר, קיינער זארגט זיך נישט פאר אים, האט נישט קיין ווייב, האט נישט קיין קינדער, ער גייט זיך נעמען די לעבן. שוין, ער האט זיך אנגעגרייט אריין ביים זומען, enough is enough און ער פארט. שוין, ער זיצט אויף זיין couch און ער טראכט, אינמיטן באקומט א text message, און די מענטש ער שיקט מיך א message, און ער זעט א מענטש שרייבט אים א message פון א random number, I'm here for you. און ער געבט א קוק און ער זאגט wow, someone is here for me? ווער קען דאס זיין? זאגט ער זיך יא, יא reply ען, נישט reply ען, ער גייט אינגאנצן like, ס'איז דא א מענטש וואס פונקט יעצט ווען כ'האב שוין מחליט געווען סוף, מאך מיר נאך אפאר מינוט, לאמיך נישט שרייבן how are you, אפשר איז א מענטש, זאגט נאר צו Uber driver, waiting for you outside. סאו. ס'איז געווארן emotional, don't do this to me. so so וואס איז די מוסר השכל פון דעם? אז ער האט גע call ט די טעקסי אים אויפצו pick ן, איך בין דא פאר דיך, but ער האט געפילט אז איינער זארגט זיך פאר דיך, יא? איינער האט געדארפט אריינשיקן דעם message פאר אים, גראדע בצוך איז געווען די taxi driver, but ווען איינער וואלט עס געשיקט וואלט עס געהאלפן. so יעדע single מענטש קען מאכן impact, יעדע מענטש קען, און אפילו מיט קליינע זאכן, so איך בין נישט געקומען אויף קיין mission יעצט איך גיי יעצט קומען קיין לאנדאן איך גיי טוישן מאכן נאך רעסטוראנטס אזוי זאכן, כ'האב געהאט א פראבלעם, find איך א solution, איך האב נאך א פראבלעם, איך try צו find ן די solution, און slowly slowly האבן זיך זאכן אויפגעבויט מיט אלע היטן, אז מ'האט געמאכט איין ריזיגע solution, again כ'נעם נישט קיין קרעדיט פאר דעם, נישט פאר רוב זאכן נישט, but אסאך מענטשן געבן יא קרעדיט, so למשל מיין show for example, יא, so כ'געדענק ווען איך האב גע launch ט מיין ערשטע show J-Trade וואס איז א ביזנעס exhibitions, J-Trade מיינט Jewish Trade? Jewish Trade, so כ'האב עס נישט גע post ט אויף גאנץ ענגלאנד? גאנץ ענגלאנד, so כ'האב עס נישט גע post ט אויף Orthodox Jewish, כ'האב עס גע post ט אויף anyone Jewish, so ווילאנג ביסט א איד, א מאמע איז א איד קענסטו קומען exhibit ן. ממש אזוי? יא, ווייל איך קוק עס אן אויף א וועג אז אז. די יענקל ברוך משה קענסטו טרעפן אין קאווע שטיבל. די וואס קענען טרעפן די outside community who wants to support די community. איך קוק אן exhibitions, באלד רעדן וואס וואס exhibition איז, אבער מ'זאל פארשטיין וואס חילוק צווישן א exhibition מיט מיט א סאטמארק. ס'דא א huge difference between די צוויי זאכן אדער א eight four five show און א און א mortgage conference. ס'איז מ'דארף ס'דארף זיך מענטשן פארשטיין נישט. conference איז information, א exhibition איז networking. Correct. So ווען איך האב עס געעפנט, so so basically איך האב עס געעפנט פאר די גאנצע Jewish community. So וואס האט עס געמאכט אז ס'ברענגט זייער אסאך professionals, ס'ברענגט פון accountants פון solicitors lawyers. ווען איך האב עס געעפנט די ערשטע מאל האב איך עס simple, איך בין אין construction, און מיך האט מורא'דיג שטארק געבאדערט אז אין ענגלאנד מען support נישט קיין אידן. So איך האב אנגעפאנגען צו מאכן construction. מען support נישט קיין, דאס הייסט מען support נישט קיין אידן? מען support נישט קיין אידן מיינט ווען איך בין געקומען אמעריקע, ווען איך בין געקומען אין מיין הויז, מען האט געדארפט האבן א plumber האט מען גערופן א איד, electrician האט מען גערופן א איד, א pest control האט מען גערופן א איד, יעדע זאך האט מען גענוצט א איד. מיינסט דא אין מאנסי? דא אין מאנסי. איך קום אן דארט, איך בין אריין construction, און איך הייב אן צו באשטעלן פענסטער, זאגט מען מיר ניין, באשטעל ביי די גוי, ביי דזשאן. זאג איך פארוואס גייסט נישט קיין איד? ניין איך וויל נישט וויסן וואס איך טוה, אדער עס איז טייער. אה, די מין זאך? די מין זאך. יא יא. So שפעטער מיר קומען דארטן צו די steel, זאגט א איד וואס מאכט עס? איי have my גוי'אישע יודן אויף good prices, איך האב א relationship מיט אים. יעדע זאך וואס איך וואלט אריין נעמען א איד, ס'איז געווען צוויי מענטשן, א איד מאכט tiles? וועלכע איד מאכט tiles? זאג איך, דא איז א אינגערמאן וואס פארקויפט tiles. ס'איז געווען די mentality א גאנצע צייט אז מ'האט supported די גוים א גאנצע צייט, און מיך האט עס מורא'דיג שטארק געבאדערט, און איך האב געברענגט comparisons א גאנצע צייט, די איד איז נישט טייערער, ווייסטו וואס, לאמיר אפילו זאגן אז די איד איז יא טייערער, יא, לאמיר זאגן אז אפילו מיט five percent טייערער, ווייסטו ס'דא א פסק פון מיין פעטער פנחס לייב שפאדווע וואס האט געשריבן אז א מענטש וואס בויט א הויז אדער ריעל estate project און ער בעצם האט נישט קיין געלט, יא, ער בויט ער מוז בויען, אויב די איד קומט אריין טייערער מעג ער נוצן מעות מעשר צו support ן א איד. וואס זאגסטו? מעגסט נוצן מעות, יא, כ'האב דיך שוין געשיקט פסק. ער מעגסט נוצן מעות מעשר צו צו support ן, actually, מיין שווער איז א. ר' העניך'ס פאדווא. So מיין זיידע. וואס איז וויכטיג? ניין, מיין זיידע איז רבי יאסל, מיין עלטסטע זיידע. יא. מיין זיידע, מיין עלטסטע. כ'ווייס, דער רב אין לאנדאן, נו. מיין עלטסטע זיידע רבי העניך, מיין זון איז, מיין שווער איז רבי עקיבא אשר. רבי העניך איז געווען מיין סנדק. ווער? Okay זייער. דו ביסט into genealogy? וואס הייסט genealogy? דורות, צו וויסן ווער איז וועמענס אייניקל איז וועמענס cousin ניין ניין ניין, ס'איז לאנדאן, א קליינע שטאט, ס'איז פיצי. ער איז דער רב פון לאנדאן. By the way, כ'בין יעצט געווען אויפן גאס, איינער קומט צו צו מיך, דו גייסט עסן דארט און דארט? זאג איך, confirm, דו ביסט א לאנדאנער. ניין, מ'זארגט זיך איינער פון די אנדערע, מ'באלד רעדט, מ'גייט באלד רעדן פון דעם. ס'איז זייער קליין לאנדאן. כ'ווייס, 8000 משפחות, נו. So, so, ער געפסקנט יא, אז, מיינסט צו זאגן like, ווי ס'איז דא important פון גיי נוץ א איד, support א איד, support דיין friend, support דיין חבר. און איך האב מיין slogan אויף מיין status, אויב דו follow סט עס, support your local business איז אויך א קאמפיין וואס איך run שוין לעצטע צוויי דריי יאר. יא, דא איז אויך געווען אין קאוויד ווייל איך איז געווען א גאנצע קאמפיין support local business. ווי לאנג צוריק האסטו אנגעהויבן די זאך, די movement? דא, דאס האב איך אנגעפאנגען אין 2018, so איך מיין construction האב איך מחליט געווען, איך האב געזען, איך האב געזען זייער אסאך מענטשן אויך נישט aware אז ס'דא אידן וואס האבן דאס, אידן וואס מענטשן האבן פשוט נישט געוואוסט, מענטשן וואס לעבן שוין די property מענטשן, אין לאנדאן איז property זייער גרויס, יא, דא איז דא ריזיגע עשירים, רעדט דא פון מענטשן זענען ווערט פון 500 ביליאן pounds אין property, וואס זיי געבן איין דזשאב פאר א איד, קען זיי אויסהאלטן דא דורי דו דורות, ווייסט יא. אז א ביליאן pounds איז בערך one point three billion dollars, which is way more. דו געבסט פאר איין איד צו מאכן דיין certificates אין דיין properties אין דיין apartment, געבסטו פרנסה דא פאר הונדערטער מענטשן, יא ממש פאר ממש. איך האב געהערט אז ס'איז דא א עושר דא פון אמעריקע, אן זאגן נעמען, ער געבט נישט קיין געלט אין לאנדאן, ער קומט אריבער ער טיילט נישט קיין געלט, ער זאגט די לאנדאנער community קען זיך אליינס support ן מיט זייער אייגענע עשירים, ער וויל support ן זיין local community אין וויליאמסבורג, ער גייט support ן זיין community און די לאנדאנער זאלן support ן זייער אייגענע community. דו קענסט נישט comment ן אויף דעם ווייל דו גייסט האבן א פראבלעם, but איך זאג דיך וואס מ'זאגט. איך האלט אז אין צדקה טאר מען נישט פירן קיין חשבונות, דאס איז נישט אייביג חשבונות מיט דיר, איך פיר נישט קיין חשבונות מיט קיינעם, עס קומט צדקה געב, די אלע מענטשן מיט policies. ניין, ער האט געטוישט די זאך. איך האב נישט ליב די מענטשן וואס איך האב א policy, ווי ווייסטו ביסט א עושר? ווייל איך האט שוין policies, איך האב א policy איך גיי נישט. ניין basically ער וויל support ן זיין אייגענע community איז מער וויכטיגער זיין מענטשן אינדערהיים, ניין די רמב"ם זאגט דאס אין הלכות צדקה אז דיין community, דיין דיין נאנטסטע, דיין family, דיין דיין קרובים, די מענטש וואס זיצט אויף דיין טיש אין שול, קומט פאר די GoFundMe וואס ליגט אויף status. אבער back to the point איז אז האב איך דעמאלטס מחליט געווען לאמיך מאכן א show, לאמיך launch ן א show וואס צו ווייזן די J-Trade. א J-Trade. איך בין דעמאלטס deep אין construction, איך האב נישט געהאט קיין צייט, קיין ממש. וויאזוי גייסט נאך construction company? גייסט אין AIM building. AIM? AIM. פרעג מיך נישט פארוואס, דאס איז די נאמען געווען. Okay. א זייער גרויסע construction company. נאכנישט געווען קיין ChatGPT so ווי האסטו עס אויפגעפיקט? By the way איך בין די ערשטע company actually אין UK וואס האט ארויפגעלייגט logos. אויף די van האט מען. ממש ביסט די ערשטע? קיינער האט נישט געהאט קיין logos פאר דעם, כ'האב געהאט א אראנדזשע, כ'האב געקויפט א אראנדזשע Range Rover מיט אראנדזשע logos, איך בין די ערשטע מיט א helmet מיט א vest. און מ'האט געלאכט פון מיר, איך בין געווען די clown, פרעג, די אלע קינדער געדענקען נאך, די יעצט שוין היינט שוין adults לאכן נאך, זיי געדענקען נאך ווי איך האב געהאט א fleet פון 15 cars מיט vans, איך ארענדזש מיט gray, ס'איז געפארן, געמאכט, געטון, ס'איז געווען א מצב. וואס האסטו געטון, buildings אדער private הייזער? כ'האב געמאכט private הייזער. Wow. By the way, דארט די construction sites זעהן נישט אויס ווי קיין construction sites. דא ווייסט איז דא גאנצעטע זאכן וואס מ'לייגט ארויף, העלצער מיט דאס. דארט עפעס okay ס'איז דא א light וואס הענגט אויפן. ווייל די מוזט, דארט מוזטו האלטן די identical building. דו טארסט נישט אוועקנעמען די tradition. די front הויז קוקט אויס נארמאל, די גאנצע הויז stripped out פון אינעווענדיג. איך ווייס but דו זעסט די facade פון אינדרויסן קוקסטו אן ס'זעט אויס ווי א געהעריגע הויז just די פענסטערס זענען אויסגעהאקט. מוזט עס האלטן ליגעל, טארסט אראפנעמען, פארלירסט דיין planning אויב נישט. ס'איז יארן אלט, זיי האלטן די אלטע culture, זיי האלטן זייער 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 שטארק. מיין טאטע האט געוואוינט אין Castlewood Road, איך געדענק נאך. So דעמאלטס האב איך געטראכט לאמיר מאכן א show, לאמיר צוזאמברענגען, ס'איז עכט געווארן inspired דורך מיילעך וועבער, איך בין געווען actually דא ביים ברית. מיילעך וועבער. OJBA. איך בין געווען דא אין אמעריקע, איך בין געווען ביים ברית חתונה, איך האב אריבער געפאפט, איך האב עס געזען, איך האב געזאגט אה לאמיך עס ברענגען קיין לאנדאן. דאס איז געווען מיין ערשטע, חוץ נאך חוץ פון מיין construction company איז געווען די ערשטע מאל וואס איך האב געמאכט די ערשטע פראדזשעקט, איך האב advertised, איך דענק actually איך בין געווען דעמאלטס אין געווען אין טיילאנד, ווען איך האב ס'איז מיר איינגעפאלן איך גיי עס מאכן, כ'געדענק די location ווי ס'איז געווען. די בחור פארט, okay. און איינס פון די זאכן אויפן ליסט איז travel. איך האב אנגעפאנגען, איך האב אנגעפאנגען צו ארבעטן אויף דעם און ארויף אראפ, און איך האב נישט געוואלט חתמ'ן א contract דא א contract, איך האב נישט געהאט קיין אהנונג וואס א show איז, כ'האב never understood, כ'האב געוואוסט אז מ'מוז מאכן א show. בקיצור כ'בין געגאנגען, כ'האב גענומען א ריזיגע hall, א massive hall, כ'האב גע sign ט א contract. ווי די hall? אין BDC, אין איזלינגטאן. א ריזיגע hall, כ'האב advertised, כ'בין צוריק געקומען, כ'האב נאך גארנישט געהאט, כ'האב נישט געהאט קיין staff, כ'האב געהאט די biggest construction project אין די world קומט, that's it. געשריבן קודם. קודם געגאנגען ארויסגעקומען. בקיצור. אבער האסט געדארפט book ן די hall פארדעם? כ'האב גע book ט די hall, כ'דארף צאלן א deposit פארדעם. Wow, ס'איז אסאך געלט אבער. בסדר, כ'בין גרייט צו נעמען די risk. Okay. So, אבער שפעטער נאך כ'מיין צו גיין קלאפן טירן, כ'מיין גערעדט צו איינעם, צו א carpenter, צו א. א carpenter. נישט carpenter, צו א carpet company, שוין יארן אין ביזנעס, קיינמאל נישט געשען אין לאנדאן, כ'מיין גערעדט צו נאך איינעם. וואס איז געווען די ערשטע phone call? ווי איז עס געגאנגען? איך בין פשוט ארויפגעגאנגען צו מענטשן, איך האב געזאגט איך מאך א show, און אמאל געוויסט וואס show מיינט? מיינט צו קומען, איך גיי מאכן א show, מען דארף encourage אידן צו מאכן, דו כאפסט נישט, ביסט אין ענגלאנד, דו ביסט אין לאנדאן. מען האט דיך educated. יא, דו ביסט אמעריקאנער, דו קומסט מיט די זאכן דא, ס'איז נישט דא, לאז אפ, ס'איז גוט געווען, ארויף אראפ, קיצור, מען האט נאך, און איך בין געגאנגען דריי חדשים, איך האב געהאט א busy construction company, איך בין געגאנגען קלאפן טירן איינס נאכן אנדערן, ארויף אראפ, אין קול ואין עונה, איך בין גערעדט מיט יענג, ס'איז געווען איין actually מענטש, הייסט משה מארעס הייסט ער, ער run ט א organization הייסט Work Avenue וואס ער העלפט מענטשן מיט employment, actually געווען אויף איינע פון מיינע podcasts קענסט אויסטשעקן, ער טוט זייער אסאך, וואס ער run ט א organization פאר מענטשן וואס זוכן work אדער מענטשן וואס העלפן מיט employment, שרייבן CVs און business advice און so on, איך בין גערעדט מיט אים, ער האט ער איז basically א risk type of מענטש, איך בין גערעדט מיט אים וואס ער האלט, ער איז געווען די איינציגסטע מענטש האט מיך געזאגט go for it, קענסט אפילו לייגן מיין קאמפאני איז א multi מיליאנער הייסט Investrem, קענסט לייגן מיין logo און like איך בין א corporate sponsor, קענסט לייגן מיין organization אין partnership, איך בין איך struggle, זאג לייג לייג מיין logo אין partnership, מענטשן זאגן okay ס'איז א recognized זאך, לייג מיין logo, אויב דו מאכסט א loss, come to me. אזוי האט ער געזאגט? די ווערטער האט מיך געזאגט. ווער איז געווען? הייסט משה מארעס הייסט ער, קענסט משה, איך האב איינער, איך האב א פאדקעסט מיט אים, א צדיק פון א מענטש. און ער געווען מיין איינציגסטע lifeline וואס איינציגסטע מענטש האט מיך געזאגט גיי, but exhibit ן גייט ער נישט, so איך האב געמאכט איך טרעף מיך נאך דריי חדשים און. יא. אין קול ואין עונה. ממש אין קול ואין עונה. נא, וויפיל חדשים? דריי חדשים, so איך האב עס גע launch ט January, February, March, איך האלט late מיין פאר פורים און איך האב געזען like כ'האב נישט כ'האב נישט די עולם. ווען ווען דארף זיין די show? אין May. May, okay. ס'איז נישט okay ווייל פורים, פון פורים בית ארבעט נישט, און איך האב א hall אנצופילן דא, און איך בין געגאנגען אקעגן all the odds. איין booth נאכנישט אריינגעקומען? אפשר איינס דא איינס דארט, און איך, קיצור ביז כ'האב מחליט געווען איך גיי מאכן, וואס קען איך טון דא, like כ'האב שוין געקלאפט אלע מיינע טירן, ס'נישט געווען אסאך מער, די אלע companies כ'האב געוואלט exhibit ן, זאכן פון די companies האב איך גענוצט, פון מיין construction company, נאך אפילו איך האב זיי גענוצט, מ'זאגט ארי listen, I love your business דו געסט מיך but איך מאכט נישט קיין ברעקל sense, גייט קיינמאל נישט ארבעטן, it's never gonna work, ס'איז UK, טויש, ווער גייט קומען? ווי ווייסטו גייסט מיך ברענגען? וואס זאל איך נעמען? קען זיין, וואס זאל איך נעמען די risk די ערשטע יאר? מאך עס. אויפסעטן די booths, דאס איז איין זאך, דאס איז אויך. יא, אבער דאס איז שוין א second problem. איך ווייס, אבער זיי האבן נישט געטראכט פון דעם. אבער די עיקר question איז געווען, א מענטש האט געזאגט, וואס זאל איך נעמען די ערשטע די risk? מאך עס איין יאר, איך האב געזאגט, listen, דו גייסט נישט קומען די ערשטע יאר קען איך נישט מאכן קיין show. מענטשן זאגן מיך, so איך בין אויסגעגאנגען מיט מיין mentality דעמאלטס, אפילו איך האב איין stand, האב איך געזאגט פאר מענטשן, איך מאך די show. איך האב איין stand, איך האב איין stand אינמיטן, אבער I'm doing it. איך גיי עס advertise ן, איך פאר. קיצור, מיר אויף די mentality, שפעטער איך מאך איך גיי מאכן אזא א rally, אזא קאמפיין, so כ'האב גענומען א האטעל, כ'האב גענומען א צימער, כ'האב צוגעשטעלט צו פרעסן, צו עסן, גוטע אכילה, גוט גע cater ט, האסט געהאט איינער וואס האט עס גע sponsor ט I guess? ניין, כ'האב עס געצאלט, part פון marketing expense, צו עסן, כ'האב געמאכט שיינע balloons, כ'האב געברענגט speakers, כ'האב געברענגט מענטשן זאלן מסביר זיין וואס exhibitions איז, מסביר זיין פאר די עולם, געברענגט כל מיני זאכן. כל מיני זאכן, איך האב צאם, איך האב invited מענטשן personally, געשיקט messages מיט invitations, קומט, ווייסט, דארפסט נישט קומען exhibit ן, קום צו די event, הער, support מיר, קום, און דארטן איז ווי די show איז געשען. Oh wow. כ'האב געטראפן דארטן אלע חברה, like כמעט 180 צו 200 companies זענען אראפגעקומען, איך האב געברענגט א speaker וואס האט גערעדט וועגן shows, מסביר געווען וואס איז א show, וואס איז די benefit פון א show, וויאזוי מען קען connect ן, show, מענטשן האבן געזען like okay, יעדע קאמפאני זאגט אפשר גייט מען טאקע, אפשר גייט מען טאקע, שפעטער יענקל קומט, ברוך קומט, זיין competition קומט, פום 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 פום, די ערשטע show געשען. ערשטע יאר פון ממש האבן זיי געהאט 180 exhibitors, 180 companies נען, און בערך דריי אהאלב צו 4000 visitors, און ס'איז געווען פאר לאנדאן like א wow. Actually happened, like, איך דענק נאך די feeling, איך feel עס יעצט, like, הונדערטע אידן און מענטשן האבן נישט גע'חלומ'ט, like, לאנדאן אזוי פיל אידן, וויאזוי האסטו געש. איך האב אויך זייער שטארק קאמפיינט, איך בין געגאנגען געבן דרשות למשל אין די אלע St. John's Wood, די אלע United Synagogues בין איך געגאנגען געבן דרשות. האסט גערעדט צו זיי? שבתים, שבת נאך שבת, נאר שבת קומען זיי אין שול. וואס מאכסטו so צווישן ליינען מיט דאס ביי קדשים בין איך געגאנגען רעדן. ביסט ארויפגעקומען, האט דיך invited אדער ביסט געקומען אנפרעגן? כ'מיין צו rabbis, כ'וויל קומען רעדן, געבן א דרשה, זיי האבן ליב צו האבן אסאך מאל outside, איך קום מיט מיין שטריימל און די גאנצע זאך, זיי love it, how much your furry hat, how much you pay for it, זיי האבן עס ליב די חברה. יא so lovely. איך האב קאמפיינט דארטן, איך בין געגאנגען צו יעדע. ווי הענדן, אקספארד, אלע. Borehamwood, St. John's Wood, ממש קאמפיינט like אזוי ווי איך וויל. ביסט געווען אין Edgware אויכעט? ניין. שפעטער בין איך געגאנגען יעדע אידישע event וואס איז נאר געווען האב איך גע sponsor ט עפעס, יעדע אינטערעסאנטע like memorial דאס און World War Two, איך אייביג זיך מיט centerpiece האב איך איך אייביג sponsor centerpiece מיין logo און איך בין ארום געגעבן cards וואו יא sponsor און דאס ווייסט, so איך האב געטון אלע זאכן צו getting די, איך וואלט האבן די פרייע crowd אויך זאל קומען זאל ווייל דארטן דא געלט און זיי קומען ווערט איז דא א תועלת. ברוך השם we managed to pull off די first year, און פארשטייט זיך נאך די ערשטע יאר פרעגט מען נו, גייסט מאכן נאך א יאר? איינמאל איז געלונגען, קענסט מאכן יעדע יאר, so איך קוק אייביג אן ווען anything אין ביזנעס קוק איך וואס טוען די בעסטע, וואס טוען די בעסטע מענטשן, לאמיך טרייען צו מאכן אביסל בעסער, shows איז איינמאל א יאר, קוקסט מענטשן האבן זייער calendar, זיי גייען צו די food show דא, די דא, יעדע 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 single יאר, so איך מיין אז געוואונען. but ס'איז אלע מיני shows איז יעדע יאר אדער specific industries? אלע מיני shows. למשל די camp show וואס איז דא דא, איז דא יעדע יאר איז דא camps וואס זיי דארפן זיך צוזאמקומען. כ'רעד נישט פון קיין אידישע shows, איך רעד קוקסט אין די גוי'אישע shows אין די וועלט, איז מענטשן האבן זייער calendar, די חודש, איך האב מיך מיין calendar אין May, between לג בעומר און שבועות איז JTrade, מענטשן האבן שוין, מענטשן לייגן שוין אן א יאר פארדעם זייער calendar, זיי ווייסן דאס דאס דאס, און next יאר האט זיך געמאכט נאכאמאל א גרעסער, ס'איז געלונגען נאכאמאל, שפעטער גייסט מאכן נאכאמאל, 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 זיבעטע יאר ברוך השם, ס'ווערט נאר פשוט גרעסער און גרעסער און גרעסער. און דו זעסט עס שוין גיין גרעסער און גרעסער? נאכאמאל, ס'איז געווארן א פלאץ וואס מענטשן פאנגן אן צו פארשטיין, but די main point איז אז ס'איז דא מענטשן פארשטייען נישט וואס א show איז, וואס איז exhibition? כ'האב געזען די, כ'האב געעפנט די booklet האב איך געזען אז דו האסט יעצט געמאכט א show, יא? יא. כ'האב געזען כמעט יעדע דריטע page איז געווען נאך א זאך פון דיך, כ'דענק שוין נישט ווי אזוי עפעס אפ האט געהייסן די די, ס'איז געקומען אזא אין אזא פלעסטיק, ווייסט עפעס א local לאנדאנער צייטונג. Update. Update, קען זיין דאס, געעפנט יעדע פיפטע page איז געווען דיין K-Trade. יא, advert, מ'דארף אריינפאמפן. K-Trade מיר רעדן מיר רעדן רעדן און וואס איז K-Trade? K-Trade איז געווען food show וואס מ'האט געמאכט דאס ערשטע מאל. Kosher Trade. א רגע. האסט געמאכט JTrade? JTrade האט מען געמאכט וואס ס'פארט שוין זיבן יאר. ס'פארט א נחת, ס'איז. ס'פארט שוין זיבן יאר די JTrade? ס'איז פון 2008 איז די זיבעטע show, שוין מער, מ'האט געהאט קאוויד צוויי יאר אינמיטן, so so ס'וואלט נישט געקענט מאכן קיין shows. 2018 האסטו אנגעהויבן מאכן די JTrade, okay. 2026, ס'שוין כמעט. K-Trade איז א נייע זאך? so K-Trade האט שוין געפעלט דריי מאל. נישט איינס, זיי צוויי מאל. יא, דו האסט עפעס א גאנצע situation. פון JTrade, איך האב געוואלט מאכן די זעלבע זאך, מיך האט אויך געבאדערט אז ס'נישט דא די variety פון עסן אין די UK וואס איז דא אין די USA, אפילו נאך יעצט קומסטו אריין דא זעסט די varieties פון זאכן דו האסט נישט אין די USA, מיין question געווען פארוואס? פארוואס איז עס נישט דא? פארוואס קען נישט זיין די זעלבע products איז דא, ס'איז סך הכל א פליגער אוועק, א container אוועק, שיק עס אריין, זיי האבן די זעלבע מענטשן, זיי האבן די זעלבע תאוות, און זיי האבן די זעלבע אידן, like like ווייסט וואס? זאגסט נישט דא גענוג מענטשן, קודם כל ס'איז יא דא גענוג מענטשן אפילו אויב נישט, so שיק אביסל ווייניגער. שיק נאר א pallet, שיק נישט צוויי pallets, פארוואס קען נישט זיין די גאנצע צייט? so איך האב געטראכט איך גיי מאכן א show, און איך גיי זאגן פאר די companies אין אמעריקע, קום זע די industry, האסט א distributor, האסט אלעס, אלעס פיין און וואויל, קום דו אליינס, זע וואס גייט פאר, רעדסט צו shop owners, רעדסט צו hotels, רעדסט צו caterers, רעדסט צו restaurants, פרעג זיי, און רעדסט צו די מענטשן, רעדסט צו די, ווער איז end of the day די customers, די consumer, מיך, מיט דיך, מיט דיר, אונז זענען די ones וואס קויפן די סחורה אין די shop, רעדסט צו די מענטשן, פרעג זיי, ווילסטו האבן א לעבען, ווילסטו האבן א vanilla, ווילסטו האבן א strawberry, ווילסטו האבן א peach, רעד, פרעג וואס די עולם וויל האבן. but ס'דא products וואס זענען זייער close dated, נאכדעם איז דא shelf products, so די close dated products וואס זאלן זיי שיקן? any זאך קען מען אנשיפן within 24 hours. כ'ווייס but די question איז צו די pounds וויפיל ס'קאסט versus די timing. Again, איינער וואס האט עפעס ליב איז money איז money נישט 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 קיין challenge. זאלן זיי עפענען א local facility וואס produce ט עס. That's a solution. קען אויך זיין, but יעדע פראדוקט קען אנקומען, so דאס איז מיך האט אויך דאס גע bother ט like פארוואס איז עס נישט דא, אבער כ'מאך כ'מאך א kosher food show. זיי האבן געזען האסט געמאכט די דזשעי טרעיד א יאר פארדעם האבן זיי געזאגט okay you know what, עפעס ליגט דא. ס'איז געווען א שווערע show צו pull ן off די ערשטע מאל, ס'איז like like די same thing, און כ'האב עס געלארנט. ווי ביסטו געפארן, ווי ביסטו, ווי ביסטו, כ'מיין וועם ביסטו געגאנגען צו ערשט, כ'מיין די food. so כ'האב דעמאלטס, כ'האב דעמאלטס קאמפיינט, כ'בין געפארן קיין אמעריקע, כ'בין געווען דא דריי וואכן דא, כ'בין געקלאפט טירן דא, ביז כ'בין אנגעקומען צו קעיקא, ביז כ'בין אנגעקומען צו מהדרין, ס'איז long story וויאזוי כ'בין אריינגעקומען געוויסע פלעצער, געוויסע פלעצער כ'האב געדארפט אריינגיין ווען ס'איז געווען א מנחה, און נאך מנחה האב איך געטראפן די מענטשן, whatever, מ'האט ממש געקלאפט טירן. so די זעלבע ווי די ערשטע מאל דזשעי טרעיד אויך האט מען. so דו ביסט א געהעריגע hustler. ווער? איך try, איך טו השתדלות. און ממש ממש. ווען איינער זאגט ער טוט השתדלות versus אים זאגן ער טוט השתדלות, יא. מ'האט ממש געקלאפט טירן צו צו קענען אנקומען צו די מענטשן און מסביר זיין, און אויך אין אמעריקע איז מען געווען זייער burned out פון shows אויך שוין, ס'איז געווען אביסל kosher ווער ס'געהאלטן מיטן זיך פארמאכן, און ס'איז געווען שוין דריי דם, ווי דו גייסט קומען חזר'ן, איך בין געגאנגען מער אויף די כוונה אז איך מאך עס פאר Europe, לאמיר זאגן לאנדאן האט א קליינע market. Europe בכלל. twenty five, לאמיר זאגן twenty five thousand פרומע מענטשן, families וואס עסן כשר, ס'איז בערך 100,000 מענטשן, פראנץ האסטו 52,000 מענטשן, ס'האסט א 250,000 מענטשן אין פראנץ? אין פראנץ האסטו 52,000 אידן וואס עסן כשר. דאס איז די זעלבע פלאץ ווי מ'טאר נישט גיין מיט א קאפל אויפן גאס? יא, זיי האלטן, זאגן אין פראנץ איז דא צוויי שטארקע זאכן וואס זיי האלטן, איין זאך תפילה און כשרות, האסט הונדערטער restaurants אין פראנץ, פארוואס? כשרות מיט תפילה מיט דאווענען, ס'איז פאר זיי קודש קדשים, ס'האסט דארט א massive market, so מיר קומען זייער שטארק מיט די כיוון. א רגע, דו זאגסט מיך אז די caterer איז געווען פאר דעם אויך? פאר די יוראפעישע? יא, יא. פאר גאנץ Europe? אנטווערפן, פאר גאנץ Europe. אלע געפארן פון לאנדאן, אלע געקומען קיין לאנדאן. so איך האב געהאלטן אז אז לאנדאן איז די perfect פלאץ פאר א kosher food show, ווייל ס'איז ממש אין די center פון די וועלט, ס'איז א פשוט פון ארץ ישראל, א פשוט פון Europe, א פשוט פון אמעריקע, and the world needs a kosher food show, די וועלט דארף האבן א פלאץ די kosher market. א רגע, איך וויל פרעגן עפעס, דזשעי טרעיד, סתם אזוי, דזשעי טרעיד איז אויך פאר אלע ארום און ארום? איך ווייס מאנטשעסטער דאס. so כ'האב, יא יא, מאנטשעסטער, אנטווערפן, דאס, כ'האב אסאך. אנטווערפן אויך, יא? יא יא, כ'האב אסאך visitors אין ארץ ישראל וואס קומען פאר דעם, like די furniture companies מיט זאכן. so going to קעי טרעיד האבן מיר זעלבסט געארבעט, מ'האט געארבעט א לאנגע צייט צו pull ן off, און ממש כ'האב גע travel ט די וועלט, כ'בין געווען אין פראנץ פאר א וואך צייט צו גיין צו stores דארט, כ'בין געווען אין ספעין, טערקי, ארץ ישראל, ממש ארום געפארן, ארום ווי כ'האב געזען כשר'ס בין איך געגאנגען, כ'האב געזוכט מענטשן, companies, גע grind ט, כ'האב געוואלט האבן די גרעסטע kosher food show. אין האנגערי בין איך געגאנגען צו א local shop דארט אין בודאפעסט, און like wow, crazy דא אין האנגערי, וואס גייט דא פאר? און we managed ברוך השם צו דעמאלטס צאמצושטעלן 250 brands פון פון 2019, מעשה קדוש ברוך הוא, קאוויד איז אנגעקומען, March twenty two, מען announce ט lockdown, מיין גאנצע show איז געגאנגען. די זאל אלעס, באקומט צוריק דיין deposit כאטש? גארנישט, אונז האבן דערלייגט דעמאלטס. ס'דא וואסער און ס'דא וואסער. די recommended amount צו טרינקען יעדן טאג איז בערך אכט cups פון אכט ounces, אבער סתם צו טרינקען וואסער, וואט די point? די רעגולער וואסער וואס דו טרינקסט און דו לייגסט אריין אין דיין body גייט ארויס אין average נאך forty five מינוט, so צו קענען טרינקען א וואסער וואס גייט actually ארבעטן מוז עס האבן אין דעם electrolytes. Electrolytes איז א זאך וואס איז קריטיש וויכטיג, וואס העלפט די וואסער אנקומען צו יעדע cell אין דיין body. So לאמיר דיך introduce ן צו א וואסער וואס הייסט העלא טו. העלא טו גייט דורך א special purification process וואס זיי clean ען אויס אלעס פון די וואסער און מאכן עס pure און clean. איינמאל עס איז pure און clean, דעמאלטס לייגן זיי צו די פונקטליכע balance פון electrolytes און minerals מיט א exact חשבון און די results איז א וואסער וואס לעבט. א וואסער וואס power ט דיין גוף דורכאויסן טאג. So אויב דו טרינקסט anyway דיין וואסער, פארוואס נישט upgrade ן צו א functional וואסער אין יעדע שלינג? Try העלא טו וואסער. העלא טו איז available אין די היימישע געשעפטן ארום די tri-state area מיט א היימישע הכשר. העלא טו, a high functioning water. חברה, עס איז זומער, שיינע וועטערס, אבער יום טוב איז around the corner, נאך א busy חתונה season, און דיין שטריימל מוז זיין הערליך. דא איז ווי קליין שטריימלעך קומט אריין. אונז offer ן א service וואס איז נישט דא אזאנס גלייכן. שיק אונז א picture פון דיין שטריימל, און וועט ער זאגן וואס מען קען טון דערמיט, העכער, ברייטער, לענגער, מער גלאנצעדיג, פאררעכטן די קאליר, אדער סתם איבערפרישן. דו וועסט אונז זאגן אויב, וואס, און ווען דו ווילסט עס טון, וועט עס אויפ pick ן און deliver ן דיין שטריימל און וועסט עס האבן צוריק אין די same week. אלעס מיט איין message אויף nine two nine six seven eight four seven four five, nine two nine six seven eight four seven four five, שיק אונז א WhatsApp אדער א text message אדער קענסט אונז call ן אויף די number און מ'וועט אויפ pick ן און deliver ן דיין שטריימל און צוריק ברענגן beautiful, וועסט נישט גלייבן אז ס'איז דיין שטריימל. אונז האמער, אז מ'רעדט שוין האמער אונז א אינטערעסאנטע נייע app וואס אונז האמער געבויט, וואס קענען וויסן וועלכע שטריימל צו טראגן יעדע וואך שבת, ס'הייסט די שטריימל weather app, קענסט עס download ן אין די Play Store שטריימל weather app, וועסט באקומען יעדע פרייטאג א notification וועלכע שטריימל צו אנטון, פאר free קענסט עס download ן, און אויך האט מען יעצט א נייע feature אז קענסט אונז אריינקאלן זאגן דו האסט א חתונה אין צוויי חדשים אין דריי אין א האלב יאר נישט קיין חילוק, דו האסט א date אונז לייגן מיר עס אריין אין אונזער סיסטעם, אונז וועלן עס אויפ pick ן און deliver ן, האבן delivered on time, just זאג אונז דיין date ווען דו ווילסט עס האבן done, קענסט שוין יעצט schedule ן פאר יום טוב, שיק אונז א message אונז וועמיר קומען פון דיין שטריימל, דו דארפסט גארנישט טון, קליין שטריימלעך, nine two nine six seven eight four seven four five, nine two nine six seven eight four seven four five, שכוח. אונז האבן דערלייגט דעמאלטס כמעט א האלבע מיליאן פונט דערלייגט. יא. ווי איז געווען דער וואס האט אנגעפילט דיין pocket דעמאלטס? ס'איז גארנישט געווען דעמאלטס, מ'האט פיין פיין אנגעזעצט. און ווייל מענטשן האבן געהאט באצאלט deposits, מענטשן האבן שוין, ס'איז געווען ממש ווי פאר די show שוין, like אנדערהאלבן חודש פאר די show שוין אלעס באצאלט, די shells קומט דאך אויף. זיי האבן געזאגט ס'איז basically ס'איז א act of God, ס'איז אזוי ווי א, אזוי ווי ס'איז געשען nuclear weapon, like ס'קען, די אינשורענס cover ט עס נישט, so זיי האבן דערלייגט אונזער deposit אונזער געלט און so on. כ'פארשטיי נישט, וואס זענען אלע companies וואס האבן אריינגעלייגט געלט, ווי איז די געלט געגאנגען צו? so ס'איז געווען א debate דעמאלטס, so מ'האט איינעם actually גענומען צו בית דין וועגן דעם, און די הלכה איז געווען גע'פסק'נט צו צוויי זאכן, קודם כל איז ס'איז נישטא קיין, ס'איז נישטא קיין, ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא זאך אין די וועלט, יא. איין דיין האט מיר געזאגט אז די צייט פון סוף איז אויך געווען עפעס א flu דעמאלטס אויף דאס. basically ער האט געטענה'ט אז ארי פעפערקארן איז נישט liable פאר דעם, but קעיטעריד איז liable, ווייל אין די תורה איז למשל ווען איך נוץ למשל גערשי שווארץ צו מאכן א ווידיאו, איך קום וועגן גערשי שווארץ, איך קום נישט וועגן זיין whatever logo, בלו סטודיאו ווי הייסט זיין קאמפאני? יא, אויב איינער נוצט א electrician וועגן יענקל'ס מיין חבר, נוצט מען נישט וועגן זיין קאמפאני name. so ווען דו קומסט צו א personal מענטש איז די actual personal מענטש liable. okay? אבער ווען דו באקומסט למשל פאר קעיטעריד, so די קעיקא אדער די קאמפאני איז נישט געקומען וועגן ארי פעפער, נאר געקומען וועגן קעיטעריד, so די actual company איז liable. so אסאך מאל איז דא א חילוק, אפילו א מענטש זאגט איך קען file ן bankruptcy און איך גיי און that's it, אבער אויב די מענטש קומט personal וועגן דיך, דו האסט personal relationship מיט אים, איז די actual מענטש liable. so דעמאלטס האט ער געטענה'ט אז קעיטעריד איז liable, אויב קעיטעריד געשעט נישט איז bankrupt, איז nothing you can do about it. but האב איך דעמאלטס געזאגט אבער ווען קעיטעריד געשעט נאכאמאל. נאכאמאל, then I have to give back, ער מוז זיך לאזן די געלט פון די מענטשן וואס האבן געגעבן deposits נוצן פאר די show. so, דאס איז געווען. פארשטייט זיך נאך א איד, האב איך געטראכט ער launch ט די show, מען וועט עפענען א אנדערע נאמען, דאן. איך האב געזאגט פון מיין שותף אז איך האלט מען דארף זיין correct, מען relaunch ט עס אויף קעיטעריד, און יעדע single exhibit וואס האט געצאלט deposit, גייט מען צוריק געבן די געלט. Wow. און די יאר. so basically דו גייסט אריין אין א גרעסערע loss. נישט קיין גרעסערע loss, עס מיינט איך האב אפגעצאלט די יאר פון קעיטעריד אלע מענטשן וואס האבן געהאט ליגן געלט ביי מיר, וואס איז געווען מיין גרעסטע pleasure אין מיין life. וואס איך קען מאכן. ווען איז געווען די next ע? יעצט. דאס איז געווען נאך קאוויד. דאס איז געווען ממש, איך האב יעצט געמאכט א show. but די אלע expenses פאר די show וויאזוי האסטו גע cover ט? so כ'האב געמאכט. ווען איז געווען די קעיטעריד ווען איז געווען די דזשעיטעריד יעצט רעד איך. כ'האב געמאכט אויפן זעלבע טאג. ווי קען זיין? so, לאז זיין second. so, דעמאלטס האט די show געווען cancelled. כ'האב עס גע try ט צו relaunch ן again נאך קאוויד, און ס'איז נישט געגאנגען, פשוט כ'האב געקייט אייזן, און so כ'האב געמאכט אז ס'געווען א break פאר אפאר יאר, ס'נעמט אה דעמאלטס איז געקומען Brexit מיט דאס, ס'איז געווען לאך אויך זיך געשאקלט, איז נישט געפארן, יא, און די יאר האב איך געמאכט איך גיי עס נאכאמאל relaunch ן, כ'האב געמאכט איך גיי עס מאכן די זעלבע טאג פון דזשעי טרעיד, so כ'האב גענומען איין גרויסע hall, אלכסנדר פעלעס, וואס איך ווייס איר קענט די פלאץ, וואס איז איין venue, ס'איז א ריזיגע hall, און כ'האב גענומען צוויי עקסטערע halls. איינס איז געווען פאר דזשעי טרעיד, איינס איז געווען פאר קעי טרעיד. אין די זעלבע פלאץ? זעלבע בילדינג but two separate halls, so האסט נישט געקענט אריינגיין איינס אדער אנדערע, וואס ס'איז געווען א risk וואס כ'האב גענומען, ווייל ס'וואלט געקענט זיין אויסגעמישט אז די ladies וואס קומען דא גייען אריינגיין דארטן, כ'האב מורא'דיג סייעתא דשמיא אז. קעי טרעיד מיט דזשעי טרעיד צוויי אנדערע זייטן. איין טאג און ס'איז געווען. האסט געהאט coordinators, שומרים, אלעס? אלעס, ס'איז געווען. וויאזוי האט עס געארבעט אין די technical פלאץ? like וויאזוי. so כ'האב געהאט אז קעי טרעיד האב איך גע charge ט entry. אריינצוגיין און דזשעי טרעיד נישט. so basically so די אלע חברה וואס האבן געצאלט אריינצוגיין צו קעיטערינג געבליבן דארטן spend ן זייער צייט דארטן און די corporate מענטשן. איך האב זייער שטארק מורא געהאט ווייל איך האב געבויט מיין דזשעי טרעיד האב איך געבויט אז ס'איז שוין נישט קיין טאג וואס מ'קומט chill ן ס'איז א טאג וואס you take off work to work. קומסט אריין צו די show האסט corporate מענטשן מענטשן take off work to work. ס'איז א bank holiday. correct יא. so כ'האב relaunched קעיטעריד א האלבע יאר צוריק, אויב איך קען זאגן מ'האט נאכאמאל צומאלן די וואסער, איך בין actually געווען אין אמעריקע פאר צוויי וואכן דא נאכאמאל יעצט, געארבעט אויך פון א מענטש נאך מענטש. דו קומסט נישט אייביג נאר פאר שמחות? ניין, איך בין געווען דא, איך בין געווען דא actually, איך האב גע meet דא actually 24 company, איך בין געווען דא פאר א וואך, one and half weeks, גע meet company נאך קאמפאני, ברוך השם. דו ווערסט נישט exhausted פון grind ן אזויפיל? again, איך enjoy עס. okay. ווי זאגט מיך מיין ווייב אייביג, ווען זי זעט מיך מיט א שמייכל אויפן פנים פרעגט זי מיך what's going on now? like, ווען איך לאך זאגט זי עס צרות, פארשטייסט? like, why, why up, וואס איז יעצט שוין געשען? ווער, who is after you? וואס, הער מיך אויף צו לאכן. but, ניין, listen, איך מיין, I'm a big believer אז if you do, אויב דו גלייבסט וואס דו טוסט, if you believe אין your product, און you just go for it, דו גייסט אייביג האבן מענטשן וואס גייען דיך doubt ן, okay, איך האב עס געהאט ביי מיין דזשעי-טעד, איך האב עס געהאט, מיין גאנצע ביזנעס האט אויסגערעכנט, מענטשן וואס גייען זאגן, וואס טראכט ער פון, אפילו דער קעיטערער יעצט, יא, ווען דו האסט געלייגט די odds, דו האסט גע bet, וואלסטו געקענט bet ן אז ס'גייט זיך נישט אויסארבעטן, עס גייט. אזוי ווייט אפילו יעצט נאך אזוי סאך יאר? יא, ווייל בעצם זענען געווען גערעכט, ווייל ס'איז זייער א שווערע show צו pull ן off, און וויפיל כ'האב עס גע launch ט און גע push ט און גע push ט קען זייער א צו pull ן אויף א נייע זאך, נאך דערצו ס'איז געווען אביסל שווערער דעמאלט ווייל קאושער פעסט איז שוין פארמאכט און די אנדערע צוויי shows אין אמעריקע זענען נישט געשען די יאר so ס'איז שוין געווען נאך אלע האבן פארמאכט און דא קומסטו אויטכו דו גייסט יא פארוואס דו יא? אלע האבן פארמאכט. פארוואס גייסטו עס קענען מאכן? און די question איז right, but די answer איז כ'האב געפילט אז UK איז די פלאץ, און כ'האלט אז ס'דא משוגענע potential דא, און איך ווייס אז ס'איז א גאנצע אנדערע זאך ווי מאכן דא אין אמעריקע, דארט נעמסטו צאם די וועלט, און דא מאכט מען עס locally פאר ביזנעסעס. ס'איז אויך, דא איז עס געווען מער א פארטי, ס'איז נישט געווען עכט, ס'איז געווען brand to consumer, דארט איז מער B to B. so איך האב עס געעפנט פאר ביידע, אויך. so איך האב עס געעפנט פאר B to B און פאר consumers, איך האלט consumers זייער וויכטיג צו הערן פון זיי, און פאר B to B, און ברוך השם זאל מצליח ווערן אלע די. זענען געקומען, consumers so כ'האב געהאט, כ'האב געהאט פון France, כ'האב געהאט פון Netherlands, כ'האב געהאט פון Russia, כ'האב געהאט פון Germany, כ'האב געהאט דארטן די buyers פון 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 די ריזיגע supermarkets ווי Walmart און דאס, זענען אלע געקומען, כ'האב געהאט airlines, Lufthansa, Delta, אזוי ווי די, ניין, די American, Sainsbury's, זיי זענען געקומען דארטן? זיי זענען געקומען. יא, כ'האב געזען, וויאזוי הייסט די זאך וואס געט עסן אויף flights? Hermelis איז געווען דארט. Hermelis. Hermelis קען מען, יא. זיי האבן געוואלט ווערן advertised פאר די show, כ'ווייס נישט וואס איז געבליבן. נו, follow up מיט זיי. so זיי האבן מצליח געווען, זיי האבן מצליח געווען צוזאמצושלעפן א א crowd וואס איז געווען against all the odds, מאכט נישט קיין sense, וויאזוי גייסטו האבן די crowd? again, איך ווייס אויך נישט, but I go with my philosophy אין זייער זאכן וואס איך טו. וויאזוי האבן זיי געהערט פון אים? סתם אזוי, סתם צו וויסן, זיי האבן געהערט פון דיר האסט געפרעגט אדער זיי האבן עס געלייגט די website? so, so כ'האב, so כ'האב reached out צו, יעדער האט connections, איך זאג אייביג you are three calls away פון די most powerful person. דו ביסט דו ביסט basically דריי calls אוועק פון פרעזידענט טראמפ, יא? איך קען ישראל אייכלער פון בעלז, so איך האב זיין number. אייכלער האט ביבי'ס number, ביבי האט טראמפ number, so technically ביסט אייביג דריי מענטשן away פון די most powerful person אין די וועלט. יא? און דו קענסט אנקומען צו יעדע single מענטש אין די וועלט, אויב if you really want to, יא? so if nothing will stop you, אויב דו גייסט הערן וואס אלע מענטשן גייען דיך זאגן, you will get stuck. ס'איז זייער זייער שווער by the way צו טון אזויפיל זאכן, צו מאכן shows. די וועלט איז negative. די וועלט איז זייער זייער negative. איך האלט נישט די וועלט איז negative. איך האלט מענטשן, ס'איז א נארמאלע זאך אז מענטשן זאלן עס נישט פארשטיין. protective. אויך נישט protective. ווען ninety nine percent of, ווען ninety nine percent, אויך נישט, ווען ninety nine percent of מענטשן וואלטן פארשטאנען, וואלטן פארשטאנען וואס איך וויל טון, וואלטן זיי עס געטון. right. so, you gotta be the one percent to do things differently. so, ווען א מענטש זאגט מיך איך פארשטיי דיך אינגאנצן נישט, איך בין 100 percent גערעכט, וועגן דעם מאך איך עס, נישט דו. גייסט מאכן יעצט נאך א show? וויאזוי גייסטו מאכן? like ווי איז די כח? זאג איך, וועגן דעם מאך עס איך, נישט דו. so, you have to, once you got the mentality אז דער מענטש וואס בארעדט דיך אין בית מדרש, וואס זאגט ער, אוי בחור משוגע, דו יאקאב הייט לייגן, וואס רעדט ער, ער איז גערעכט, he doesn't understand you. פאר אים ארבעט עס נישט. פאר אים ארבעט עס נישט, so he is right צו פרעגן די questions. מיט זיינע resources און מיט זיין ideas. מיט זיין idea, מיט זיין vision קען ער עס נישט פארשטיין, און ער איז הונדערט פראצענט גערעכט, אזוי ווי איך קען נישט פארשטיין אסאך מאל וויאזוי מאסק בויט א rocket, וויאזוי מאכט ער עס, וויאזוי מאכט ער, unbelievable. משה רבינו האט דאך געפרעגט די זעלבע קשיא פון אייבערשטן באשעפער, וואס ווילסטו פון מיר, ווי גיי איך טון, ווי, ער האט אים געבעטן ארויס נעם די אידן פון מצרים, ווי גיי איך עס טון, ווער בין איך, ואני ערל שפתים, ער האט דאך גערעדט, זאגט דער אייבערשטער, דו טו וואס איך האב, איך ווייס, מיינט צו זאגן דו ווייסט טאקע נישט, אבער איך ווייס יא. פארשטייסט? דא מענטשן וואס קענען, דא מענטשן, דאס איז זיין point, נו? אזוי מיין איך, ניין? יא, האסט גוט ארויסגעברענגט? יא, זייער גוט ארויסגעברענגט, יא. גוטע קצות. גוטן תורות. but, okay. so, איך נעם עס קיינמאל נישט אויף א negative מענטש, מענטשן זאגן מיר, מענטשן רעדט זיך מיט מענטשן אזוי, מענטשן רעדט זיך אזוי, זאג איך אים, ברוך השם מען רעדט, ס'איז ווי מאל, but, it doesn't, it doesn't affect, איך הער עס נישט, יא. okay, so דאס טייט אריין אין, אין, אין דיין, אונז האבן אנגעהויבן וועגן construction דארט, און די גאנצע זאך, דו האסט אנגעהויבן טון און דו האסט געזען אנדערע מענטשן האבן נישט supported אנדערע ביזנעסעס האסטו געמאכט אויך די show, but איך וויל זאלסט צוריק גיין יעצט נאך די K-Trade און J-Trade, איינמאל איך ווייס וואס דאס איז, גייסט שפעטער רעדן די differences between וואס זיי זענען, but איך וויל קודם וויסן וואס איז געשען מיט די construction company, ביסט געווען busy מיט אזוי סאך shows מיט זאכן, וויאזוי האסטו געהאט צייט צו run ען construction? so. 2018 האסטו אנגעהויבן די shows, okay. so איך האב געעפנט מיין construction company ווען איך בין געווען כ'מיין twenty four years old אויב איך געדענק גוט. א רגע, ווען ביסטו געפארן פון מאנסי קיין לאנדאן? או, two thousand twelve. לאמיך אראפשרייבן כ'זאל געדענקען ווי לאנג. חברה איך האב notes. איך האב two thousand twelve, כ'בין קודם געווען א butcher פאר, כ'בין געווען א מנקר actually. איך זאג דיר צו, איך האב נישט געזען אויפן list butcher, באמת? יא יא. ס'איז נישט געשטאנען אויפן list butcher, איך האב געזאגט butcher פארדעם, כ'האב געמאכט א joke מיט דיר, כ'האב געשריגן. ער האט connections מיט קעיר סטארמער, א נעכטיגע טאג, ער איז א butcher, איך האב סתם געהאקט אין קאפ, און יעצט זאגסטו מיר ביסט א butcher געווען. כ'בין נישט געווען קיין butcher, כ'בין געווען מנקר. hey Google, what does מנקר mean? okay. מנקר means ארויסנעמען חלב און ארויסנעמען ארויסנעמען veins פון פון די קיען פון לעם און זאכן, ס'איז א זאך וואס מ'דארף לערנען פאר דעם, ס'איז געווען actually מיין ערשטע מאל כ'האב געלערנט, כ'מאך א joke. נאך כ'האב סימפל חתונה קיין לאנדאן, כ'דענק כ'האב מיך ארומגעדרייט מיט, כ'האב חתונה געהאט קיין לאנדאן, ערשט מאל אנגעקומען וואוינען דארטן. און איך טרעף מיך נאך א אינגערמאן שטאנד נאכן חתונה, איך טרעף די גרויסע טלית בייטל, איך טראכט וויאזוי קען איך אפפוצן פון די פלאץ, וואס זוך איך דא, איך גיי די געסער, די מענטשן, ווייסט funny, איך מיין קויפן איך מיין קויפן א coffee אין די גראסערי, ווי? אין ברוינשפיץ אויף דאנסמער road, און דער מענטש וואס שטייט ביי די cash register זאגט מיך sorry. coffee you don't buy in a grocery, you go to Sainsbury's, דאס איז א גוי'שע, it's more expensive, און איך טראכט רבונו המקולה, געב מיך מיין coffee, לאז מיך, א איד, איך like, קויף נישט ביי קיין איד, ער ארבעט דאס זיין קאפ, ס'איז נישט געמאכט פון געלט, גיי קויף ביי א גוי, עס קען אזוי, איך זאג איך וואלט אפפוצן פון דארטן, איך האב נישט געקענט, ווייסט, יעדע מענטש פעפערקארן און קוקן אויף טלית בייטל, ס'איז געווען אזא, איך זאג דיר אזא מרה שחורה'דיג פלאץ, don't get me back there. און איך בין געגאנגען בית מדרש און א בעלזער דיין קומט צו צו מיך אין בעלז זאגט ער מיך like זוכסט א דזשאב זאג איך אים יא זאגט מיך ברוך משה מאסקאוויטש איך זוכט א מנקר וואס א מנקר זאגט מיך שלעפן פלייש ארויף אראפ איך זאג אים no problem איך גיי פאר א interview איך קום אן דארט און איך קום צו די factory איך טו מיך אן די ריזיגע boots ווייסט גרעסער ווי דיך מיט די וועלכע פלייש געשעפט? Prime Cuts. אה, okay. מ'האט געהאט א factory דארטן, און ער ווייזט מיך ריזיגע בהמות, איך דארף pictures, מ'דארף מנקר זיין, מ'דארף זאלצן, מ'דארף וואשן, און ס'איז א דזשאב זאלסט דארפסט אויפשטיין פינף אזייגער פארטאגס, זיין אין די factory, ביסט משגיח, דארפסט עפענען, דארפסט זיך לערנען, דארפסט האקן turkeys, איך זאג דיר. דעמאלטס האט געצאלט זיבן פונט א שעה. איך האב געמאכט 375 pounds a week פאר 12 hour shifts כמעט. ס'מאכט sense, יא יא, that's what I earn. און זיין דארט פינף אזייגער פארטאגס זיין אויף, זיין זעקס אזייגער אין factory, און זיין דארטן ביז זעקס אזייגער נאכמיטאג, און נאר די איד האט געקענט, איך וועל פארמאכן. וואס זאגסטו? איך האב מחליט געווען ביי מיך דעמאלט, ס'איז מיר בעסער ווי צו גיין מיט טויטע בהמות ווי מיט לעבעדיגע בהמות. איך גיי דארט זיין, זיי טשעפען מיך, איך וויל נישט זען קיין מענטשן, איך זאל אין די factory, איך גיי ארבעטן, איך בין געווען דארטן, און that's was my first job actually, איך האב מיר גענומען, ווייסט איך בין א קליינטשיגער געווען, א דינטשיקער, און איך ניקער און איך קנאק און איך מאך, איך מאך, איך מאך א בחינה, איך דארף לערנען מליחה מיט דאס, בקיצור. אלעס געפעסט און כ'האב I did really well with it, כ'האב געארבעט, I really דיין enjoyed. boss האט הנאה געהאט פון דיך? זייער הנאה געהאט, כ'בין זייער loyal, כ'האב געארבעט, כ'בין געקומען דארטן, ארבעט איז עכט שווער. 375 א week, יא, good to go. Benefits? האסט געדארפט צאלן rent? כ'האב נישט באקומען benefits, כ'האב קיינמאל נישט באקומען benefits, אנדערע טרעפט נושא פאר זיך דאס. יא, איינער וואס באקומט benefits איז נישט וואס ער טוט. איך האב געהאט, ווער? ווי זיך צאלן rent? כ'האב געארבעט. so כ'בין קיינמאל נישט, איך בין קיינמאל נישט ארויף געגאנגען מיט benefits, כ'בין נישט געווען קיין believer אין benefits, איך האלט סתם אזוי benefits איז אקעגן עני אמונה בטחון פון די אייבערשטער, סתם אזוי ס'איז like, חוץ, ס'דא צוויי פראבלעמען וואס איך האב מיט benefits, קודם כל מ'לערנט אויס יונגעלייט צו זאגן ליגנט, פשוט מ'לערנט דיך אויס זאגן ליגנט. דו האסט שוין געארבעט מיט דעם? האסט געעפנט א organization? ניין, איך האלט, נאכנישט, איך האלט אזוי, איך האלט אז א מענטש וואס, וואס איז א מגיד שיעור, א דיין, א מלמד וואס ער קען realistically קען ער נישט אויסהאלטן זיין family ווייל די wages מ'צאלט פאר מלמד היינט צוטאגס איז גארנישט, זאל ער נישט נעמען פון די government ווי נעמען פון פון קמחא דפסחא, נעם וויפיל דו קענסט יא, but א אינגערמאן וואס דו run סט א successful company דו מאכסט געלט, זאגסטו פאר די אייבערשטער, okay sorry אייבערשטער איך פארלאז מיך נישט אויף דיך, דו קענסט מיך נישט שיקן, געב מיך פון די government, איך האלט ס'איז עוולה שאין כמוה, איך האלט ס'איז אקעגן any any זאך פון אמונה בטחון, דו האלטסט, און חוץ פון ס'האלט זיך דיין mind פארמאכט, ס'איז א נושא פאר זיך, מ'קען רעדן שעות פון די נושא פון benefits. אבער סתם, אין לאנדאן איז דאס א נארמאלע זאך, איך געדענק, ס'איז א נארמאלע זאך, יעדע איינער נעמט benefits, נישט אזוי דא מיט section eight, ס'איז אסאך מער פון מ'האט דעם. מיך געשיקט, די ערשטע meeting נאך מיין חתונה וואס איך האב געהאט, איז געווען, ארויפגיין צו די מענטש וואס מאכט benefits, איך בין ארויפגעגאנגען מיט מיין ווייב דארטן, זיי האבן אנגעפאנגען, actually וועגן, איך האב געזאגט אויף איינמאל אויף א פאדקעסט אז איך בין נישט געווען אויף benefits, האט מיך דער מענטש וואס האט געמאכט benefits געזאגט actually ביסט יא געווען פיר חדשים, ווייל גלייך נאך מיין חתונה האט מען מיך ארויפגעלייגט, איך בין גלייך ארויפגעגאנגען, איך האב עס געקענט, איך גיי נישט מיט קיין benefits, I'm gonna work hard, we're gonna build ourself up. אזוי ווערט מען successful. און מ'גייט מ'גייט קיינמאל נישט פארלאזן אויף קיין depend אויף א government באקומט דארט אפאר טויזנט פונט א חודש, it's not gonna make us where we so wanna get למעשה האסט געארבעט 375 א week, האסט געמאכט, האסט געמאכט, האסט barely made it by the way, rent איז expensive. יא, יא, כ'האב געארבעט זייער שווער, און שפעטער א מענטש געהערט זעהן אז איך hustle אריין, א מענטש א חבר מיינער, זאגט listen איך האב א construction company, אפשר קומסטו ארבעטן ביי מיך. ארויס פון די פלייש, ארויס פון די בהמה געשעפט, ארויס פון בהמה געשעפט, און אריין. אריין אין שניידן construction. אריין אין construction, so. So איך בין ארויסגעגאנגען פון דארטן, אויך בין דעמאלטס א project manager, כ'האב actually דעמאלטס געווען מיין ערשטע דזשאב אנגעהויבן צו בויען בעלזע חדר. Okay, ווי? וועלכע בעלזע חדר? ווי? אויף די נייע חדר, די בית מדרש דארטן אויף Clapton. אויף Clapton Common? Clapton Common? מיין פעטער נאך איז מנהל דארטן יעצט? ווער דיין פעטער? זילביגער? יא. Wow. Wow, shout out צו זילביגער זיין פעטער וואס איז מנהל. פעטער אברהם יצחק זילביגער. יא. so איך געדענק כ'בין אנגעריקט דארטן, ס'איז actually funny פאר די אלע קינדער געדענקען נאך, כ'בין אנגעקומען דארטן ערשטע טאג, מ'האט אנגעהויבן צו גראבן דארט, כ'בין מיט א yellow jacket מיט א וועסט, און ס'איז געווען די ערשטע מאל א חסידישע אינגערמאן אבער האסט געארבעט פאר יענע אינגערמאן? פאר יענע אינגערמאן, די ערשטע מאל, כ'בין מיט א yellow vest, מיט א וועסט, ס'איז געווען די joke אויף מיינע clown אויף דיין by the way, ווייל כ'בין אויף main גאס. so וואס איז די difference between מנקה און דער דזשאב? ווער? זעלבע זאך, זעלבע זאך. כ'האב געוואוסט דאס קומט. Okay נו. געארבעט דארטן, כ'האב מיך דארט שפעטער געבויט ביאלא בית מדרש אויך, נאך אפאר projects, און שפעטער האב איך געפילט אז איך קען גיין אליינס. Okay. It's time to, ווייל איך מיין איך ארבעט שעות און איך קען, איך האב געפילט איך האב זיך, איך האב ביידע אייביג ליב געהאט construction, מיין neighbors אין מאנסי האבן געבויט דא די הייזער אויף Francis Place, איך ענדיג חדר בין איך אריינגעגאנגען דארטן, איך בין אייביג, מיין מיין vision איז אייביג געווען איך וויל זיין, construction. I loved it, איך האב זיך אלץ ליב by the way. וועלכע part פון construction? איך האב ליב צו נעמען א זאך פון גארנישט און עס אויפבויען. so איך דאס האב ליב טוסטו? געהאט, יא, איך האב ליב צו זען, נעם נעם, הייבסט אויף פון א basement, ס'איז בום, ס'איז א beautiful הויז און א מענטש וואוינט דארטן, דאס איז א משוגענע feeling, איך קען נישט מסביר זיין, איך האב נאך אלץ ליב. איך פארשטיי עס. יא, ס'איז עכט beautiful. So דאס איז וואס איך האב, איך האב נאך אריינגעגאנגען construction, און איך בין ארויסגעגאנגען אן, איך האב נישט געהאט קיין איין דזשאב, איך האב געזאגט פאר מיין boss איך גיי ארויס, איך גיי אנפאנגען ווי האסטו א דזשאב, איך ווייס נישט, בקיצור איך האב געזאגט פאר א חבר מיינער איך מאך construction, איינמאל איך געב אים צו בויען א קליינע extension, שפעטער נאך א מענטש מיר קומען זאגן איך הער דו מאכסט construction, זאלסט מאכן א הויז. כ'האב נישט געהאט קיין experience קיין הייזער, יא קום, איך האב אנגעפאנגען צו מאכן מיט גוים, איך ווייס נישט. קודם זאגסטו יא. יא, מען קומט מיט א גוי, איך האב מיט איינער וואס קען construction, איינער וואס look after, בקיצור איך האב געבויט מיין ערשטע הויז, short story long. Licenses מיט זאכן? כ'ווייס נישט, כ'האב מיך א עצה געגעבן. Within six months האב איך מיך געטראפן מיט מיט twenty five live jobs, איך בין א צוציקל געווען twenty four twenty five. Six months? Six months האב איך מיך געטראפן מיט 25 open jobs. ס'איז געווען אזא גרויסע demand און ס'איז נישט געווען קיין construction companies? ס'איז געווען, זייער זאכן זענען געווען זייער ענגליש, איך בין געווען speed, so איך בין אריינגעקומען, כ'האב געהאט, כ'האב געהאט בערך 150 180 מענטשן ארבעטן פאר מיך, ס'איז געווען א team, מ'איז געפארן, כ'האב געהאט אייגענע team, בקיצור, מ'האט איבערגעדרייט א שטאט און כ'בין געווען זייער שנעל. אין זעקס חדשים? יא. ווי לאנג האסטו געארבעט אויף פלייש קעשט? אדער די timeline האט נישט געשטימט? כ'דענק נישט. א לאנגע צייט? ניין, די פלייש בין איך געווען בערך צוויי יאר מיין איך. צוויי יאר? ס'האט געדויערט צוויי יאר פאר דיך ביז ביסט ארויסגעגאנגען צו געגאנגען די construction בעלזער חדר שפעטער? איך האב זייער שטארק ליב די פלייש ביזנעס actually. איך וואלט עס אויך געגאנגען מאכן אלס א hobby. אבער פאר three seventy five א week נישט? ניין, איך בין ארויפגעגאנגען שפעטער, but once איך געווארן qualified מיט דאס. But anyhow, so מיין ביזנעס איז געפארן זייער שנעל, זייער שנעל, very quick פון פון A to ארויפגעפארן. פון A to Z. A to Z. און כ'האב געהאט זייער, כ'האב געהאט זייער גוטע יארן באמת, צום deliver ן, צום געמאכט א גוטע דזשאב. די biggest mistake וואס כ'האב געמאכט איז אז כ'בין געלאפן פארן צו שנעל. Meaning to say like. ביסט געפארן צו שנעל? זייער שנעל. Okay. און. ער איז געווען א צוציק. 25 און כ'האב געמיינט, און כ'האב געמיינט זיין וואויל איז, איז נישט זאגן ניין און לאזן מענטשן נעמען advantage פון דיך. און דאס איז געווען, איך קען זאגן איין זאך, ס'איז מיין בעסטע זאך וואס איז געשען פאר מיך, אז איך בין געגאנגען bankrupt, מיין בעסטע זאך. וואס מיינט ביסט געגאנגען bankrupt? וואס הייסט bankrupt איז, אז איך בין געגאנגען פון האבן twenty five live jobs אין א מאמענט, איך האב מסתם געהאט 90 צו 100 construction jobs overall וואס איך האב געטון אין like four years בערך. 90 צו 100? יא, כמעט יעדע הויז אין סטעמפארד איז געווארן געבויט דורך מיך, צו דערלייגן, צו דערלייגן אלעס. און וויאזוי האסטו דערלייגט? How? So, ווי איך האב געארבעט אויף א סיסטעם וואס הייסט cost plus, און זייער סאך מענטשן די לעצטע דרייסיג פערציג טויזענט פונט invoices קומט אייביג אריין שפעטער like. Okay, נאך די דזשאב. נאך די דזשאב באקומסטו invoices, און די דרייסיג פערציג טויזענט פונט קענסטו זאגן קדיש איז נארמאל, כ'האב דיך געגעבן, כ'האב דיר געגעבן מאכן א payment plan, שפעטער קומט איך האב א crack אויף מיין דאך, און איך האב א plumbing issue, און כ'וועל דיך צאלן. So ווען דו ענדיגסט, אסאך מאל, usually ווי ס'געארבעט איז, ענדיגסט 25 הייבסטו אן slowly אויף, נארמאל אזוי צווישן יום טוב like פון ראש השנה ביז כסלו איז דעמאלטס די short period, but דעמאלטס האב איך דערלייגט like, כ'בין שטיל. מ'האט נישט געצאלט. נישט געצאלט, איך געדענק די סוכות איך בין געזעצן אין מאראקא דעמאלטס פאר סוכות, און דעמאלטס האב איך געפילט something is wrong, ווייסט איך מיין? Like something is happening. מ'צאלט נישט. נישט צאלן נישט jobs קומען נישט אריין, איך האב געפילט something, it's basically האסט געפילט basically ווי. אלעס דו האסט אויפגעבויט? אלעס. Gone. ס'איז געווען אין two thousand fifteen? Fourteen fifteen? ניין. שפעטער. שפעטער? ס'איז ממש פאר קאוויד? ממש פאר קאוויד. ממש פאר קאוויד האט זיך אלעס. So וויפיל יאר האסטו גע run ט די קאמפאני? Some three and half to four years. Wow, so ער run ט א קאמפאני פאר דריי יאר. און ס'איז געגאנגען bankrupt זאגסטו two thousand bankrupt completely, ווייסט מיין completely? דעמאלטס איז געווען מורא'דיג מורא'דיג שווער. וואס איז געווען די construction jobs? האסט געענדיגט די jobs I guess? So, געוויסע jobs האבן מענטשן handed over צו אנדערע מענטשן, second זאכן גייען שווער, די מענטשן כאפן אפ, די מענטשן האבן געזאגט like ארי טו מיר א טובה, sort yourself out, לאמיך נעמען איינעם אנדערש. אה. מ'דראפט דיך קאלט. מ'דראפט מיך, און שפעטער איז דא מענטשן וואס זאגן מיך הייב נישט אן די דזשאב וואס כ'האב דיר געוואלט געבן, און שפעטער איז דא די מענטשן וואס celebrate ן, so ס'איז געווען זייער סאך פאר מענטשן like א celebration, זעסט איך זענט איר געגאנגען, מענטשן האבן זייער enjoyed די. פארוואס? אה, לאמיר לאמיר טרייען צו נעמען די נושא. לאמיר טראכטן צוזאמען. יא, ס'איז זייער sad actually אז, actually זייער sad און ס'איז זייער א גוטע experience ווייל that's what settled me in my life. און כ'דאנק די אייבערשטער כ'האב עס געהאט ווען כ'בין געווען like twenty six, twenty seven. נאר געווען twenty six דעמאלטס? יא, איך דאנק די אייבערשטער געווען דעמאלטס, אדער twenty seven, כ'דענק שוין נישט די יארן, whatever, אבער כ'בין יונג, רעד זאל געשען ווען כ'בין פופציג יאר אלט, ווייל דאס האט מיר געגעבן א מורא'דיגע message אין לעבן. Number one איז, like, you realize once in life אז א מענטש האט נישט מער ווי צוויי friends. יא? האסט נישט מער ווי צוויי עכטע friends וואס גייען שטיין ביי דיך בלב ובמים like everything. איך האב געהאט companies, למשל אז איך האב, איך האב זיי ממש געבויט, meaning to say, companies וואס יעדע דזשאב האבן זיי באקומען, זיי זענען די ערשטע, זיי זענען די ערשטע צו בארעדן, ווארט ווארט, איז מיך אויך שולדיג געלט, משוגע ווייס איך געהאט מיט אים, יא, again, איך זאג נישט, איך האב אים געגעבן ביזנעס, but משוגע, וואס איז גענומען אויף זיין קאפ, כדי וואוילע מענטשן זאל זיך לערנען פון דעם וואס נישט צו טון און וואס יא, experience דארף עקזעם. יוי באשעפער. So ס'איז געווען מורא'דיגע hard times דעמאלטס, זייער שווער. ס'געשעט איבעראל by the way, דאס געשעט אין יעדע לאנד. אבער איך זאג עס איך repeat עס נאכאמאל, ס'איז געווען די בעסטע זאך וואס קען געשען צו מיך. באמת די בעסטע זאך. So וואס איז געשען איין דבר דעמאלטס? רע, ס'איז נישט ביסט דא אין קיין זאך. מאראקא, זאכן פאלן צאם. איין דבר רע. כ'בין צוריק געקומען און within like within two months אלעס איז געגאנגען gone like כ'האב געזען ווי כ'האב געזען וואס א לאך און אלעס פארט כ'האב דעמאלטס האב איך ס'איז געקומען. איך האב זאגן די די גרעסטע מעלה, סאו כ'האב געלייגט אלעס לייגט מיין מיין real estate investments, אלעס דערלייגט. די גרעסטע מעלה פון דעם איז, די די hardest part וואס כ'האב געהאט אין די situation איז געווען, ווען מ'איז געווען פון זיין א עושר צו זיין in between. second ביסט אונטן, האסט נישט וואס צו לייגן, איז די בעסטע. בעסטע part, פארוואס? יעצט ביסטו on the rock bottom, יעצט anything וואס דו מאכסט איז א benefit, דו מאכסט נאך א דאלער, you just go up, so די second ביסט אינמיטן די מינוט, דו רעדסט נאך איין אפשר גיי איך עס נאך מאכן, אפשר איז survival strategy און so on, דעמאלטס ביסטו kind of נאך, אפשר, אפשר מיינט נאך איינער איך בין עושר, אפשר מיינט נאך איינער איך בין successful, second דו ווייסט זאגסט איינעם הערסט האלא, bankrupt mate, כ'האב נישט, כ'בין נישט דא. איך האב א question פאר דיך, דו האסט געזאגט, דו האסט גערעדט פריערט וועגן, איך בין דורכגעגאנגען די יארן, איך קוק די יארן, דו האסט אנגעהויבן די ערשטע דזשעי טרעיד איז געווען 2018? יא. דזשעי טרעיד יא? יא. קעי טרעיד איז אויך געווען יענע צייט בערך? א יאר נאכדעם? so די יארן, נו. so הערסט עס גייט אסאך מער. so ווען כ'האב ווען ווען די אין building מיין construction company האט זיך פארמאכט, איז נאך געקומען דעמאלטס א קאוויד איז געקומען אויף מיין shows אויכעט, so מיין צוויי shows האבן זיך אויך פארמאכט. so אלעס איז געשען אויף איינמאל, מיין construction company פארמאכט, צוויי shows פארמאכט, מיין קעי טרעיד גע cancel ט, so אלעס אויף איינמאל. אבער גיי צוריק א second, ווען האסטו געהאט צייט צו טראכטן וועגן קעי טרעיד מיט דזשעי טרעיד? אלעס געווען בשעת די construction, די ביזנעס, די געלט? so דאס האב איך געוואלט פרעגן, like because דו האסט גע focus ט אויף יענץ איז דיין construction געגאנגען פייפן? so ניין, ניין, absolutely נישט, איך בין mostly געווען dedicated. כ'גיי זאגן, so איך בין א מענטש, basically I do quite a lot of things, אזוי ווי מיין לעצטע טאג, so איך קען מיך אריין, איך קען מיך אריינלייגן אין modes, so למשל ווען איך קום אריין צו מאכן מיין status ביי א קאמפאני, בין איך יעצט fully מיט די קאמפאני, איך גיי אריין אין די mode יעצט בין איך fully זילבער, יעצט בין איך fully פלייש. דו פארגעסט אלעס. פארגעס אלעס, ס'ליגט נישט, ס'איז out of my brain בכלל, any any זאך. ווען איך גיי אריין צו א פאדקעסט, יעצט איז איך דא, איך האב פארגעסן בכלל איך בין מאנסי. איך בין די זעלבע זאך, איך בין יעצט fully, איך zone ארויס פון אלעס. יא, איך בין געווען, איך האב געהאט א interview מיט שלומי גערטנער, איך וואלט פארציילן די story וועגן קעיטער, איך וואלט פארציילן, עס איז געווען דעמאלטס most hardest times וואס איך האב געהאט יעצט before מיין show, א טאג before מיין show, און איך האב פארציילט פאר שלומי שפעטער די story, זאגט ער מיך so וויאזוי ביסטו געזעסן דא אזוי רואיג? זאג איך אים ווייל יעצט record איך א פאדקעסט, so that's aside, so איך קען נעמען מיינע modes. ווי האסטו געהאט א פאדקעסט מיט שלומי? אויף דיין show? יא, זיין נייע אלבום. okay, מ'גייט. יא. דו כאפסט נישט, נאכנישט אנגעקומען אפילו צו האלב וואס ער טוט. יא, איך בין נאכנישט אנגעקומען צו די צווייטע line, travel. ווער? anyway, זיי דא, so so תכלית basically, וואס ווען האסטו אנגעהויבן דיין פאדקעסט? פשוט פשט. רעד וועגן construction, finish די part. okay, האסט שוין גע finish ט construction? קיצור, ס'איז געווען די בעסטע experience וואס א מענטש קען זיך לערנען פון דעם, like, nothing happens, nothing happens אז דו לייגסט געלט, nothing happens אז דו ווערסט bankrupt, nothing happens אז דו לייגסט געלט, ס'איז part of the thing, און as long דו נעמסט זיך ארויס צו לערנען פון דעם, וואס קענסטו טון בעסער שפעטער. יא, but דו זאגסט דאס יעצט נאך ביסט אינדרויסן, בשעת מעשה ווען מ'לויפט דיך נאך, און בשעת מעשה דו דארפסט באצאלן גראסערי, אלעס אלעס וואס געשעט ארום דיך איז אה, דו טוסט damage control twenty four hours א טאג. ווילסט לייגן מיין ווייב אויפן טעלעפאן יעצט דא? איך בין יעדע צופרי אויפגעשטאנען, יעדע צופרי נישט קיין חילוק ווי down איך בין געווען okay, און איך קען נישט זאגן down מיינט זאגן קודם כל בזיונות, shame, שולדיג מענטשן געלט, מ'לויפט דיך נאך, די גרויסע קנאקער, דער האסטו געמיינט, יא, די אלע slogans. ווי יעדן טאג אויפשטיין אכט אזייגער איך בין ארויס פון היים, no matter what. ווי ביסטו געגאנגען? איך ווייס נישט. איך בין ארויסגעגאנגען. קודם גייט מען ארויס. ניין, איך האב געטון, איך האב געטראפן, איך האב געגעבן א דזשאב דא פאר א מענטש, איך האב געמאכט פאר מענטשן, מיין חבר יאסי גליק next level, איך האב געגעבן א דזשאב פאר events, געב מיך א דזשאב פאר 2000 דאלער צו ארבעטן דא, יא, איך האב גענומען דזשאבס ווי איך האב געדארפט נעמען, אפילו איך בין געווען די גרויסע קאנט, יא, איך בין געגאנגען, מענטשן האבן מיך געזען, אה, ארבעטסט דא? יא, איך גיי ברענגען פרנסה פארן שטוב, what's the problem? I just went out there און דארט most מענטשן קענען דאס נישט טון by the way, דו מאכסט עס אזוי simple. האסט געהאט קיין therapist? אבער ווער? האסט געהאט קיין therapist? דעמאלטס נאך נישט. but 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 דאס איז דאס איז כבוד וואס most מענטשן קענען נישט accept ן די fact. אבער וועגן דעם זאג איך פאר א מענטש דא, if you go, דו גייסט יעצט אריבער די זאך, יא, ס'איז דא light ahead of tunnel, but בלייב נישט stuck אין בעט יעצט און לעב נישט אין denial אז וועלן זיצן אין בעט גייט זיך זאכן solve ן. רוב problems ווערן נישט גע solve ט ווען you stay בלייבסט אין בעט. קום ארויס. איך וועל זאגן אסאך מער. איך האב גענומען, איך האב געהאט פשוט דזשאבס וואס איך ארבעט פאר events דא דארט, איז א מענטש צוגעקומען צו מיך, ער זאגט מיך, ארי איך זעה די ארבעטסט, איך האב actually א ביזנעס וואס, seasonal ביזנעס actually ס'מיין די סוכה depot shop, און ער זאגט מיך ארי. די וואס? א סוכה depot, א סוכה shop. דו האסט א סוכה depot shop? איך האב יעצט א shop, איך מיין שטח דארטן. און דער מענטש איז צוגעקומען און זאגט ארי, ניין. אה, סוכות האב איך א סוכות האב איך א סוכה shop. און ער זאגט מיך, איך זעה די hustle סט ארי, און איך ווייס you going through, איך האב נישט קיין כח פאר דעם, ווי דער מענטש מאכט אזאנע different זאכן ארויף אראפ, אפשר ווערסטו א שותף, קום אריין, so האט מיר געגעבן opportunity, איך האב געמאכט דארט נאך אפאר טויזנט פונט, און פון דארט האבן זאכן געווארן געפארן ווייטער. so בלייב נישט אין בעט, like ס'גייט דיך נישט העלפן, און איך האב יעדן טאג אויפגעשטאנען צופרי, איך האב געזאגט מיין ווייב. so זאג דאס צו די קעמרע, זאג דאס צו די קעמרע, בלייב נישט אין בעט, ס'וועט דיך גארנישט העלפן. בלייב נישט אין בעט, ס'גייט דיך גארנישט העלפן, קום ארויס, do what you gotta do, און איך זאג אמת, אסאך מאל דו לעבסט אין די, שוין סרולי גרין גייט שרייבן א ניגון יעצט, okay. ניין. It's much easier to stay in bed. ניין, דו זיצט, איך קען דיך, איך קען דיך נישט מסביר זיין, דו שטייסט אסאך מאל אויף צופרי, דו שטייסט אסאך מאל אויף צופרי און דו טראכסט like, מיין, איך האב נישט קיין געלט, איך האב נישט קיין געלט פאר די petrol, פאר מיין געז, איך האב נישט, petrol. פון ווי, פון ווי, פון ווי גייט עס קומען? דו לאכסט פון מיינע צרות. ניין, ניין. ס'איז אזא emotional פלאץ יעצט, איך try צו זיין inspirational, דו מאכסט חוזק. יא, ער האלט שוין, ער איז שוין vulnerable. איך בין שוין vulnerable, ס'איז, דו שטייסט אסאך מאל דארט און טראכסט like מיין יבוא עזרי, און איך בין יעדן טאג זאגט מיין ווייב, יעדן טאג, I'm telling you, it's gonna be good, מ'גייט, זאג מיך פון ווי, זאג מיך פון ווי, ס'איז אלעס, אלע מיין properties, אלעס אלייק, אלעס, איך קוק, זאג איך איר, זעמיר געווען דא, יעצט זעמיר דא, it's going to happen, אונז גיימער יעדן טאג אנגיין, positive mindset. מ'גייט גיין, כ'ווייס נישט פון ווי, און suddenly. That's crazy, but בשעת מעשה ווי אזוי האסטו באצאלט די bills? ווער? So כ'האב פארקויפט רוב פון מיינע investments וואס כ'האב געהאט. Wow, דאס איז painful. ס'איז די בעסטע feeling by the way. כ'ווייס but ס'איז נאך אלץ painful. ביי די צאלן חובות איז די בעסטע feeling. Okay? ס'איז די בעסטע feeling that you can ever have. אפצאלן מענטשן. און איך צאל נאך עד היום הזה by the way. כ'האב נאכנישט געענדיגט. וואס? וועלכע part? Construction? Construction נאך, יא. פארוואס ביסטו שולדיג געלט אויב יענער האט דיך נישט באצאלט? ווייל די ער דארף subs. איך האב געהאט subs איך באצאלט, יענער מענטש האט באצאלט, מענטשן זענען נאך שולדיג אסאך געלט, material, איך האב געלייגט, איך האב געלייגט אזוי, איך האב גענומען מיין פאס געלייגט אין א שאפע, נישט קיין שאפע אינגאנצן פארמאכט, מענטשן זענען שולדיג געלט, they will come and pay me one day, יעדער מענטש פאר א different reason, איינער ווען ס'גייט אים גוט, איינער ווען ס'גייט אים נישט גוט, איינער ווען שוין געמאכט אלע, שוין געמאכט אלע געטשעקט שוין צו געמאכט א לאך אין טיר, צו געמאכט א pipe ביי די טשער, תבואי רבי חסיד. מ'האט דיך געצאלט? מענטשן? מענטשן צאלן מיך, יעדער מענטש, איך זאג אייביג, מענטשן פרעגן וואס לויפסטו נישט נאך, גיב מיך דיין חובות, איך זאג יעדער מענטש גייט מיך נאך באצאלן, און איך זע funny stories וואס מענטשן, suddenly זאכן געשען עפעס אין די family, זיי דערמאנען זיך ווי, וואס איז געשען דא, איך דארף, אה, איך בין טאקע וועגן אש אריה קפידא אויף מיר, איך מיין איך האב קיינמאל נישט קיין קפידות באמת יא. זאג דאס נישט אין public. ווער? זאג דאס נישט אין public. ניין, איך זאג איך האב נישט קיין קפידות but דו ווילסט נאך דא איינעם זאל ניין ניין ניין, אבער איך זאג איך זאג די געלט וואס מ'שולדיג בין איך נישט מוחל, יא, but איך האב נישט קיין שום הקפדה, but די right time, whenever you can, כ'זאג נישט, ס'איז אסאך מענטשן האבן מיך באצאלט slowly slowly, but איך האב מיט זייער אסאך מיין suppliers האבן מיך פארשטאנען, אבער איך האב געזאגט איך האב אייביג געזאגט פאר מענטשן קומט זיך אויף ווי קומט מען צאלן, זעסט אסאך מאל א מענטש באשולדיגט אפאר הונדערט טויזענט פונט, ווי הייבסטו אן? זייער אסאך מענטשן מאכן די mistake און הייבן אן צו זאגן נו וואט, זאגט מענטש ווייסט כ'האב דיר אריין ס'קומט מיר אריין א צוואנציגער כ'וועל דיר געבן א צוואנציגער ארויף כ'וועל דיר געבן דרייסיג, איך זאג אייביג פאר א מענטש צוויי זאכן, ביסט אין חובות ביסט אין debt, און די pressure וואס מ'האט איז unbearable, איך פארשטיי עס, מענטשן, מ'קומט די bailiffs און CCJs מיט דיין נאמען, אלעס ווייסט bailiffs מיינט? זיי מסביר. Bailiffs מיינט דא, דא איז נישט דא. ס'נישט דא דאס. דא גייט אין UK גייט בשולדיג געלט, קען קען דא א קאמפאני פון legal דורך court און זיי קומען קלאפן אויף די טיר צופרי זיי נעמען אוועק זאכן פון דיך. פרי, יא. יא יא, זיי קומען זעקס אזייגער פארטאגס און קלאפן אויף די טיר. מ'האט צוגענומען מיין קאר. ס'איז זייער נישט comfortable. ס'איז זייער נישט comfortable feeling. א נארישקייט, ביסט שולדיג טויזנט דאלער פאר די government. גארנישט. קומען קלאפן אויף דיין טיר. Taxes. ס'איז אבער ס'איז זייער ס'איז זייער א painful זאך ווען דו גייסט איבער די pressure קענסטו נישט טראכטן גראד. יעצט דא צוויי main points איך זאג אייביג פאר מענטשן, number one איז. ווייסט ווען דו ווילסט א plain ע קאלטע טרינק פון די fridge און ביסט נישט אין די mood פון קיין soda, דא איז ווי סאבעסטיע קומט אריין. סאבעסטיע איז א דזשוס אן bubbles וואס די base פון דעם איז coconut water און די גאנצע וואס זיי לייגן צו איז נאר fruit juice, that's it. צוויי צו פיר ingredients, coconut water מיט די fruit juice. דאס למשל האט mango, passion און lemon juice. אן קיין איין אנדערע צוגעלייגטע צוקער, געז, chemicals וואס ליגט אין אנדערע juices. כ'קען נישט טראכטן פון קיין איין אנדערע טרינק אויפן shelves וואס האט אזוי ווייניג ingredients אויף אזוי ווייט אז ווען מ'שלינגט אראפ א סאבעסטיע קען מען אפילו פילן די רויע pulp פון די פרוכט אזוי ריין איז עס פון אנדערע ingredients. און די סיבה איז ווייל די fruit juice אליין איז אזוי sweet און tasty אז מ'דארף שוין גארנישט צולייגן וואס מאכט אז סאבעסטיע זאל זיין בערך פערציג פראצענט ווייניגער צוקער פון א רעגולער soda can די זעלבע size. איך האב נישט ליב אזוי שטארק coconut אבער כ'האב שוין יא געטעסט אלע זייער flavors און כ'מוז מודה זיין אז ס'איז זייער געשמאק, יעדע flavor מיט זיין unique fruit taste. So next time דו קויפסט א קאלטע טרינק try אויס א סאבעסטיע, ס'קען מסתמא ווערן דיין נייע favorite טרינק. סאבעסטיע, available איבעראל ווי כשר'ע טרינקען ווערן פארקויפט. פיש. זיי שווימען שוין מיט די אידן א לאנגע צייט, פון די בסושי הים ביז די אויגעגראבלעכץ ראש השנה ביינאכט ווען די אינגל נוצט צו טראמעטייזן דיין baby, אבער ס'איז שוין געווארן out of hand. פיש board, שביתות און אלע אנדערע נעמען. רבותי לאמיר צוריק גיין צו די וועגן פון אמאל, מיט Old Williamsburg Sesame Crusted Ahi Tuna Steak. Old Williamsburg ווי די נאמען זאגט אויס איז אן ארגינעלע ברוקלינע brand וואס ברענגט די פראדוקטן געמאכט מיט באבי'ס הענט און זיידי'ס attitude. נאכער דער Ahi Tuna. Ahi מיינט פייער אין האוואי, וואס דאס רעפרעזענט אז די טונא קומט משמנו ומסלתו פון דעם ים הפסיפי. ערנסטע דגים מיט סנפיר צהבות וואס זענען MSC certified פאר quality און פרישקייט. מ'פאררייכערט אים קאלט ווי אן אלטן רוסישן זעלנער, מ'סלייסט עס into סטעיקלעך, מ'לייגט אביסעלע sesame oil, וואס איז דאס? אה, דאס לייגט די טראפן אויף. ובכל דגי הים בידכם נתנו. סוף פסוק, toasted sesame seeds, זאל זיך ענדיגן מיט א מי שבירך און איז גרייט פאר את כל דגי הים יאסף להם, ס'איז deliciously פריש מיט ליקוואן און פארקאש attitude, און לאזט נישט איבער די היים הוצאות הפה מיט קיין תוכחה, so רבי בלייב original און רישט אריין דעם Old Williamsburg Ahi Sesame Crusted Tuna Steak. דארפסט גארנישט חוץ פינגערס און א tissue. יעצט דא צוויי main points איך זאג פאר א מענטש, number one איז. communicate. די ערשטע זאך, one of the biggest mistakes איך האב געמאכט דעמאלטס back then איז איך האב נישט communicate, איך מיין blank, like לאז מיך אפ, כ'ווייס נישט, איך בין שולדיג, blame נישט קיינעם. fight or flight און you do flight. communicate מיט א מענטש און זאג אים listen I'm going through X Y, זיי honest מיט דיך, און זיי honest מיט דיין suppliers, איך גיי אריבער א שווערע צייט, רוב מענטשן גייען דיך פארשטיין, עס גייט זיין אפאר nasty מענטשן וואס נישט קיין זיין but ninety nine point nine percent מענטשן ווי איך מיין רעדן, האבן פארשטאנען, זאג listen, איך האב א good pay, איך בין געווען on supply, we going through, לאמיר זיך מסדר זיין, שפעטער הייב אן א קליינע payment plan, אפילו פינף פונט א וואך. הייב אן א פונט, פינף פונט, זייער גוט. איך האב אנגעפאנגען מיט פופציג פונט א וואך. פופציג פונט א וואך, הייב אן געב עפעס פאר דעם מענטש. יעצט קענסטו afford ן מער, געב הונדערט, גיי ארויף slowly, געב אים עפעס. איי זעסט דאך וואו שולדיגע מענטשן הונדערט טויזנט פונט, וויאזוי גייט עס קלענער ווערן? ס'ווערט קלענער. look, מאכסט א חשבון, ס'איז הונדערט פונט א וואך, פיר הונדערט פונט א חודש, ס'איז אפאר טויזנט פונט א יאר, looking back צוואנציג דרייסיג טויזנט אפגעצאלט, slowly slowly. מ'האט דיך צוריקגעצאלט אזוי זאגסטו? ניין, איך צאל אזוי צוריק מענטשן. יא אבער אויך דיר מיט זיך שולדיג. אפאר מענטשן. זיי זיי. יא but ס'קומט אריין אין דיין pot געלט, פארוואס דו טוסט ביזנעס דא, וואס האט עס מיט יענע ביזנעס, ווי אזוי ווערט די זאכן divided, ס'איז complicated ווייל יענער ווייסט דו טוסט גרויסע ביזנעס, דו דרייסט דא הונדערטער טויזענטער פונט, וואס הייסט דו האסט נישט קיין געלט צוריקצוצאלן, האסט יעצט געמאכט א שול. so so די end of the day איז איך מיין פאר יעדע מענטש, דו ווילסט זיך קענען זיין consistent מיט צוריקצאלן, מוזט גיין אויף קליינע payments. so איך זאג צוויי זאכן, you have to be able to live, מוזט קענען בויען דיין existing ביזנעס, און מוזט צוריק צאלן אלטע זאכן, so as long דו divide סט עס אין דריי, איז דא א structure, און so גייסטו צוריק אזוי ווי די גמרא, צוטייל דיין געלט אין דריי. יא, no, if you don't fail, דו בויסט אויף א trust מיט א מענטש, זאג listen, איך גיי דיך צוריק צאלן, און איך צאל, נישט איך צאל דיך צוריק, אבער איך מוז אין end of day בויען מיינע existing ביזנעסעס, I gotta survive, so איך בין זיין busy צוריק צאלן אלע זאכן, מיך טרעפן ביי די פופציג אן גארנישט, יא, gotta build my existing things, און. ער איז דיך שולדיג טאקע געלט אבער קענסט נישט צונעמען זיין שיך ער דארף ער דארף קענען walk ן. און you gotta look after you gotta look after yourself as well, מוזט קענען פארן, מענטשן מיט טענות ווי ער שולדיג געלט און פארט מענטשן אויף holidays, יא you gotta do that. יא ער מעג פארן holidays, ס'איז part of the thing, as long, אבער איך זאג אויף מענטש הייב אן צוריק צו צאלן. מ'טאר נישט דן זיין לכף, מ'טאר נישט דן זיין יענעם, מ'דארף דן זיין לכף זכות. נאך א זאך וואס מענטשן האבן א טעות איז ווען איינער איז שולדיג פאר א צווייטן געלט מיינט מיינט ער מיינט די מענטש וואס איז דארף באקומען די געלט פון אים מיינט ער אז ער own ט אים יעצט, ס'איז אויך א גרויסע mistake, ווייסט עס שטייט מען מוז בארגן, בעצם איז א חסד מען בארגט יענעם געלט, ס'איז נישט דיין געלט, יעצט איז עס זיינס, ער דארף דיר צוריק צאלן, דעמאלטס וועט עס זיין צוריק דיינס, אזוי ארבעט עס, די אייבערשטער פירט אזוי די וועלט. איך האב געהאט הייביגע מענטשן זאגן מיר, איך רוף עס דין תורה, זאג איך אים, דין תורה, זאג איך, וואס גייט מיט דין תורה, ווען מענטשן communicate ן נישט, יא, איז דין תורה מוזטו קומען communicate ן, זאג איך מענטש, וואס דו ווילסט געווינען, האסט שוין יעצט געוואנען. you the winner, וואס דארף מען גיין waste ן צייט, דין תורה איז usually, זאגסטו איינלי. איך קום מיך אויס מיט דיך, לאמיר עס אויס figure ן און לאמיר גיין צוזאמען. usually איך זאג אייביג communication, ווען דו communicate סט מיט א מענטש, almost הונדרעט פראצענט פראבלעם קען ווערן solved. but דאס וואס דו האסט געטון איז זייער unique, because most מענטשן קענען נישט טון דאס. דו האסט עפעס א special super power אין דיך, וואס דו ביסט זייער practical, און דו זעסט דיין reality אין front פון דיך און דו decide סט okay, וואס דארף איך יעצט טון? okay, למעשה קען איך נישט באצאלן, וואס איך קען איך קען נישט, לאמיר זען וויאזוי מ'גייט זיך אויפ set ן, און most מענטשן ליגן אין denial ווען ס'קומט צו די זאכן, most מענטשן האבן א certain image אין די גאס, זיי ווילן נישט פארלירן זייער image, so זייער סאך זאכן האסטו געהאט עפעס א sort of advantage אז דו ביסט געווען שטארק מיט דיך אדער געווען זייער practical about דיין situation אז you found yourself out, and that's the right way, but most people קענט דו דעט. ס'איז זייער, ס'איז, דו ביסט זייער א unique מענטש. most people קענט דו איט. זיי סא איך רעד מיט אסאך מענטשן זיי struggle ן פאר stupid זאכן plain ווייל זיי זיי קענען נישט טון די אמאל. א mindset. נאכאמאל ס'איז something what you gotta develop within yourself. דו דארפסט קוקן very simple פון וואס ס'קומט יא? פארוואס קען מענטש נישט face ן reality? מענטש גייט בענק פארוואס קען נישט face ן reality? וועלכע emotion kicks in? נו, וועלכע emotion kickt in? shame. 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 יא, embarrassment. embarrassment, יא. די second דו קענסט handle ן shame, יא, second איך האב מיר אויסגענומען ווי צו handle ן shame, so האסטו shame דו גייסט גיין צו flight mode, גייסט ווערן אינגאנצן switched off, דו גייסט גיין fight. רעד נישט פון flight mode. by the way, דו זעסט, ניין, אז דו זעסט, אז דו זעסט די אינגערמאן וואס קומט אריין בית מדרש like, אאאא, איז א גבאי אין בית מדרש, דאס he has a problem. ער גייט overpower ן זיין protective ווייל ער מען דארף וויסן ער איז נאך around און ער איז נאך successful און איך קויף נאך די עליות און איך פישקע נאך איך מאך נאך א fancy בר מצוה, יא, ס'קען זיין מענטשן זענען משוגע ווילד, נעם אויס credit cards ווייל זיי דארפן approve ן, שפעטער מיין גאט, און דו טרעפסט די in between way, like, okay, יא. so זאגסטו די מענטשן וואס בויען זיך אויף די גרויסע status זיי ליידן די מערסטע because זיי ווערן פארשעמט די מערסטע ווען ס'קומט צו די moment. so די second דו ווערסט comfortable מיט shame, like. listen, אידן זענען by default ביישנים, רחמנים גומלי חסדים, but. so מ'קען נישט handle ן די ביישנים. ניין, די second ביסט comfortable, like, shame איז א נארמאלע זאך. האסט געזאגט יעצט. ס'איז א נארמאלע זאך, איך פארשעם מיך, האסט מיך געטשעפעט, ס'טוט מיך וויי. אונז האבן נישט די skill נישט צו זיין קיין ביישנים. יא, דארפסט develop ן. די אייבערשטער געבט עס, די אייבערשטער געבט עס, און זייער סאך מענטשן, זייער סאך מענטשן, זיי drain ען זיך און drain ען זיך און drain ען זיך, אויף דעם בעט זיי נישט קיין help פון מענטשן, ווייל איך גיי זאגן פאר די מענטש איך האב נישט קיין געלט. פאר מיך בין די שענסטע זאך קען זאגן פאר מענטשן, מענטשן איך האב נישט קיין געלט, sorry. און מיט א straight face? יא, איך זע אז איך האב נישט, sorry, איך קען נישט, איך קען עס נישט afford ן, like. וואס זיי זעהן דו spend סט יעדן טאג געלט דא און דארט און איבעראל. ווי רעדסטו? איך רעד נישט יעצט, איך רעד back אין די days, יעצט האב איך שוין שיין פרנסה. ניין איך רעד אפילו דעמאלטס, ביסט probably געגאנגען גראסערי געspend טויזענטער ניין איך האב נישט, איך בין נישט געפארן, איך בין נישט געפארן צוויי יאר אויף vacation. Wow. איך האב downgrade, איך בין געפארן זיבן יאר business class, און עד יום הזה בין איך שוין נישט געפארן קיין business class. איך בין געפארן מיין גאנצע family business class, איך האב cut down מיין life, איך האב גענומען decision איך האב נישט קיין געלט יעצט, I'm not doing it. יא איך בין געפארן, איך בין געפארן זיבן אכט יאר business class, no problem, איך האב גע spend ט holidays, איך האב נישט, איך בין נישט געפארן, איך בין געבליבן אינדערהיים. איך האב נישט גע spend, איך בין נישט געגאנגען צו קיין רעסטוראנט, געפארן local פלעצער, איך האב געווען זייער אויסגערעכנט, איך האב נישט געקענט, איך האב נישט געקענט afford ן, so what? עפעס איז געשען? Nothing. ארי פעפערקארן איז נאכאלץ דא, און ער גייט אן שטארק. ווילסט נאך רעדן וועגן show difference? נישט אינטערעסאנט, נאר ס'איז די show איז די difference מיט זאכן איז שוין נישט אינטערעסאנט. די conferences קענסט זאגן אויב דו האסט אין איין line וואס די difference איז. וואס exhibit א מענטש ביי א show? צו טרעפן נייע contacts. און וואס נאך? צו הערן customer feedback. און וואס נאך? צו זען נייע חידושים אין די market, צו זען וואס טוט זיך. און דאס איז א visitor, וואס קומט א מענטש exhibit ן פאר א show? וואס קומט א מענטש, וואס בויט א מענטש א booth? יא. צו maintain ען market share, אדער מענטשן זאלן וויסן טאמער ער איז א starter צו וויסן אז דו ביסט אין ביזנעס. ס'דא אסאך ענטפערס. וואס איז דיין ענטפער? נו? מיין ענטפער איז, אויב א מענטש ווייסט נישט וואס ער קומט זאל ער נישט קומען. יא, ס'דא איין מענטש קומט דארטן ווייל ער וויל מאכן א נייע קאמפאני, ער וויל מאכן sales, יא. ס'דא א מענטש קומט דארטן, marketing. Eighty percent פון מענטשן וואס קומען היינט צו טאג אין shows איז צו meet ן זייערע clients. Meet ן זייערע זייערע Face to face ווער זיי זענען. Face face. אמת. Deals מיט דיעלס מיט די אפיס בראש קיין איינגעבן די deals. אויפן טעלעפאן רעדט מען א גאנצע צייט. שפעטער האסטו מענטשן וואס קומען וועגן זיי זוכן זייער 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 competition קומען. און דאס איז usually די מענטשן וואס וויסן שוין ביי די show. וויסן שוין exhibit און זיי קומען מיט די negative impact. זיי ברענגען אריין זיך יא געלוינט נישט געלוינט יא געלוינט נישט געלוינט. און זיי טוען עס because זיי זענען forced. זיי זענען forced און דו מוזט זיי אויך ברענגען דארטן. דו מוזט זיי אויך ברענגען דארטן. Correct. אבער א מענטש אבער א מענטש דארף וויסן פארוואס ער קומט exhibit ן. דו קומסט פשוט פון אז דו ווילסט זיין פאר brand awareness מוזטו מאכן עפעס אינטערעסאנט זאל געדענקען לייג א גרויסע דזשיראף מ'זאל געדענקן די קאמפאני. ער געלייגט א דזשיראף איינער? דו זוכסט דו קומסט פשוט צו טרעפט meet ן existing clients גרייטן א gift פאר זיי זאלן עפעס אהיים נעמען. דו קומסט פאר sales ברענג 20 מענטשן צו קענען stop ן יעדע מענטש. א מענטש ווייסט פארוואס ער קומט און so on. דאס exhibition שפעטער איז דא community events. למשל סאטמאר יא, ווייל די מענטשן קענען זעהן ביזנעס דארטן, but ס'איז more like ווי די אידישע community celebrate success, celebrate אידישע economy אדער different exhibitions, און עס לאנג, למשל וואס האט מען יעדע אינדוסטרי דארטן, קענסט באקומען דארטן פון שטריימלעך ביז ביז חלות, ס'איז נישט קיין גע focus טע shows, איך למשל מיינע shows האב איך גענומען. ס'איז גע focus ט אויף די community, סאטמאר. Correct, but ס'איז נישט גע focus ט אויף קיין אינדוסטרי, ס'איז איך נעם מיינע shows למשל איך האב עס divided אין J Trade איז איז מער property construction ביזנעס, proper ביזנעס, שפעטער K Trade האב איך completely צוטיילט, ס'נישט איין גרויסע show, ס'איז like צוויי צוטיילטע shows, as long ס'איז גע focus ט, usually איז עס גוט. האב עס געהאט דארט מענטשן פון Asda פון Tesco וואס זענען געקומען קוקן און זעהן וואס נאך צו קויפן דארט וועלכע נאך מענישעוויץ products זיי קענען אנליין קויפן. גערעכט. איך וויל פארציילן א story איך האב עס נאך קיינמאל נישט פארציילט. נו לאמיר הערן. וועגן די K Trade. Okay. Exclusive פאר Latest Talk. No way, okay, לאמיר צושארפן די אויערן. כ'האב נאך קיינמאל נישט פארציילט, מיין ווייב ווייסט פון דעם, מיט מיין שותף ווייסט פון דעם, אפשר נאך איין מענטש. יעצט ווייסן נאך פופציג טויזנט אידן. דא געפינט איר אויס די ערשטע מאל די מעשה וואס ארי האט נאך קיינמאל נישט פארציילט אין public, דא אויף Latest Talks exclusive. כ'האב עס געמאכט גוט? זייער גוט, ווער ס'דארף מענטשן צאלן פאר דעם? Back to די K Trade, מיין food show, ס'האט שוין צוויי מאל געפעלט. K Trade? יא, ס'איז געווען מורא'דיג שווער שוין צו pull ן, כ'האב גערעדט פון פריער די יאר, ס'איז געווען מורא'דיג שווער צו pull ן off, מיט די supplies, מיט די מענטשן, distributors, די politics, בקיצור, מ'האט נישט אריינגעגאנגען אין די נושא. פילמען די פאדקעסט א טאג פארדעם. קיצור, ס'קומט, ס'קומט, מיין שוואגער איז א מיטוואך, פרייטאג נאכמיטאג, so נארמאל איך מיין דזשאב איך האב א שותף אין די show וואס דוד לובעלסקי הייסט עס, so ער מאכט מער די, דוד לובעלסקי? דוד לובעלסקי הייסט ער, ער מאכט מער די logistics, איך קען נישט מאכן די, ער מאכט די notes, געב מיך א pen, איך קען, עס קומט צו Excel sheets איך לויף אוועק, איך קען דאס נישט זען, איך איך מאך sales, PR, איך האב די vision, און דו זאגסט עס און דו גייסט איך זאג עס און איך delegate עס און איך גיי ווייטער, ער run ט מיך מער די operation, ווי ס'קומט א plug, די stand, מיט די carpet, מיט די פרייזן, די גאנצע זאך, און איך בין מער די sales, so usually אפאר טעג בעפאר די show basically ווי זאגט מען, כ'הער זאגן איך מאך חתונה דעמאלטס, איך דארף אויך אויפנעמען די עולם, די מענטשן וואס קומען פון אמעריקע צו exhibit ן. מענטשן פון אמעריקע קומען exhibit ן אויף נאך, אדער food food food, חוץ מיינע מיינע exhibitors קומען, so איך דארף קענען אויפנעמען, איך דארף האבן מיין mindset, איך מוז האבן like א, איך האב usually פאר שבת, דו welcome סט זיי. איך גיי אריין צו א צו א ספא, איך בין איך רואיג, איך גיי אריין שבת רואיג, זונטאג בין איך kind of off, און מאנטאג קום הייב איך אן די setup, און איך נעם אויף די עולם, דארפסט האבן אסאך כח אויפצונעמען פאר 48 שעה, שמועסן מיט מענטשן, האבן א שמייכל, זיין געשמאק, ס'איז אסאך ארבעט. אסאך ארבעט, יא. צו צו זיין צו זיין געשמאק by the way. און מענטשן שטעלן זיך אפ by the way איך האב דא געהאט די פאדקעסט by the way איך וויל געבן א comment אויף די נושא און דו האסט אים צייט מוזט אויסהערן און I got respect ווייל ווייל די מענטש בעצם הערט מיך צו און איך מוז האבן צייט און איך געב עס פאר יעדע מענטש וויפיל איך קען. זאגסט מיר, יא. Anyhow, איך זיץ איך בין געווען אויפן וועג ארויסצופארן צו א spa. twelve forty seven נאכמיטאג באקום איך א אימעיל פון די hall that K Trade has been cancelled. What? די יאר? די יאר. twelve forty seven באקום איך א אימעיל פון זיי, א לאנגע אימעיל מיך מסביר זיין פארוואס. ס'א hall, כ'האב נישט געהאט פראבלעמען מיט זיי, basically זיי האבן, די זאל, די exhibition hall. Alexandra Palace. אז די show איז געקענסלט. It's not going ahead on Wednesday. J Trade קענסטו מאכן, דיין אויף די אנדערע זייט. די show איז not going ahead, האסט געמיסט דיין deadline אויף XYZ, it's ain't happening. איך געב א park מיין קאר און איך טראכט okay, וואס טו איך יעצט? יא. Like וויאזוי handle איך דאס? ווער איך יעצט נערוועז? ווער איך אויפגערעגט? גיי איך שרייען? גיי איך יעצט דא אנפאנגען צו זיין dial up? ווי הייב איך אן? Like, email. איך האב געפילט, איך האב באקומען די feeling basically, like. באשעפער געב מיך א קוש יעצט. און איך טראכט ביי מיר, און איך טראכט like, okay, ס'איז סך הכל נאך א challenge, יא? יא. ס'איז. טרעף נאך א זאל. נישט טרעף נאך, קענסט טרעפן נאך א זאל. ס'איז. טאג נאנט, מיין joke. פאר מיך, מיך דאכט זיך okay, קודם כל איך דא, ס'איז דא אין יו קעי, לאנדאן יעדע חנות, יעדע נייע זאך, ס'איז געווען debates מיין show גייט יא געלונגען, ס'גייט נישט געלונגען, יא יא. כ'האב שוין געהערט יענע וואך, בסדר שוין גערעדט משוגע, איך זאג ער מוטשעט זיך מיט מיט האסט exhibitors. מיטגעהאלטן אלע אלע. אלעס אלעס קומט צוריק צו מיך, אלע אלע קומט צוריק ווי איך דא און איך דארף גיין אזוי איך קען נישט, און איך זאג יא, ס'איז איך דארף pump ן זיין די געשמאקע מענטש, אלעס פיין, און דא בום, wow, וואס טו איך יעצט דא? איך הייב אן צו טראכטן קודם כל, אלע exhibitors האבן שוין געבויט זייער stands, זיי שוין באשטעלט אלעס, די רעדסט דא פון millions of pounds, פון one point five million אין value פון די designs, מענטשן האבן שוין געבוקט פליגערס פון אמעריקע צו קומען דא, יעצט האט איבער הונדרעט מענטשן פון אמעריקע געקומען צו פארן צו די show. יא. און איך טראכט, וואס טו איך דא? כ'האב נישט קיין show. און בקיצור, כ'האב א policy, usually ווען אזא אימעיל קומט usually געב איך מיך like twenty four hours, איך respond נישט, איך טראכט נישט, איך דארף מיך בארואיגן ווייל א מענטש וואס טראכט מיט ווען עס ווילד איז איז מאכט mistakes, usually ווען איך באקום איך horrible emails אדער שטרענגע זאכן. מאנטאג. ערב שבת. ערב שבת פרייטאג, sorry. פרייטאג. און איך טראכט פאר מיך אז אויב איך ענטפער נישט יעצט האב איך שבת, זונטאג, און מאנטאג בין איך שוין צו שפעט. Right. איך מוז act ן יעצט, און איך וויל נישט act ן אבער פון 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 היץ אדער פון סטרעס, איך קען זיך נישט קישן מיין טיש. קיצור, איך האב מיך אוועקגעזעצט צוויי שעה און איך האב אנגעהויבן צו טראכטן פאר מיך, איך טראכט, איך האב איך האב יעדע וואך א חברותא, איך בין געווען ביי רבי שמעון שפיצער שבת, funny story, איך ווייס נישט ווי אזוי איך בין געקומען דארטן, די מערסטע questions איך האב גע'ask ט פאר די שבת, וואס וועלכע ווינט האט דיר עס, איך האב ליב צו experience ן different cultures, ווי travel, אינדיע, איך האב ליב צו explore. יענע שבת פארדעם? ניין, שפיצער האט געמאכט א שבת, איך בין actually די וואך וואס איך בין צוריק געקומען פון טיילאנד, מיטוואך, בין איך געפארן צו רבי שמעון שפיצער, מיטוואך בין איך צוריק געקומען פון טיילאנד, און שבת בין איך געווען רבי שמעון שפיצער, ווי אין לאנדאן? לאנדאן, איך האב ליב צו experience ן like א און holy. ווי לאנג פארדעם איז עס געווען? ניין, רבי שמעון שפיצער שבת גייט like א האלב יאר צוריק, יא. אה, א האלב יאר צוריק, so פון דעמאלטס האב איך, האב איך, ס'איז א beautiful שבת by the way, ס'איז הערליך, ס'איז א different experience, איך פארשטיי וואס רבי שמעון שפיצער איז, okay. ווער? דארט דארף מען, ס'איז סתם א שמועה, by the way ס'איז סתם א שמועה די אלע זאכן אז עס ציט טיף אין זיך, אבער די שבת איז. ניין איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט פון, איך ווייס נישט וואס, ווער איז רבי שמעון רבי שמעון שפיצער רעדט אויף אמונה בטחון basically. Okay. אזוי ווי מיילעך בידערמאן. אמונה בטחון מורא'דיג שטארק. ווי וואוינט ער? וועלכע געגנט איז ער? ער וואוינט אין ארץ ישראל, און ער האט מורא'דיג גערעדט וועגן אמונה בטחון די אייבערשטער, און פון דעמאלטס האב איך א חברותא יעדע מאנטאג, איך לערן חובת הלבבות מיט אים, יעדע מאנטאג, יא, היינט האבן אונז געלערנט, יעדע מאנטאג אויף א video call, מ'לייגט א paragraph, מ'לערנט חובת הלבבות, און חובת הלבבות איז מורא'דיג שטארק like אז אסאך מאל ביסטו אין א situation וואס דו ווייסט נישט וואס צו טון יא, but end of the day אויב דו גייסט מיט די דרך איז אלעס פון די אייבערשטער, און די אייבערשטער פירט עס, then וואס האסטו זיך צו זארגן? און איך האב אנגעפאנגען צו טראכטן like אלע וואס איך האב געלערנט די לעצטע האלב יאר, אלע שיעורים פון רבי שמעון like ווי קען עס אריינ fit ן דא מיך צו בארואיגן like אז אלעס איז באמת פון די אייבערשטער, ער געבט מיך יעצט דא א, ער געבט מיך א real challenge דא, קודם כל איך בין דאך חוזק פון טענה'ן אז דאס געשעהט נישט יא, לאמיר לערנען פארגעסן די געלט דעי וואס איך גיי דערלייגן יא, but I'm just my reputation ס'גייט זיין ווען איך לייג עס ארויס. ארי פעפערקארן שוין נאכאמאל דא. Again, כ'האב געוואוסט ס'איז געשען, שווארצער אויבער חכם. איך זאג דיך נישט וואו צו לייגן. קיצור, כ'האב actually געקלינגען מיין חברותא און איך זאג אים, I'm experiencing live, וועלכע וועלכע paragraph דארף איך יעצט ליינען? וואס דארף איך יעצט טון? ווער איז די חברותא? מעג וויסן ווער די חברותא איז? אשם לייב פינק, ער געווען actually אויף די ערשטע episode פון פשוט פשט, ער האט געהאט א חשוב'ע אינגערמאן. קיצור, כ'זאג אים, שלמה לייב, I'm experiencing live יעצט, דיין אמונה בטחון has to kick in דא, ווייל כ'זעה נישט קיין אנדערע און איך האב אזא שמועס, ווייסט, האב געטראכט דעמאלטס, like, אסאך מאל א מענטש, like, איך האב געפאמפט א גאנצע מיין status, like, די biggest kosher food in the world, און איך האב געפילט like אויטי טויטי, איך האב delivered, און איך גיי מאכן, און איך גיי, קיינער האט נישט געקענט מאכן, און איך קען, ארויף אראפ, און suddenly זאגט די אייבערשטער, האלא? איך פיר דאס וועלט. איך פיר די וועלט, דו קענסט גארנישט! קענסט האבן די גרעסטע show, קענסט האבן א sold out show, קענסט אלעס אויספירן, אויב איך בין מחליט די show געשעט נישט. איך בין אריין אין מיין קאר, איך זאג ליסן אייבערשטער, I have no choice. Just איין זאך האב איך געבעטן, געב מיך די כוחות, that's all I need. וואס גייט outcome גייט זיין, געב מיך פשוט די כוחות אנצוגיין יעצט. געב מיך אריין די שכל הישר, וואס זאל טון. קיצור, איך הייב אויף אויף א טעלעפאן די CEO פון Alexandra Palace, איר number האב איך געהאט, נאך פון לעצטע מאל, און זי פרעגט מיך ס'איז ערב שבת וואס call סטו מיך כ'בין אהיים ארויף, זאג איך listen כ'האב די story, כ'באקום אימעיל פון א staff, listen I'm not getting involved, I'm not getting this, זאג איך listen איך דארף דאס solve ן, זאגט זי מיך listen אויב מיין staff האט decided איך קען גארנישט טון, זאג איך אים all I'm asking you איז, set מיך אויף א meeting מיט דיין טיעם, זאג דיין staff זאל מיך meet ן, לאמיר רעדן. ניין ס'איז twelve forty seven אלע גייען שוין, זאג איך listen כ'האב א show to pull אויף, איך מוז עס מאכן, זאג האסט געמיסט אלע דיין deadlines, ס'איז געווען basically זיי האבן געוואלט health and safety פאר די food מיט hygiene, ממש זאכן וואס unaware מ'האט נישט געהערט, ווייל כ'האב געהאט companies וואס האבן געזאגט פשוט געבן אזויפיל food shows אין די גאנצע וועלט קיינמאל בעט מען נישט די papers, זיי האבן פשוט געבעטן אומריכטיג זאכן. אין ענגלאנד בעט מען די זאכן. ממש מיך געמאכט די טויט. קיצור, זי האט מחליט געווען נאר זי גייט מיך געבן א meeting, אונז זענען געווען אויף א meeting four thirty ביז אכט אזייגער. ווען? ווען איז דאס? וועלכע טאג? ערב שבת. ערב שבת, wow. שבת געווען eight twenty nine. קיצור, פאר דריי און האלב שעה האבן זיי זיך גע'עקשנ'ט. האסט געמיסט דיין deadlines, דיין show געשעט נישט. האסט קיינמאל נישט back ן down, האסט נישט submitted די papers, איך שטיי און איך try די וועג, איך try גוט וועג, איך try צו אלע מיינע techniques וואס איך האב געהערט פון מענטשן, געליינט אין books, like וויאזוי negotiate, ס'איז דא מיט לינקע עלעמענטן וואס זיי האלטן זיך נישט ביים רוקן. קיצור מעשה, ס'איז געקומען פאר ש, ס'איז געקומען אכט אזייגער מ'וואלט Zoom, איך זאג זיי listen, אין twenty nine minutes איז שבת, יא? זאג איך listen, מ'רעדט דא פון א loss פון one point five million, מ'רעדט דא פון מיין reputation דארט, all I'm asking you איז, האלט עס גע cancel ט, געב מיך נאך א chance ביז מאנטאג nine AM, לאמיך זעהן פונקטליך וואס ס'פעלט מיך, קיצור story איז געווען basically זיי האבן מיך appointed health and safety מענטש, געווען גוג ומגוג, איך האב געשיקט documents, ער האט נישט ווייטער געשיקט, ס'איז נישט געווען בעצם אונזער fault איז נישט געווען, ווייל וואס זיי האבן געבעטן האבן אונז געשיקט, but עפעס א מענטש וואס זיי האבן appointed, קיצור עפעס א broken טעלעפאן, זאגט דער מעשה מיט גוג ומגוג, דאס איז געשען דארטן, קיצור. מוצאי שבת, בקיצור נאך די phone call, זיי מאכן you know what, זיי ווייסן נישט פארוואס, זיי גייען מיך געבן ביז מאנטאג צופרי. קיצור, מאנטאג צופרי, מוצאי שבת קום איך אריין אין אפיס, זיי האבן מיך געזאגט זיי גייען מיך שיקן א אימעיל וואס זיי ווילן exactly ביז מאנטאג צופרי, איך קום אן מוצאי שבת אין אפיס, נישט קיין אימעיל. נישטא קיין אימעיל, איך טראכט יעצט. נישטא קיין אימעיל. ווי הייב איך אן, ווי הייב איך אן צו ארבעטן יעצט, איך האב א show, מענטשן, מענטשן פארן שוין ארויס. צו די show, מען גייט שוין בויען, איך דארף זיין דא most positive energy יעצט pump ן, ס'קומט א food show, און איך האב נישט קיין show, איך האב נישט קיין קיצור, איך קלינג, איך message ארויף אראפ, בקיצור, איין גוי, ער האט מיך געשיקט א list וואס איך דארף האבן, שוין, איך באקום די list און איך הייב צו ארבעטן אויף דעם, געקנאקט, געמאכט, געטון, איך בין געזעצן אין אפיס פון מוצאי שבת ביז מאנטאג צופרי, יא, like thirty six אדער how many hours that? איך האב מיך נישט גערוהט פון אפיס. האסט נישט געהאט דיין זונטאג האסט גארנישט געהאט. Oh my God. איך האב געזאגט פון מיין אפיס איך וויל נישט הערן פון קיינעם, I was sitting רציפות געארבעט submitted documents געמאכט paper health and safety don't איך זאג דיר don't ask איך האב געארבעט און געארבעט און געארבעט קיצור נאך ארבעטן אויף א שעה איך שיק אריין די אימעיל מאנטאג צופרי באקום איך נאך אימעיל we are not satisfied. אדער what? און איך טראכט צו מיך באשעפער אין הימל איך האב דא געארבעט 38 שעה איך האב א show און מען set שוין אויף יא מאנטאג מופן אויף מענטשן זיי זאגן מיך אז דו קענסט נישט אויפסעטן ווייל דו האסט שטארק מוז איך וויסן אויפסעטן מעג איך, עסן טאר איך נישט געבן. לאז די setup going ahead. איך האב נישט קיין זאג פאר מיין exhibitors איך בין אין trouble. און איך האב נישט קיין זאג פאר קיינער אז איך בין אין trouble. איך האב געדארפט האלטן דא א positive energy. So מ'האט אנגעפאנגען אויפצובויען. זיי האבן דיך אריינגעלאזט אין זאל? אין זאל יא. איך מעג אויפסעטן. But די עסן, די פראבלעם געווען די עסן. די hygiene און נאך זאכן. So האסט נישט געמעגט טיילן עסן ביי די show? זיי האבן נישט געלאזט אבער די exhibitor אויפסעטן anything related to food. So אלע electric מיט די ovens מיט די. זיי האבן געלאזט לייגן די ווענט מיט designs. That's it. ס'איז גארנישט basically, ס'נישט קיין show, ס'איז basically א פאדקעסט אן קיין mics. זעלבע זאך ביי דיר. קיצור מען set אויף דארט, איך הער די exhibitors קומען אן מיט פלייש מיט grills און איך זע איך האב נאכנישט קיין show דא. מען רוקט זיך אן, בקיצור מען רוקט זיך אן, איך דארף אויפנעמען יעדן טאג שמייכל און זיין די מענטש וואס. און נישט שלאפן פאר thirty eight hours. דינסטאג א גאנצן טאג פאר while setup מוזט אויפנעמען די exhibitors און די venue זאגט מיך א גאנצע וועלכע זייגער איז די exhibit אויף מיטוואך אינדערפרי? ניין אזייגער צופרי. Wow okay. בקיצור מ'האט געארבעט און קיצור מ'קומט צו די venue זאג מיך א גאנצע צייט כ'ווייס נישט וואס דו טוסט דא but דו האסט נישט די go זאג איך אים listen we're going to find a way let's just continue stay productive און positive לאמיר פארן נאך זאג פאר די venue זאג איך דו זאג מיך וואס דו ווילסט איך האב געדארפט שאפן insurances מיט כ'קען נישט מאזן די feelings איך בין איך בין איך געלעבט basically אין א dream land פאר מוצאי שבת שבת מוצאי שבת און טו מיין לעצטע document וואס איך געדארפט באקומען האב איך באקומען האב איך באקומען צען אזייגער צופרי. מיטוואך, so מענטשן איך ווייס נישט, מיין show האט זיך געעפנט א האלבע שעה שפעט וועגן דעם, איך האב באקומען מיין, איך האב באקומען מיין. document צען אזייגער מיין go ahead צו עפענען די show. וועלכע זייגער exactly? צען אזייגער. צען אזייגער? צען אזייגער, ס'דארף עפענען nine thirty, צען אזייגער. so ביז צען אזייגער האב איך נאכנישט געהאט קיין show, א catered food show, וואס exhibits זענען שוין געשטאנען, מענטשן האבן שוין פלויען, איך האב פשוט געגלייבט, די זעלבע זאך האט ער פריער אנפאנג געזאגט, יא? האסט א פראבלעם, האסט א challenge, יעצט יעצט העלפט עס נישט, ווער נישט דער קלוגער מענטש, הייב נישט צו analyze ן יעצט, just do. try צו solve ן, זע וואס עס איז, שמועס, רעד, גיב נישט אויף, פאר, פאר, יעצט רוף צו יענקל, יעצט מוז מען א document, שאף עס, אלעס קענסטו, actual human being קען אלעס אריבערברעכן, יא, just keep going, keep going, keep going, keep going, keep going, keep, ער רעדט נישט צו קיינער פון דעם, ווי זאגט איינער? 90 percent פון people don't care about your problem, ten percent celebrate, זאג פאר קיינעם נישט, איך האב פאר קיינעם נישט פארציילט די story. ווי אזוי האסטו געקענט זיך צוריקהאלטן פון פארציילן, זאגן, טון? דו ביסט דא אן א פראבלעם, דו דארפסט דו דארפסט איינער זאל דיך support ן throughout, דו דארפסט איינער זאל דיך זאגן טו עפעס, that's it. איין מינוט, so צען אזייגער, okay לאמיר צוריק גיין א second, איך בין נישט. simple גערעדט צו די אייבערשטער, אידיש by the way. okay איך וויל צוריק גיין א second, צען אזייגער האסטו באקומען די דאס, און און איך וויל זיי מסביר די feeling וואס דו האסט געפילט דארטן. איך פיל עס נאך יעצט. ווען איך. דו רעדסט דא פון א וואך צוריק. דו ווייסט א וואך נאך, יא? א וואך צוריק. דו ווייסט, דו ווייסט, דו ווייסט מוצאי שבת נאך מיין show האב איך צוריק געעפנט די emails. כ'וואלט ווייזן. כ'האב עס צוריק געעפנט פשוט איבערצוליינען. מ'קען עס ארויפלייגן אויף די ליסט? פרעג אים, נישט מיך. כ'האב אכטונג געגעבן. ווייל ס'איז. קענסט ארויסלייגן אלע, מעק אויס details. ניין, כ'וויל זיי נישט, כ'האב א legal זאך מיט זיי נאך אנגעהויבן whatever. okay. איך ליין איבער די emails וואס זיי האבן מיך געשיקט און איך פיל די chills. און by the way איך בין געזעצן שבת, יענע שבת בין איך געווען אינדערהיים אהיימגעקומען פרייטאג, און כ'האב פארציילט מיין ווייב something is going on, כ'האב געהאט guests שבת, און זי ווייסט נאכנישט, און מיין ווייב פרעגט מיך like וויאזוי, פרעגט מיך וויאזוי, איך האב פארברענגט מיט זיי מסתם פון צוויי ביז זעקס נאכמיטאג געטשילט געטרינקען, מיין ווייב פרעגט מיך like וויאזוי? איך? וויאזוי שלאפט ביסט א מענטש בכלל? כ'האב געזאגט ס'איז באמת האט נישט מיט מיך, די אייבערשטער ווייסט איך דארף מאכן א show, די אייבערשטער ווייסט איך דארף איך גיי טון מיין השתדלות מוצאי שבת, it's a match made in heaven, it's gonna happen, all you gotta do is, you gotta you gotta you gotta focus, עס איז אין יעדע זאך אין לעבן ביי איך האב עס געזען וואך איין וואך אויס אין יעדע challenge א מענטש האט, just believe, גיי אן, האב נישט מורא, עס איז שווער, סאך, מיינסט מיך נישט איך רעד פון פעסט יעצט, איך האב געשוויצט די פרייטאג נאכמיטאג, הערסט איך האב געשיווערט, זונטאג צופרי, ווער? יא איך האב געוואלט גיין, זונטאג צופרי איך בין געשטאנען אין אפיס like איך האב נישט געוואוסט מאין יבוא עזרי like וואס, אבער איך האב געוואוסט איין זאך, stay focused, ווער נישט פארלוירן, גיי, גלייב אין די אייבערשטער, believe אין אים, just, he's not gonna, why should he do it to me, פארוואס, why should he let me down? ער האט פשוט מיך געוואלט דערמאנען, דו control סט נישט די וועלט? ביסט נישט די הויטי טויטי. control סט נישט די וועלט, איך בין באלעבאס, מאך דיין השתדלות, it's gonna be a successful show, יעצט מאל נישט complain, אזוי א מענטש מען complain ט, מען גייט זוכן יעצט, קענסט אריינקומען אין אפיס, מען קען אריינקומען אין אפיס און blame ען מיין staff, זאגן דו ביסט דיין responsibility, מיין responsibility, there's no time to blame יעצט, blame ען איז צו blame ען שוין פינף וואכן ארום אדער זען ווי דו קענסט מאכן בעסער, יעצט what you gotta do is do what you good at. Wow, stay focused. so די ערשטע מאל ס'האט די story. Wow, that's, by the way, it's it's a sick story, דאס ווייזט ווי א מענטש לעבט חובת הלבבות, Unreal. און ווען איינער קען עס לעבן איז. כ'וואלט encourage ט יעדע מענטש אויב רבי שמעון גרין, שמעון שפיצער מאכט א שבת זאל גיין, פאר מיך איז געווען א life changer by the way, און איך לעב רבי שמעון גרין. רבי שמעון שפיצער. שמעון שפיצער ס'איז. און חברותא חובת הלבבות, איך לערן עס יעדע וואך, פאר מיך ס'ברענגט אריין א משוגענע. ער איז די לעצטע מענטש וואס איך האב געטראכט גייט פארציילן אזא story און עס deliver ן אויף אזא מין וועג. דיין face doesn't say that you think that way. איך זאג, כ'בין נאכאלץ אין awe, כ'בין נאכאלץ משוגע פון דעם. ניין ס'איז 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 דו לעבסט אביסל מיט מיט חובת הלבבות און מיט בטחון, דו האסט קיין אנגסט א רואיגע לעבן דו האסט. competition איז נישט דא. און יעדע זאך וואס ס'געשעהט it's so funny אז איך בעט איין זאך די אייבערשטער אבי איך זאל זעהן, אסאך מאל די האבן די אמונה בטחון איז אלץ פיין but I should be able to see it sometimes, און ס'איז אזוי funny די השגחה פרטית די קענסט אסאך מאל זעהן געוויסע זאכן וואס די טוסט אין א לעבן האסט נישט געטראכט דאס געטראכט יענץ sorry בום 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 but if you live it ביסטו אזוי רואיג ווייל גארנישט באדערט דיך ווייל אויב די גייסט יעצט דערלייגן געלט די אייבערשטער האט געמאכט. אייבערשטער געמאכט. but again, מ'טאר עס נישט נעמען אלס אן excuse. די biggest, די זאך וואס איך האב נעם נישט אלס excuse יעצט, טו השתדלות, fight for it, מאך sales, קלאפ אויף טירן, זיי אויף די, do what you gotta do, but אויב ס'ארבעט זיך נישט אויס, די אייבערשטער האט א פלאן, און יעדע, און יעדע single זאך will fall into place in the right moment. Just gotta keep going. Okay, אונז דארפן זיך רוקן א טראפ ווייטער, ווייל איך וויל וויסן אזוי, קודם כל, דו ביסט א מענטש וואס דרייט זיך אין לאנדאן, דו דרייסט און טוסט אלעס, און דו ווייסט די לאנדאנער culture וואס איז נישט, you know. אין favor פאר נייע ideas און זאכן טוען מיר נישט מאכן מיר טראגן נישט און ברענגן מיר נישט, ס'איז ווייטער וועגן אים, but. יא אמת. but my point איז אז דו קומסט און דו עפענסט אויף א פאדקעסט און דו גייסט זיין די spokesperson די spokesperson פאר גאנץ לאנדאן, און ווי אזוי האסטו געקענט דאס טון אדער ווי אזוי האסטו געפילט like you the guy that can do this אדער. איך פרעג עס because דו ביסט specifically געגאנגען פאר לאנדאן, ס'איז נישט like דו האסט געעפנט א פאדקעסט וואס זאל אויסהערן קען אויסהערן, דו ביסט געגאנגען דו האסט געזאגט okay איך עפן יעצט א לאנדאנער פאדקעסט וואס גייט promote ן לאנדאנער people, לאנדאנער culture און so on, right? יא. איז that correct? יא. so איך גיי. ס'איז אביסל א scary זאך. so איך גיי איך גיי דיך ענטפערן די זעלבע די זעלבע ענטפער וואס איך האב געענטפערט די ערשטע line וואס איך האב געמאכט. כ'האב כ'האב נישט געעפנט די פאדקעסט. די ערשטע וואס? די ערשטע statement וואס כ'האב געמאכט וועגן מיין shows און אנדערע זאכן וואס איך טו. כ'האב נישט געעפנט די פאדקעסט צו זיין א spokesperson אדער מיט א mission אז איך גיי טוישן עפעס אדער מיט א vision וואס איך גיי טון. so איך want to get it straight יא, קיין איין זאך וואס איך טו נישט האב איך א agenda, like okay איך גיי יעצט אויפקלערן מענטשן יעצט וואס צו טון מיט חינוך און how to live your life, most of the things וואס איך טו kind of happened, יעדע זאך, JTED kind of happened, KTF kind of happened, מיין פאדקעסט kind of happened, ס'איז די פאדקעסט, ביי ווען האסטו געעפנט דיין פאדקעסט? בערך זיבן יאר צוריק. וועלכע יאר? probably, so איך האב, איך, א יאר פאר איך האב עס געעפנט, וואס קיינער ווייסט probably נישט די story, גערשי שווארץ זיצט דא, ער ווייסט עס, basically אונז האבן געדארפט עפענען צוזאמען אין זיין סטודיאו, און ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט פאר געוויסע reasons, די אייבערשטער. אבער די אייבערשטער exactly. זיך איבערגעלאזט ביי א couch. און איך האב געדארפט איבערבויען די גאנצע זאך פון scratch, טרעפן נייע host, נייע זאכן, אונז האבן שוין געהאט אפילו א פאדקעסט געפילמט, איך האב געקויפט equipment, אלעס אויסגעשטעלט, אלעס. ס'איז שוין געפילמט די פאדקעסט. און כ'האב decided, you know, we're starting from scratch, און ס'איז ווען די ערשטע פאדקעסט איז געווען? ס'איז גענומען פון ווען כ'האב אנגעהויבן עס וועלן טון, ביז ס'איז actually ארויסגעקומען די ערשטע פאדקעסט איז געווען בערך א יאר. so דו רעדסט דא פון פון try ען פאר זעקס זיבן חדשים, און נאכדעם נאך פיר חדשים שפעטער ביז ביז די צווייטע round האט זיך געעפנט ביז די ערשטע episode איז ארויסגעקומען. ווייל כ'האב געפילמט אפאר פארדעם. בקיצור, so long story long איז, כ'האב probably אנגעהויבן twenty nineteen, twenty twenty, יענע area דארט. so כ'האב קודם געמאכט music interviews, נאכדעם. אין קאוויד? יא, אין קאוויד. איי רגע, so דאס איז געווען twenty twenty two. ניין ס'קען נישט זיין, ס'קען אסאך שפעטער פון דעם. so כ'גיי דיך פארציילן שפעטער פון דעם. You know what? גיב מיך א second. ס'קען twenty twenty two איז געווען. ווייל twenty nine, twenty twenty האסטו געוואלט מאכן די זאך. איך האב אנגעהויבן אכט יאר צוריק interviews פון אונטערן שווערד behind the scenes פון אונטערן שווערד מיט actors, שפעטער בין איך געגאנגען איך האב געמאכט interviews מיט זינגערס, איך האב געמאכט א אינטערוויו מיט ר' אסם גינזבערג אכט יאר צוריק זעה איך דא, ס'איז געווען פסח צייט, דאס איז געווען צווישן פסח און לג בעומר, און נאכדעם האב איך געמאכט זעקס יאר צוריק מיט יעקב שלמה גראס א אינטערוויו, און ס'איז נאך די ערשטע אינטערוויו אויפן channel, ס'איז נאך live, געב מיך א second, דאס איז ארויסגעקומען May sixteen twenty twenty, דארט האב איך אנגעהויבן די אינטערוויו פון דעמאלטס האט עס נאך געהייסן לערער שמחה, ס'איז געווען אונטער אנדערע brand, but די point איז אז מיין ערשטע אינטערוויו איז געווען May sixteen of twenty twenty אויף מיין channel. so איך איך האב recorded די אנדערע די אלטע האב איך אראפגענומען. so איך האב recorded מיין ערשטע פאדקעסט אין two thousand seventeen. okay. ווי? so. two thousand seventeen? two thousand seventeen. יא. וואס פשוט פשט? נישט פשוט פשט. אה okay. so funny enough איך האב well איך האב געהאט א vision אז פאדקעסט איז gonna be one time a thing אין די אידישע community, און איך האב געוואלט זיין kind of לאמיך עס create ן, איך האב געזען like I had a feeling אז סגייט זיין אמאל א זאך, און איך האב עס אייביג געוואלט מאכן, so איך האב א feeling אז זעמיר בכלל נאכנישט ווי מדארף אנקומען, סגייט נאך זיין something massive פאדקעסט, by the way כ'האב נאך קיינמאל נישט געהערט צו קיין פאדקעסט, just for your records, נישט דיינס, אפילו נישט מיינס הער איך נישט איבער, I've never in my life listened to a podcast. ADHD? יא, איך קען נישט, איך הער נישט צו קיין פאדקעסט, כ'האב אפילו נישט, ווען כ'האב געמאכט אנגעפאנגען מיין פאדקעסט האב איך אפילו נישט געהערט פון דיין פאדקעסט, מענטשן האבן נאר געזאגט, איך האב געהערט Latest Talks, דיינס איז בעסער, מיינס איז בעסער, מיינס איז בעסער, כ'האב געזאגט לאמיך check ן Latest Talks, כ'האב געעפנט, כ'האב נאך קיינמאל נישט געענדיגט קיין פאדקעסט אין מיין לעבן, איך קען נישט אויסהערן, but כ'האב געהאט feeling כ'האב ליב צו רעדן, כ'האב ליב צו זאגן מיינע opinions, לאמיך, לאמיך עפענען. שאולי האט א video company ער מאכט דאך. יא, פארגעס די נאמען, וויאזוי הייסט עס נו? Social Click. ער מאכט video. Social Click, יא יא. ער מאכט דאך. ער מאכט video ads. video ads. אה יא? okay. יא. so, so איך האב געזאגט פאר שאולי איך וויל אויפ set ן א פאדקעסט אין מיין אפיס. so no problem, איך בין געגאנגען אויף Amazon, האב מיך געקויפט די mic, כ'האב געקויפט mics, כ'האב געקויפט ווער ס'האט נישט דריי מעשות נו. די mixer, די audio, די Rode מעשות. אלעס געקויפט, און איך הייב מיין פאדקעסט, מיין אייגענע מיך אין אפיס, איך ברענג cameras מיך אין אפיס, איך וויל מיך אין אפיס, איך וויל נישט גיין ערגעץ אנדערש, אויפגע set איך האב record ט א פאדקעסט, איך ווייס נישט. 2017. שוין זאגט מיך ווען ער גייט מיך ווילן אפטון איין טאג גייט ער עס ארויסגעבן. וועם האסטו אינטערוויוט? וועם האסטו אינטערוויוט? יואלי שטערן, דעמאלטס געווען active, anyhow, איך האב עס recorded, און פון דעם, און איך האב עס קיינמאל נישט ארויסגעגעבן, ס'האט געפילט like, כ'ווייס נישט, איך דארף עס אויס, איך הייב מיט די שורות, דארפסט ארויסגעבן. שיק מיך א קליינע קליפ וואס קען ארויפלייגן. יא יא, איך דארף עס ארויסגעבן. Anyhow, מ'האט recorded א פאדקעסט און דארט האט זיך עס געענדיגט, so פון דעמאלטס איז איך מיט שאולי אייביג גערעדט, מ'דארף עס אנפאנגען צו מאכן, מ'דארף, מ'דארף, מ'דארף. איין טאג געווען מיט שאולי אויפן וועג קיין מאנטשעסטער, פון מאנטשעסטער קיין לאנדאן, און שאולי געבט מיך א זאג, ארי מ'דארף עס מאכן, we gotta do it, איך האב געזאגט no problem, book אריין א סטודיאו, וואס גייט מען רעדן? איך ווייס נישט, book אריין א סטודיאו, אונז האבן געזוכט אין אונזער געגנט ווי דא א סטודיאו, אונז האבן געטראפן א סטודיאו, געגאנגען קוקן, מ'זעצט זיך אוועק אים די mic דא, ס'האט נישט געהאט קיין נאמען דעמאלטס, פאר די פאדקעסט, אויפן פאדקעסט האט זיך discussed נאך די ערשטע מאל like וועלכע נאמען זאל געבן, און ס'האט זיך אוועק געזעצט, און הייבט אן צו רעדן ווער איך בין, ווער ער איז, אונז האבן געכאפט א שמועס, פשוט ווי איך רעד מיט א friend אין בית מדרש, און ס'איז געלעגן אזוי אוועק געלייגט פאר נאך א יאר, אונז האבן עס קיינמאל נישט released, שפעטער מענדי געטער עס מאכן צו editing, יעדע מוצאי שבת זענען אונז ארויסגעגאנגען עסן, ער זאגט ווייסט, מען דארף עס ארויסגעבן. און געדארפט עפענען די פאדקעסט, איך האב אזוי געציטערט מיין מיין opinion ווער ווער ציט מיך צו אויסהערן? יא יא. און fast forward ער געגאנגען ער זאגט מיר איך עפן אויף יעדע אלע channels איך edit עס, ווילאנג די פאדקעסט מאכט נישט קיין געלט דארף איך נישט קיין געלט. ביסט געווען אין יענע צייט ווען די ווען די bankruptcy איז געשען? ווען ניין ס'געווען נאכדעם שוין. אז נאכדעם okay פיין. געווען נאכדעם, ס'געווען שוין basically when I started getting up, going up already. Recovering. Recovering okay. און יאלא מ'גייט גיין פאר דעם. און זאגט מיך no problem, איך מיין ער מאכט א joke, אסאך מאל די געט עס האט ideas און suddenly ער פארגעסט אים, but ס'קומט ערב שבת שיקט מיך א thirty second like Promo? Promo! זאגט מיך ס'גייט live מוצאי, איך האב געעפנט אלעס, איך האב געעפנט YouTube account פאר ענק, Spotify, אלע זאכן, ער לייגט עס ארויף און איך לייג עס ארויף אויפן מיין channel, און איך גיב מיך א וועק אויף א טאג שפעטער און איך זעה הונדערטער messages פון מענטשן like wow ס'איז גוט ס'איז פיין, איך האב געפילט like וואס געשען דא? וואס איז געשען דא? און איך געב א קוק אויף YouTube און איך זעה איך האב אזא דריי אהאלב פיר טויזענט views, איך באקום messages פון די גאנצע וועלט פון מענטשן, איך like okay איז דא איינער וואס איז אינטערעסירט, קענסט די feeling די ערשטע מאל like okay actually מענטשן אינטערעסירט וואס איך האב צו זאגן, like okay וואס איז actually צווישן מיך און שאולי, איך האב געזאגט שאולי וואס מ'גייט מאכן נאך איינס לאמיר זען, זיי האבן צוריק געשריבן שלמה לייב פינק, ס'קען ס'קען א. און מענטשן פרעגן like וואס איז דיין vision אויף דיין פאדקעסט? איך האב נישט קיין vision, איך בין אריין מיט אים אין סטודיאו און דאס. לאמיר רעדן מיט אים. איך האב געזאגט לאמיר אים אריינברענגען, איך האב געזאגט איין זאך שאולי אז איך וויל יעדע פאדקעסט וואס מ'מאכט זאל א מענטש קענען ארויסלערנען עפעס, און נאך א זאך איז איך גיי מיך נישט אנגרייטן, איך בין נישט דער מענטש וואס גייט מאכן history אויף קיין מענטש, okay נאר שאולי איז אביסל מער structured, by the way שאולי איז די host איך בין די co-host by the way, for the record יא. ס'סאונדט נישט אזוי but okay. For the record, שאולי איז די host איך בין די co-host. זאל די עולם וויסן. ווער? כ'האב קיינמאל נישט געלייגט קאפ by the way. ווער? איך אויך נישט. So, so, איך האב געזאגט פאר שאולי, איך וויל איין זאך, קודם כל אז איך וויל אז א מענטש, א מענטש וואס הערט אויס א שעה צייט whatever זאל ארויסקומען מיט דעם, חוץ ווייל איך הער איך טו טאנצן אויף נישט מאך קיין לאנגע צוויי שעה פאדקעסט, מאך עס טריי צו מאכן א שעה, maximum א שעה און צוואנציג מינוט, איך האב געזוכט אויך די חסידישע מאכן, כ'האב עס געוואלט establish ן ווייל אויב איך בין וואס איך בין און שאולי איז ער איז, כ'וואלט establish ן אז ס'איז א אויסגעהאלטענע platform, כ'האב נישט לייב פינק, חסידישע רעלעישאנס, און ס'איז באמת א חסידישע platform, ס'איז זייער אויסגעהאלטענע platform, זיי האבן זייער רייכעדיג וואס אונז טוהן מיר דארטן. פשוט פשט. און פשוט פשט. און ניין איך קען איך לייג ארויף, יא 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 פשוט פשט. און כ'האב עס ארויפגעלייגט, למשל אויף פינק, און איך זעה אונז באקומען טויזענטער views, מענטשן זאגן like ס'איז גוט, ס'איז, כ'האב נישט גע'חלומ'ט דערויף, שפעטער בין איך געגאנגען צו נאך א מענטש, און it kind of happened, ס'איז קיינמאל נישט געווען, כ'האב קיינמאל נישט גע'חלומ'ט מיין wildest dreams אז כ'גיי האבן אזויפיל viewers און מענטשן גייען מיך stop ן, און כ'גלייב דו האסט עס, דו ביסט שוין יארן אין דעם, כ'האב עס unlimited storage, כ'בין יעצט געווען אין לאנדאן לעצטע וואך, ס'איז כמעט נישט געווען קיין איין מענטש וואס כ'האב דורכגעוואקט האט מיך נישט געזאגט שכוח פאר די פאדקעסט, ווייסט סאך די, איך האב נישט געגלייבט, יעדער איינער וואס walk ט מיך דורך, מיינע friends זענען גע walk ט מיט מיך אויפן גאס, זיי האבן געזאגט הער אויף, walk נישט מיט אונז, ווייסט איך מיין? כ'האב עס פון ווי איך גיי. כ'האב עס פון איך land אין JFK ביז איך פאר צוריק ביז צום היינט אליינס ביז צום 200 מענטשן, יעדע חתונה, יעדע פלאץ, און איך בין אזוי uncomfortable מיט דעם, like, איך פרעג זיך מיט like, באמת וואס, what are you connecting? וואס זאג איך? איך רעד סך הכל, but און כ'קען מיך פארשטעלן דו אויכעט אז די stories וואס מענטשן פארציילן מיך פון certain זאכן וואס זיי האבן געטון פון נאכן פאדקעסט, ס'איז unbelievable וואס איך האב שוין אסאך מאל געוואלט אויפגעבן די פאדקעסט, נישט אויפגעבן like כ'האב נישט קיין נערוון, כ'האב גענוג אויף מיין, כ'האב גענוג אויף מיין טיש. מענטשן מיינען פאדקעסט איז fun, מ'רעדט אין א mic, דאס איז גוט פאר צוויי מאל. יא. ס'איז ס'איז גערשי דו ווען איך בין enjoy סט געזעצן רעקארדן ווען יעדן איך בין טאג? געזעצן ווען איך ביי מיר מיינס איז א אנדערע מעשה אינגאנצן, וואס איך טוה איז אינגאנצן אנדערש וואס ענק טוען. okay but איך רעד ווייל איך טוה עס יעדן טאג, ס'איז נייעס, און איך קען אויפגעבן שוין, איך ווייס ווייסט וויפיל מאל איך האב געוואלט אויפגעבן אויף מיינס? יעדן טאג אויפשטיין און יעדן טאג רעדן פאר א שעה דארטן, ס'איז unbelievable שמאליש, ס'איז נישט די זעלבע זאך. נו, ניין but נאכאלץ. ווען איך בין געזעצן מיט שלומי גערטנער א טאג בעפאר מיין show, דינסטאג נאכט בין איך געזעצן מיט אים מיין show. פאר די show? פאר די טרעיד יא, פאר די געיטערעיד. דינסטאג נאכט בין איך געזעצן מיט אים record די פאדקעסט. דאס איז נאך די emails די גאנצע. אינמיטן די emails! אינמיטן די emails! די twelve forty seven email מיט שבת קודש. איז דינסטאג נאכמיטאג ביינאכט נאכן מיטן setup וואס מען בויט שוין אויף דארטן בין איך ארויסגעקומען אכט אזייגער וואס שוין מ'מוז רעקארדן מ'מוז ארויסגעבן consistency איז די key ביי אונז יעדע צוויי וואכן ווילן אונז ארויסגעבן א פאדקעסט יעדע צוויי וואכן? יעדע צוויי וואכן ס'ברוך השם כ'קען זאגן ninety eight percent האבן עס געהאלטן און כ'האלט מיטן אויפסעטן, כ'האב מיליאן זאכן אויף מיין קאפ, יעצט מוז איך אריינקומען זיין דער געשמאקער מענטש, זיין געפאוקעסט און פארגעסן פון אלע מיינע צרות און פאוקעסן אויף שלומי גערטנער'ס נייע סידי און שלומי'ס journey, יא. וכך עשית. וכך האט מען געזעצט פאר צוויי שעה, מ'האט רעקארדעט א פאדקעסט און פון דארטן בום איז מען צוריק אריין אין אפיס. יא. so, אסאך מאל מענטשן מיינען מ'קומט אלעקסאנדער פעלעס האט נאכנישט געענטפערט. יא, seriously, איך בין ארויסגעקומען פון, די ערשטע וואס כ'האב געמאכט נאכן פאדקעסט, איך געב א פליק מיין mic אייביג, איך געב א stretch, און איך געב א קוק, איך געב א קוק וואס גייט פאר יעצט, איז עפעס זיך גערוקט, עפעס נייעס, יא, אבער, און ס'דרעינט, אסאך דארפסטו האבן צייט פאר דעם, ביסטו דיין busiest time, און ס'איז, און איך מוז, I need to be myself, איך קען נישט, איך מוז זיין די mood, איך קען נישט אריינקומען סתם ער איז נאך רעקארדן. געווען busy אויך מיט די קינג, מיט די קינג טשארלס, ער איז געווען busy אויך מיט די נעבעך די stabbing attack, איז ער געווען busy מיט דעם somehow, איך ווייס נישט ווי אזוי האט געהאט צייט, נישט קיין חילוק, גיי נו, אבער עס קען א טאג פארדעם, דו ניין? קומסט אן איבעראל, דאס איז א זאך וואס דו טוסט, אבער ער, נישט ער קומט אן, ער טוט איבעראל, יא, נו. דו ביסט א עכטע doer, I think דו ביסט מער א doer ווי א thinker, ס'מיינט דו טוסט וואס מען actually דארף טון און גייסט ווייטער, יו נאו, ס'דא מענטשן וואס זיי קענען נאר טון, וואס טו איך יעצט, וואס טו איך מארגן, וואס טו איך היינט, וואס טו איך די שעה, נעקסטע שעה, דו קענסט נישט איינזיצן, דו קענסט נישט איינזיצן אויף א פלאץ און just רילעקסן און טשילן like דאס, דו מוזט טון די נעקסטע step. by the way איך קען יא. קענסט יא? יא. ווען איך גיי אריין אין יענע mode. ווי אפט ביסטו דארט דא? so איך קען למשל איך האב זייער שטארק וואס איך האב איך רוף עס self care פאר מיך יא, so איך האב מיך מיינע צייטן וואס קענסט מיר זוכן יא, so מענטשן זאגן אייביג דיין status איך קען דיין גאנצע לעבן ארי ווי דו גייסט דו עסט א גאנצן טאג און דו מאכסט זאג איך אים טשעקסט מיין status זאג איך אים דו זעסט exactly sixty minutes א day זאג איך twenty three hours א day וואס דו זעסט נישט יא, so you only יא you only see you only see a small part so so איך קען actually אמאל האב איך נישט געקענט רילעקסן יא ביסט גערעכט אמאל האב איך געמוזט א גאנצע זיין גיין אויף זאכן, but usually ס'געשעט ווען די speed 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 קרעשט אדער ווען די מאכסט א short stop קרעשט אדער ווען די accelerate קרעשט. סאו האסט צייט. so איך האב מיך, one of די things איך האב אסאך געארבעט אויף מיך איז to know how to accelerate, ווי צו וואקסן ארויף גיין ארויף גיין, so איך האב אסאך me time, איך פאר אסאך אוועק, part פון מיין traveling איז פאר איך מוז סוויטשן off, וועגן דעם פאר איך אוועק. ווי פארסטו? ווי איך קען. לאמיר הערן, גיב מיר די משוגענעסטע פלעצער וואס האסט געכאפט איז ארויסגעגאנגען פון פאדקעסט גראד אריין צו status און אריין צו traveling יא. ביסט געפארן כאטש אליין? איך בין ווייט ביי אליין. איך האב ליב צו פארן, ס'ווענדט זיך, ס'איז דא אפאר מיני vacations איך האב ליב, so איך האב ליב עקספיריענסינג culture, so ווען איך קום צו למשל אינדיע, האב איך ליב געהאט צו ווען ביסטו עקספיריענסן. געווען אין אינדיע? אינדיע בין איך געווען צוויי יאר צוריק, ס'איז געווען א beautiful trip, עכט זיי האבן געשלאפן trains, געשמוציג מיט וואסער, ס'איז. אינדיע איז א שמוציגע קאנטרי. האסט זיך vaccinated פארדעם? ניין. איך האב actually, איך האב מיך געמוזט וועקסינעיטן ווען איך פאר איך בין אריינגעגאנגען קיין פאקיסטאן, איך האב מיך געמוזט וועקסינעיטן. אינדיע האט שמוציג, ס'איז דא clean אויך, ס'איז דא luxury אין אינדיע ווי ס'דארף צו זיין, יא? יא but כ'רעד so איך בין געפארן עקספיריענסן culture, so so איך בין געשלאפן אויפן trains, יא ווייסט א שמוציגע train. האסט געוואלט actually מיט chickens מיט זאכן? יא יא כ'האב געוואלט, מיט הערש. כ'האב געוואלט גיין אין די שמוציגע showers, כ'האב געוואלט גיין אויף די boats, כ'האב געוואלט זעהן די פלאץ, כ'האב געוואלט גיין צו די. נישט סתם א שיינע האטעל. ניין, כ'האב עס נישט געוואלט. אבער actually, ניין. so ווען איך גיי שלאפן ביינאכט האב איך יא געגעבן א שיינע האטעל ווייל איך גיי נישט דארטן three star four star שלאפסטו אין garbage. יא יא יא. so ס'איז זייער אינטערעסאנט, דו גייסט אריין דארט אין א פארשטינקענע געגנט. חזר שטאל. חזר שטאל, און הילטאן האט א הערליכע האטעל, like א five star מיט security מיט א pool מיט די גאנצע זאך. ס'איז עכט אינטערעסאנט. קוקסט אראפ פון אויבן זעסטו מענטשן שלאפן אויף tents מיט דאס. משונה, משונה. אזוי ווי א קושי בשלג. ניין, קיען וואקן אויפן גאס. אזוי ווי די וויאזוי הייסט עס? וואלדארף אסטאריע? יא. ניין, ס'איז א שיינע פלאץ, אבער ס'איז אזא שיינע, אבער דאס איז די style? okay. but but דו זעסט מענטשן דורך לויפן צו די כותל יא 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 יא, מיט די bags, מיט די shopping bags, ס'איז אינדיע געווען א מורא'דיגע experience, like, ס'איז ממש experience די culture, די געשמאק, ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע געשמאקע פלאץ, שפעטער בין איך אין אזערביידזשאן בין איך געווען. אזערביידזשאן? אזערביידזשאן? פאר די מלחמה, פאר די טראמפ האט געמאכט די peace deal? יא, ווייסט א ריזיגע אידישע community דארטן? איבער 5000 families? I know that, איך ווייס. so איך פאר אסאך מיט בנימין בערנעט, ער שרייבט נאמי. יא, ער האט מיך געקאנטעקט א שטיק צייט צוריק, פארוואס? כ'געדענק שוין נישט. ער איז actually אויך געווען פון פאדקעסט שוין, יעמען. יא יא יא, ער איז געווען ביי עזרא בדאנסקי אויך. ער שרייבט נאמי אויף travel, so אים פאר איך גאנץ אסאך, און שפעטער האב איך ליב צו מאכן like short trips, like צוויי דריי טעג קיין Spain, א switch off, like א twenty four hour switch off, change of scenery, און איך פאר אסאך אוועק מיט מיין family, ווען איך קען פאר איך אוועק מיט מיין משפחה like vacations, און ס'דא צייטן למשל אין די זומער וואס קענסט מיך נישט reach ן, מיין phone איז switched off, צען וואס טעג. טוסטו אין די זומער? אין לאנדאן איז דא אסאך summer holiday. Holidays? יא, summer holidays. נאך תשעה באב. So, summer holiday איז דא פאר צוויי וואכן וואס דו קענסט מיך נישט כאפן, כ'האב נישט מיין phone. מ'קען קיינעם נישט כאפן בעצם. וואס טוסטו א גאנצע טאג? כ'טשיל מיט מיין family, family time. Wow, that's very nice. Switched off, נישטא קיין WhatsApp, נישטא קיין status, קענסט מיר זוכן. דו לעשט אלעס אויס? אלעס. אלעס. איין יאר האב איך געלאזט מיין phone אינדערהיים אויכעט. מאכסט א joke? Diverted מיין calls צו מיין ווייב, איינער זאל מיך רופן, איך לאז מיין phone אינדערהיים. און דו פילסט נישט like, איך דארף זען מיין emails, איך דארף זען דאס, דארף. ניין, ווייל. ווער האט דיך געגעבן די כוחות? So, כ'האב געהאט נעכטן א argument מיט איינעם, actually נעכטן אויפן phone, יא. כ'האב מסביר, ער האט מיך געווען busy like, יא, one day, one day, one day, פרעג איך וואס הייסט one day? דו דארפסט decide ן וואס צו טון. איך זאג אים, זאג איך אים, איך בין יעצט די עידזש פון, איך האלט די most שענסטע צייט אין א מענטש'ס לעבן איז between די צייט וואס מען חלומ'ט א גאנץ לעבן מען גייט אנקומען צו דעם דארט, between די age of thirty און fifty, צייט הייבסט אן צו מאכן בר מצוה, הייבסט אן צו מאכן חתונות, הייבסט אן צו מאכן ארויף אראפ, if you not gonna start living your life, ווען גייסטו לעבן? So מענטשן ביסט busy א גאנצן טאג מאכן געלט און זיין famous און און אבער דו פארגעסט איין זאך, פארוואס פארוואס טוסטו די אלע זאכן? Why you doing it? פארוואס האסטו געלט? צו קענען קויפן זיין sorry צו קענען לויפן און דרייען נאכאמאל און ווען דו גייסט זיך טרעפן ביי דיין זעכציג יאר און האבן א ריזיגע portfolio properties און דו גייסט געבן א קוק צוריק און טראכטן מיין קליינע שיינדי מיין קליינע בחור'ל מיין קליינע זאך האסט געמיסט די opportunity כ'האב געזאגט כ'האב געליינט א גוטע slogan אפאר וואכן צוריק זאגט like money comes and goes moments don't come back moments וועסטו קיינמאל נישט צוריק באקומען נישט קיין שבת סעודה מיט דיינע קינדער, די רואיגע trips, די traveling, די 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 moments, דיינע קינדער גייען עס געדענקען פאר life, און דו גייסט, פאר דיך אליינס, you are going to remember it for life. און ס'איז א זאך וואס איך האב, איך יעדע מענטש איך קום אין אפיס און איך fight מיך מיט מענטשן, ווי האסטו צייט צו travel ן, ווי קענסטו אוועקפארן, זאג איך אים, דו פארגעסט צו לעבן, פארוואס ארבעטסטו? אז ביי די זעכציג ווען די גייסט גייסט האבן א knee problem מיט א hip problem דא מיט diabetes דעמאלטס גייסטו זיך דערמאנען צו travel ן אדער אדער enjoy ען דיין family enjoy ען דיינע קינדער ווען גייסטו זיך דערמאנען? יעצט דארף מען לעבן. לעב at the moment. יעצט איך זאג נישט דו מוזט דו מוזט זיין irresponsible און פארן ווען די מעגסט hustle ען hustle ען hustle ען מיט מיט living א life איז נישט קיין חסרון but look after yourself גיי אויף א holiday גיי אויף א date night מיט דיין ווייב enjoy דיינע קינדער enjoy א party מאך א birthday party מאך א שיינע בר מצוה מאך א שיינע בת enjoy your life. דאס איז די prime time. און מענטשן פארגעסן דאס. און איך בין נעכטן צו א חבר מיינע, זאגט מיך יא כ'האב יעצט נאכאמאל invested ארויף אראפ זאג איך אים דו האסט נישט קיין לעבן זאג איך אים יו וויאזוי געסטו advice פאר א מענטש למעשה וואס איז stuck דארטן, וואס ער זעהט עס נישט, he doesn't see it, ער מוז hustle ען ווייל ער מוז מאכן די נעקסטע דאלער, וויאזוי געסטו advice פאר אזא מענטש? ווייסט וואס? איך פרעג א מענטש א simple question, וויפיל געלט דארף מען האבן צו לעבן? Okay. How much money? What you need, יא. הונדרעט K א יאר. לאמיר זאגן האסט הונדרעט פופציג טויזנט פונט א יאר. What you need, א limit. יעצט אויב דו ווילסט האבן what you want, יא? נישט וואס what you want. נאך א הונדערטער מיליאן א יאר. ווער? ניין, what you want? ניין, נאך א הונדערטער, נאך א הונדערטער. אפשר דיך. נאך א הונדערט, two fifty, יא? פינף מיליאן א יאר. פינף מיליאן א יאר, אמת. איך זאג דארף זיין realistic. קוק אויף א לאו flight, דארף זיין realistic אביסל, עס קאסט דיך א seat. Two fifty, יא, UK אדער אמעריקע, two fifty קענסט שוין what you want, קענסט שוין מאכן שיין וויצן, קענסט פארן business class, קומט גוט אלעס, and so on. Anything above two fifty. נישט אין אמעריקע by the way. Anything above two fifty. נישט אין אמעריקע. דארפסט זיך פרעגן די question פארוואס דארפסטו האבן די געלט. וואס הייסט because דו פארלירסט דיין private insurance, because דו פארלירסט די government insurance דארפסטו האבן דיין private, דיין private קאסט דיך ניינצן טויזנט דאלער א חודש. דו דארפסט, דו דארפסט. און נוץ United רפואה. דארפסט צאלן taxes מיט זאכן. Anything above two fifty. וויל מען דאן האבן דיין געלט. פרעג דיין question, פרעג דיך א question פארוואס דארפסטו עס האבן. געבן צדקה, what do you mean? ווייסט דאך charity pages איז דא? Exactly, דאס איז something you want. פארוואס צו געבן צדקה? לאמיר גיין, פארוואס צו געבן צדקה? צו העלפן די community. דו ווילסט באמת העלפן די community אדער דו ווילסט באקומען recognition? א shout out אויף יענעמ'ס status. אה, ווילסט קענען האבן נעילה, פתיחה ונעילה, ווילסט האבן חתן בראשית, ווילסט באקומען שיינע שטריימל. אה, so האסט זיך גענומען געוויסע hobbies וואס דו האסט מחליט געווען אז דאס האסט זיך created דיין life. דעמאלטס פארוואס לעבט א מענטש אז נישט פאר די כיבודים? אה, exact, exactly. So דא איז די trap ווי רוב מענטשן פאלן אריין. אז דו ווילסט, ווילסט, דו ווילסט איינזען, דו כאפסט נישט, you don't realize וואס ווילסטו, פארוואס דו ווילסט האבן די above two fifty. So איך האב מיך, איך האב מיך different hobbies. מיין hobby איז מיין ישיבה. איך האב מיר געעפנט א hobby. איך enjoy עס. ס'קאסט געלט, ס'קאסט צדקה, so ס'איז נישט עפעס איך דארף האבן, ס'איז something I wanted to create, יא? Luxury. אדער, מיין organization בעצת כשר. Something I wanna I wanna do, יא? ס'נישט something, דאס געבט עסן פאר hospitals, יא? מענטשן ווייסן בכלל דו טוסט עס? גאנץ לאנדאן, וואדע. דו זוכסט מ'זאל זאגן שכוח פאר דעם? ניין, כ'באקום נישט קיין שכוח מער פון דעם, ניין. ס'איז שוין part, again. מ'שרייט דיך נאך אן. איך, יא, ס'איז געקומען קאלט. ער פרעגט צו גאנץ לאנדאן ווייסט. מ'וואקט אריין אין פינטערס און יעדער ווייסט. ניין ניין ניין, איך פרעג נישט דאס, איך פרעג צו ער ווייסט צו מ'ווייסט, כאילו ער זוכט דאס מ'זאל וויסן. ניין, ניין, absolutely נישט. So, די גאנצע recognition זאך איז something וואס נישט אז דו need דעם, יעדע מענטש וויל באקומען attention און compliments, I enjoy a compliment, but דאס איז נישט something וואס drive ט מיך, doesn't drive me at all. יעדע מאל איך וויל stop ן די פאדקעסט, יא, suddenly באקום איך עפעס א voice note פון עפעס א מענטש, עפעס א story, און איך זאג, you know what, א שיעור איך דארף. לייבי, איך וויל דיר פרעגן א question. יא. וויאזוי זאגסטו עס צו אים? ער דארף דאך יעצט מאכן די נעקסטע דאלער. מען האלט ביי די question, האסט באקומען א, האט מען געפרעגט questions. אבער איך געענטפערט. יא. So די ערשטע איך וויל פארשטיין די. So איך נעם, איך האלט מיט מסביר זיין. קודם געפרעגט די question פארוואס דו ווילסט האבן די פאר דאלער. Okay, בסדר, האבן מיר גערעדט פון דעם. יא, אבער ניין, you have to get to the answer. אה, okay. דארפסט אנקומען, דארפסט אנקומען צו, כ'ווייס נישט, רוב, רוב מאל קען מענטש צוקומען צו, צו, צו די answer, אז ער וויל האבן recognition, ער וויל פילן satisfied, ער וויל באקומען attention און so on, יא? איך וויל spend ן time מיט מיין family, רואיגערהייט, אן קיין issues. ס'איז exactly וואס, ס'איז exactly מיין point. ס'איז exactly, how do you spend time with your family? So דו גייסט ארבעטן, דו גייסט נישט spend ן time מיט דיין family, so וואס ארבעטסטו? מ'אנטלויפט, מ'אנטלויפט א גאנצע טאג. ווייל מ'זוכט צו עס ברענגען צו א מצב וואס מ'זאל קענען, ווייל מ'זעט ווען מ'טרייט צו עס טון איז דא א bill צו צאלן. Again, אבער מיט two fifty קענסטו עס cover ן. Spend time מיט א family קענסטו cover ן מיט two fifty. אויב דו מאכסט two fifty א יאר קענסטו קענסטו but אויב דו cover ן. מאכסט נישט. אויב דו מאכסט נישט. אויב דו מאכסט נישט. אויב דו אויב אויב אה! ווייסט וואס? כ'האב א בעסערע question. די two fifty מאכסטו נאר אויב דו טוסט וואס דו טוסט ווען דו spend סט נישט time מיט די family. פארשטאנען וואס כ'האב יעצט געזאגט? גאנץ life איז א איז א game back and forth, ווען דו מאכסט געלט האסט נישט קיין צייט, ווען דו האסט צייט מאכסטו נישט קיין געלט, ס'איז like אלעס like אלעס וואס דו זוכסט, דאס וואס דו זאגסט יא צו גייסטו זאגן ניין צו אסאך אנדערע זאכן, דו דארפסט האבן די balance. יעדער קען דאס מאכן אויף זיין מדריגה, נישט אייביג מיינט living your life פארן אויף א luxury holiday, אסאך מיינט עס קויפן ice coffee און האבן א drive מיט א ווייב אין די קאר. Okay. יא, יעדער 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 איינער קען עס מאכן קען עס מאכן אויף זיין level. But ס'דא מענטשן וואס מוטשען זיך צו cover ן א bill, נישט יעדער געבענטשט געווארן מיט האבן מיליאן זיך דרייען אין זיין באנק. Spending time spending time מיט די kids יא מיט די family מיט זאכן יא מיינט נישט אייביג פארן אויף holidays ס'מיינט giving time פאר דיין קינדער געבן צייט פאר דיין ווייב נישט אייביג דארף עס קאסטן געלט ס'מיינט נישט אז דו מוזט פארן אויף א holiday vacation but don't forget אז וואס matter ט most יעצט פרעגסט מיך וואס איך travel ווייל ברוך השם איך קען עס afford ן און איך enjoy עס און that's what gives me living a life יא, אבער ס'מיינט נישט מוזט נישט מאכן אייביג אז דו מוזט אוועק פארן, אסאך מאל מיינט עס simple enjoy דיין שבת מיט דיינע קינדער, שפיל א game, שפיל rummy, שפיל Monopoly מיט דיינע קינדער, פארסט אוועק אפאר מינוט. ביינאכט זיצן דיינע קינדער 20 מינוט, עס איז דא מענטשן רוב מענטשן וואס מאכן דאס נישט. איינער האט יעצט געזאגט מען טוט דאס אויך נישט, מען זיצט און מען זארגט זיך. יא. איך געדענק נישט ווער ס'האט עס געזאגט, ער האט געגעבן א example. זייער קלוג געענטפערט. ער האט געגעבן א example, ער האט געזאגט אז די א מענטש חס ושלום ווען א קינד איז נישט געזונט, פרייטאג צונאכטס עפעס געשעהט, יא לויפסט אריין גאנץ שבת spend סטו 12 שעה, איך ווייס 20 שעה, spend סטו מיט דיין קינד, אלעס איז דיין קינד, there is nothing in the world, דו גייסט צוריק גיין צום ארבעט ביז די זאך איז מסודר, ביז דו קומסט ארויס פון hospital, אבער וואס טוסטו גלייך נאך די סעודה ווען יענער זיצט, ווען דיין קינד זיצט אין די dining room און שפילט מיט די toys, ווי גייסטו? אויפן couch ליינען די צייטונג? דו ווייסט דו קענסט יעצט זיין 20 שעה מיט דיין קינד? ווייסט דו דו קענסט יעצט זיין גאנץ שבת מיט דיין קינד און enjoy ען און appreciate ן, ווי ביסטו דעמאלטס? דער דער דאס דו שטעכסט מיך די יעצט. די די דו שטעכסט יעצט. עס איז אזוי אמת, מענטשן כאפן נישט. דו ווילסט, איך פארשטיי דו ווילסט דיך אפרוען, דו ווילסט דאס, but דאס איז דיין time, דאס האט פריער געזאגט, ער האט געזאגט, דאס איז די מאמענט ווי דו לעבסט life. די point וואלט זיין, מענטשן מענטשן פרעגן מיך מער, למשל איינער פון אמעריקאנער exhibitors שיקט מיך א voice note like, ביסט געווען ביי די show אזוי calm, אזוי רואיג, like ס'נישט אויסגעזען בכלל ווי דו פירסט די זאך, זאג איך, I don't think איך בין מער calm, איך האב פשוט, איך האב enjoyed די מאמענט, איך האב, איך האב, I live די מאמענט, איך בין דארט געווען, איך בין present, איך האב מיך אריינגעלייגט אין די feeling, איך זאג, נעמסט די feeling, דו לייגסט אריין פאר דיין שבת סעודה, דו לייגסט אריין ביי דיין supper, לייגסט אריין ביי א game מיט דיין קינד אדער א shopping אדער עסן א ice cream אדער כ'ווייס נישט אדער drive ן מיט הויכע מוזיק מיט די קינדער אין קאר. Quality time מוז נישט מיינען spend ן געלט, ס'מיינט האבן פשוט fun, ווייסט איך מיין? שפיל I spy my little eye מיט דיינע קינדער אין די קאר אדער אדער קענסט מאכן אזויפיל קלייניקייטן וואס people מענטשן פשוט פארגעסן מען פארגעסט צו לעבן, מען איז busy נאך א דאלער, נאך א דאלער, געלט איז yummy, געב מיך וויפיל דו ווילסט, איך enjoy אזויפיל געלט, but פארגעס נישט איין זאך. די focus. Focus, פארוואס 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 ארבעטסטו? צו קענען פירן א family, so אויב דו פירסט דיין family אן זיי געבן גארנישט, דיינע קינדער גייען נישט זיין אינטערעסירט אין דיך ווען זיי זענען זעכציג יאר אלט, זיי זיי גייען נישט care ן, עס קען נישט געפענט מצבה ער געהאט אין זיין bank account one point five billion, nobody cares about him, דיינע קינדער גייען אויך נישט care ן about אים, דו האסט זיי נישט געגעבן די צייט. They will not care, זיי גייען נישט ווילן האבן דיין געלט, קענסט די רייכע עשירים וואס די רייכע קינדער פון די טאטע, מיין טאטע מיינט ס'געט מיך עפעס, איך האב נעכטן נעכטן געהערט פון א multi billionaire וואס וויל זייער שטארק זיין טאכטער אין מאנטריאל, געהערט די מעשה נעכטן נעכטן, מיין שווער האט מיר דערציילט די מעשה, א multi billionaire וואס זיין ער שיקט ער האלט אין איין שיקן געלט פאר זיין טאכטער און זיין טאכטער וויל עס נישט נעמען פון אים, ער קויפט א הויז איך וויל נישט דארטן גיין, איר מאן פרעגט פארוואס ווילסטו נישט גיין דארטן וואוינען אין די הויז, ער האט דיך געגעבן א נייע א beautiful א א vacation הויז אין פלארידע, doesn't want to take it, זי וויל עס נישט נעמען, און מען האט איר געפרעגט פארוואס, זאגט זי because he didn't spend time with me all my life, און יעצט יעצט וועקט ער זיך אויף, יעצט גייט ער מיך געלט, I don't need his money. האב איך איר געזאגט געב עס צו מיר כאטש. איך האט א story א שטיק צייט צוריק. joke אבער דאס איז א ביטערע געלעכטער. איך האט א story אפאר חדשים צוריק, איך האב fundraise ן עפעס און א יונגערמאן שיקט מיך א message מיט א ריזיגע סכום געלט קום עס אויפ pick ן ביי מיך אינדערהיים. בקיצור איך קום אריין ער געבט מיך עס, איך זאג wow איך געב אים compliments, איך זעה ער זיצט און ער זיצט ער גייט נישט ארויס פון מיין קאר, און איך געב אים נאך compliments און נאך compliments, און איך זאג פששש ס'איז דאך נישט אזויפיל געלט, און ער שפעטער זאגט ער מיך געב מיך א ברכה. זאג איך אים, זאג איך אים, אלעס גייט גוט, זאגט ער מיר ניין, גיב מיך א ברכה זיין satisfied אין מיין life. Satisfied? Satisfied. זאג איך אים, וואס הייסט? זאגט ער מיך, איך האב די געלט איך האב געגעבן 10,000 פונט, איך האב נישט צו טון מיט דעם, איך בין נישט satisfied. איך האב אים געפרעגט like, גייסט אמאל ארויס מיט דיין ווייב א date night, גייסט אמאל מיט דיינע קינדער? נע, doesn't interest me. הא? זאג איך אים, זאג איך ווייסט, הייב אן איינמאל א וואך, א iced coffee, איינמאל, הייב אן דו דו basics, נע איך האב שוין געטרייט שוין זאג איך אים, do me a favor, איך דארף שוין 10,000 פונט, נעם דיך עס צוריק, יא, וואס מיר געבן 10,000 פונט צו פילן kind of, האסט מיך געגעבן, איך האב דיר געגעבן compliments, I don't need it, הייב אן מאכן די steps, יא, ס'איז געווען בערך, ווען ס'איז געווען סוכות איז עס געווען, און די פסח האב איך נאכאמאל געמאכט, זאגט מיך I'm give you something, something little, זאלסט וויסן איין זאך זאגט ער מיך like I started איינמאל צוויי מאל זאגט מיך די איין iced coffee א וואך, די איין צוויי מינוט מיט מיין קינד שבת, איך בין א אנדערע מענטש. So כאפ נישט די power פון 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 געבן time און לעבן דיין לעבן, דו גייסט זיך געבן א כאפ אויף ביי די זעכציג, חתונה מאכן דיינע קינדער, חתונה מאכן ווייב, טראכטן like ווי זענען מיינע memories, ווי זענען מיינע albums און pictures. יארן לויפן זייער שנעל. כ'וויל דיך אפשטעלן דא א second, אונז האבן געמיינט אונז גייען דא interview ען סתם איינער מיט א סטעטוס מיט א פאדקעסט. דו ווייסט וואס טוט זיך דא? אונז זעמיר נאכנישט אנגעקומען צו פאדקעסט. כ'וועל צולייגן איין זאך וואס מיין זון'ס מנהל חיים שעכטער האט מיך אמאל געזאגט. אה, פון Edgware. פון Edgware. מורא'דיג מנהל. כ'ווייס. האט ער מיר געזאגט, נעם ארויס איינמאל דיין זון, איינמאל א חודש, אפילו איינמאל צוויי חדשים, א random דינסטאג, אויף א outing, א day off, ער קען choose ן itinerary, גייט מיט אים צו א רעסטוראנט, מאך עס איינמאל מיט דיין זון, איינמאל דיין טאכטער, איינמאל א חודש, איינמאל אין צוויי חדשים, give them this something וואס זיי גייען געדענקן אלעמאל געדענקן. א גאנצע לעבן. So, מען דארף מאכן געלט, מען מוז push ן צו מאכן אסאך געלט, און דו גייסט מאכן סאך אסאך מער געלט ווען דו וועסט פילן אז דו ארבעטסט פאר דיינע קינדער, נישט פאר קיין attention, נישט פאר קיין recognitions, און suddenly גייסטו זען די recognition גייט קומען צו דיך, מענטשן גייען דיך appreciate ן, דו גייסט ווערן א natural kind nice guy, דיין קינדער גייען דיך ליב האבן, דיין family גייט דיך ליב האבן, יום טוב גייט ווערן שיין, שבת, vacations גייט ווערן שיין, און ס'גייט זיין א רואיגע זאך. און הייב אן מיט א קליינע step, קענסט אנפאנגען איינמאל א חודש גיי ארויס מיט דיין ווייב, איינמאל א חודש גיי ארויס מיט דיין קינד, הייב נישט מיט איין game, וואס דו, אפילו דיין favorite game, ווייסט מען זיי selfish, but just start, הייב אן, גייסט זען, עסט appreciate ן צו לעבן, איך קען דערפון איך מאך עס די לעצטע פאר יאר, I just, I just love life. That's amazing. ס'איז yummy. אזוי ווי דו האסט געזאגט, איך האב נישט געגלייבט א מענטש אזוי ווי דעם גייט deliver ן אזעלכע messages. האסט מיך אסאך יעצט מחזק געווען, ווייסט? גערשי גייסט אנפאנגען גערשי? יא יא, איך ס'איז unbelievable, wow. ס'איז amazing. יעצט איך האב א question פאר דיך, אז מ'רעדט שוין, וועלכע זאך האט זיך גע change ט, האסט interviewed, וויפיל פאדקעסטס האסטו שוין געמאכט? forty two מיין איך. Forty two. What changed in your life based אויף all these conversations? וואס האט געמאכט א עכטע dramatic change אז ביסט געענדיגט א episode ביסט געווען like I'm gonna change this on my own? So ס'איז exact slogan וואס דו האסט געזאגט צוויי מינוט צוריק. Like, ארי wow, כ'האב נישט געגלייבט דאס גייט ארויסקומען פון דיך. וואס כ'האב realized איז אז יעדע מענטש האט א story, יעדע מענטש האט אן experience, און פון יעדע single מענטש קען מען זיך לערנען. און איך טריי ארויפצוברענגען אויף מיין פאדקעסט kind of very natural מענטשן וואס זיי וואלטן קיינמאל נישט געהאט קיין opportunity צו פארציילן זייער story אדער זיין אויף א platform, זיי וואלטן קיינמאל נישט באקומען די mic אין בית מדרש. און ווי מער איך זעה עס ווען מענטשן וואס איך interview, קוק איך אן מענטשן אויפן גאס אינגאנצן אנדערש, ווייל איך זאג, דער מענטש האט אויך א story, דער מענטש האט אויך א story, פשוט ער פילט נישט comfortable צו פארציילן אויף קעמרע, so איך קוק אן א human א מענטש, איך judge באמת קיינמאל נישט קיין מענטש, ווען א מענטש שרייט אויף מיך זאג איך, איך ווייס, איך נוץ עס actually פאר sales פון מיין טיעם, זאג איך זיי. ווען איינער זאגט דיך ניין, דארפסטו טראכטן, ווי איז יעצט דער מענטש? קען זיין איז אין האספיטאל מיט זיין זון, קען זיין האט יעצט דערלייגט א mortgage, קען זיין האט שלום בית problems, קען זיין גייט אריבער א crisis, so ווען דער מענטש זאגט דיך יעצט ניין, יעצט אין די מאמענט האט ער דיך געזאגט ניין, but מארגן גייט ער דיך זאגן יא, so call אים צוריק, ס'מיינט גארנישט. so ווען איך זע היינט א מענטש אויפן גאס, ווען איך זע יעצט א מענטש אויפן גאס, איז קיינמאל נישט like נעבעך דער מענטש שרייט מיך אן אדער דער מענטש איז יעצט נערוועז אויף דיך אדער דער מענטש פייפט אין די קאר, ער פייפט יעצט וועגן ער האט עפעס א emergency אין די back וואס ער מוז לויפן, like לאז אים פייפן ס'איז fine, א מענטש שרייט אין בית מדרש און ער רעגט זיך, מ'זאגט דער מענטש אפשר דערלייגט אסאך געלט, so דו קענסט קיינמאל נישט וויסן וואס א מענטש גייט בעצם אריבער א מענטש, so כ'דארף זיך נישט זאגן אלס א podcaster די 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 hardest thing פון די זאך וואס קענסט מאכן צו עפענען די מענטש within five minutes זאל פילן comfortable און רואיג צו קענען פארציילן ווערן vulnerable אדער אדער open up himself, און רוב מענטשן וואס כ'האב געעפנט האב איך געזען like wow כ'האב דיך אנגעקוקט אינגאנצן אנדערש און נאך די מענטש קומט ארויס פון דארט אויך באקומט ער like מענטשן wow כ'האב קיינמאל נישט אנגעקוקט אייביג דער מענטש אלס עפעס א נערוועזע מענטש עפעס מער ער טוישט זיך. דאס וואס איך האב מיך געלערנט פון יעדע פאדקעסט א different message but די overall message איז אז יעדע מענטש האט א story, יעדע מענטש האט א baggage, יעדע מענטש האט challenges, and that's how basically that's how life איז designed basically. די לעבן די לעבן איז designed צו האבן problems, יא, and it's the way how you accept it און וויאזוי דו deal סט מיט דעם. אויב דו גייסט זיין א problem solver וועסטו solve ן problems. ארי, ווי ווער איז געווען דיין role model דו קענסט דו קענסט די מעשה, כ'האב געהערט פון די תשובה, דו קענסט די מעשה פון די משולח וואס איז געגאנגען נאך געלט? נו. און זי קומט אייביג צו א מענטש, דער מענטש האט אים יעדן טאג געזאגט ניין. okay. יעדן טאג האט אים געזאגט ניין. און ער גייט נאכאמאל צו אים. גייט נאכאמאל, דער מענטש זאגט אים ניין. דער מענטש זאגט נאך צוואנציג מאל, וואס קומסטו מיך יעדן מאל זאגן ניין? זאגט מיך אז א רב האט אים געזאגט אז יעדן נאכט גייט ער באקומען איין ניין, so ער קומט אויפ pick ן די ניין פון אים, און ער גייט נעמען די yes עס ביי איינעם אנדערש. פארשטייסט? so. ער האט אראפגענומען פון זיין checklist. checklist. כ'האב באקומען א ניין, זאגט מענטש כ'האב שוין באקומען, יעצט ווי די yes, שיקסט אריין די געלט. so. so איך מיין ס'איז א זאך וואס איז, ס'איז נישט, פרעגסט ווער ס'איז ווער איז דיין role model פרעג איך דיך, ווער האט דיך דאס אויסגעלערנט, א רבי, א רב, א צדיק, א איד, איך ווייס נישט וואס. כ'מיין כ'מיין ס'איז מיט time, כ'מיין ס'איז kind of, ס'איז life experience, ס'איז אויך ווען, כ'דענק כ'בין אריבערגעגאנגען מיין שווערע צייט אין איין בילדינג האב איך נישט געקענט פארשטיין מענטשן, כ'האב געהאט זייער אסאך questions like ווי קען א מענטש דאס טון פאר דיך, און ווי קען מענטש זיך בארעדן א מענטש וואס ס'בויט די זאך, ווי קענסט, like how can, ווי קען מענטשן זיין אזוי horrible צו א מענטש, like א מענטש מאכט מיט, האב אביסל רחמנות אויף אים, דעמאלטס האב איך שפעטער realized אז. דער מענטש איז בעצם נישט שלעכט, יא, דער מענטש בעצם האט גארנישט אקעגן מיך, ער האט מיך אמת נישט פיינט, אדער נישט אז ער קען מיך נישט פארגינען. א רוב מענטשן וואס שטייען אין בית מדרש בארעדן א מענטש, are usually going through pain. so, וויאזוי גייט א מענטש offload ן זיין pain? זאגן פאר א מענטש like, קוק וואס ער גייט, ער גייט זיך בארואיגן אויף יענעמ'ס pain. און ס'איז, קוקסט אביסל אין psychology און זאכן, ס'איז, you can feel it on your shoulder, you can really feel it, ווען א מענטש לייגט אראפ pain אויף דיך, זאגט ער, ער קען נישט וויאזוי וויאזוי גייט אים זאכן גוט יא אבער מענטש איך איך רעד זייער אפן פון מיינע challenges און דא אויך דווקא רעדן אפן פון דעם אז מענטשן זאלן נישט מיינען אלעס גייט גוט און איך פארצייל די story פון מיין cage rate פון מיין show מענטשן האבן אנגעקוקט נאר די end of the success האט זיך געטון דארטן מענטשן זאלן קיינמאל נישט וויסן פון די sleepless five six days before די show וואס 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 ווי יענער שוויצט. so means to say like די pain וואס איך בין אריבערגעגאנגען אנצוקומען צו די journey, so דו זעסט נאר די wow. יעצט ווען אין בילדינג מענטשן אריבערגעגאנגען מענטשן האבן מיך בארעדט, עס איז נישט געווען ווייל ער האט עפעס געמאכט personal אויף מיך, ער פשוט גייט אריבער א challenge און די way he lays off his pain איז by celebrating און פילן like ער ארי פעפער גייט אויך אריבער דאס, so און איך בין צוזאמען מיט אים און איך מאך עס אויך. I think the second you realize this kind of things is life ווערט beautiful וועגן די מענטש וועגן די מענטש איז like ער איז נישט upset מיט דיך, און קיינער נישט upset מיט מיך יעצט, די מענטשן, איך באקום אזוי אסאך אויף מיין status, מענטשן שיקן opinions מיט זאכן, מיט comments, און דו post סט עס ווייטער. און מענטשן, מענטשן שיקן אסאך מאל horrible messages און so on, און איך לאך, און sometimes it's like, it's funny, דער מענטש האט יעצט, איך האב, איך פשוט האב געהאלפן א מענטש יעצט, ער קען אראפלייגן זיין pain פון פון זיך אראפ צו מיר, און ער ווייסט דו ביסט א public platform somehow און ער שיקט עס דיר. קענסט עס שיקן און איך accept עס, איך כאפ א שמייכל, איך מאך א emoji, עס מיינט נישט אז איך בין אויפגערעגט, זיי זאגט וואס לאכסטו, איך האב דיך דאך יעצט אריינגעפליקט, זאג איך because I love you, I feel for you, anything I can help you. און די מער די מער דו רעדסט מיט מענטשן, די מער מענטשן דו רעדסט פון דעם, די מער מער מענטשן קומען רעדן צו דיך, און you start to realize אז יעדער מענטש האט א journey, יעדער מענטש האט האט געוויסע זאכן וואס ער גייט אריבער, און איך האלט מ'דארף מ'דארף רעדן און רעדן און רעדן און רעדן, און just מענטשן זאלן פילן ס'איז אפן. so איך האב געוואלט אריינגיין אביסל וועגן די פאדקעסט און א topic וואס איז you know אונז האבן אנגעהויבן אריינגיין פריער, איך ווייס נישט צו ס'איז געווען פאר די פאדקעסט, איך מיין ס'איז געווען פאר די פאדקעסט. כ'מיין פאר די, ניין מ'האט גערעדט פון דעם, מ'האט שוין recorded אביסל, מ'האט אביסל גערעדט דערפון. וועגן advertisements. אבער ניין אין די פאדקעסט. מ'האט גערעדט אויף די פאדקעסט וועגן דעם? on און אין? אין. וועגן advertisements. ס'איז געווען די on און אין, יא? driving on airplane אר אין airplane, okay. ס'איז געווען דעמאלט די זאך? מיין נייעס הייסט on edge, כ'בין א גאנצע on. anyway, so וועגן advertisements אויפן פאדקעסט, אונז האבן געמאכט א ווידיאו, ס'איז נאכנישט ארויסגעקומען א לאנגע צייט צוריק, כ'דארף עס טאקע ארויסגעבן, כ'דארף עס finish ן. וואס? מיט וואס? אונז האבן געמאכט א ווידיאו. יעדע פאדקעסט, אלע גרויסע אידישע podcasts, ווי צו promote ן די idea אז מענטשן זאלן advertise ן אויף פאדקעסט, because ס'איז געווען א גרויסע gap אין די market, אז basically ס'איז נישט געווען קיין budgets פאר פאר פאדקעסט. מענטשן האבן געמאכט budgets פאר print, מענטשן האבן געמאכט budgets פאר אלע מיני זאכן, די print איז דארט א וואך צייט און נאכדעם איז עס over און ס'ליגט אין garbage. פאדקעסט ס'ליגט אויף אל על יעצט episodes פון דאס יודל מעלווער זאגט מיך episode thirty six, מענטשן א גאנצע טאג שיקן אים גריסן פון זיין episode, די advertisers האבן דארט advertised באקומען advertisement יעדן טאג פון די episodes וואס זיי watch ן, ארי אבראמאוויטש'ס episode באקומט crazy amount of views יעדן טאג, און ס'איז איינע פון די most powerful סטע episodes, איך ווייס קיינמאל נישט וועלכע episode איז געגאנגען viral און וועלכע נישט, און אפילו די ones וואס זענען נישט viral האסט נאך אלץ ס'ליגט, מענטשן הערן עס אויס, מענטשן האלטן, ס'איז באקומען בערך כ'וואלט געזאגט roughly forty to sixty thousand views א חודש נאר פון די אלטע episodes. וואס מענטשן watch ן איבער, so איך האב געפילט אז like און אלע podcasters צוזאמען האבן געפילט like it doesn't make sense, ווי איז די market וואס advertise ט, פארוואס why are they not coming to podcast, און ס'מאכט ס'מאכט zero sense, פשוט ס'נישט געווען אזא זאך ווי מ'מאכט א budget פאר צו advertise ן אויף א פאדקעסט, ס'איז געווען א marketing budget but ס'נישט געווען א podcast budget צו advertise ן, so אונז האבן געמאכט אזא awareness video צוזאמען יעדע פאדקעסט אז basically. וועלכע פאדקעסט למשל ווי פון וועלכע חלק? ניין ס'איז נאכנישט ארויסגעקומען. איך זאג אז אז אונז דארפן טאקע finish ן די ווידעא און עס ארויסשיקן איך מיין ס'איז זייער א important זאך but איך וויל דיר זאגן אז since דעמאלטס. האסט גענומען אלע podcasts אין די גאנצע וועלט? יא. אלע אידישע podcasts יא. okay. נאך א group. יא. און but איך וויל זאגן אז אונז זענען למעשה אנגעקומען צו accomplishment because אל על האט געמאכט די יאר א budget פאר פאדקעסט און ס'איז קיינמאל נישט געווען אין history זייט כ'האב געעפנט פינף זעקס יאר צוריק זיבן יאר צוריק כ'געדענק נישט ווען ס'איז געווען twenty twenty איז נאכנישט געווען אזא זאך ווען מ'מאכט א budget א official company מאכט א budget פאר podcasting so I want איך וויל איך וויל appreciate ן די מאמענט אז אונז לייגן דא אריין יארן, יארן פון ארבעט, און אונז געבן אוועק שעות, וועכנטליך צו חודש'ליך whatever, ס'ווענדט זיך יעדער פאר זיך וואס זיי טוען און וויפיל זייער involvement איז, אין א industry, און we actually achieved a goal. It's amazing, congratulation to you, און hopefully ס'וועט קומען צו מיך אויכעט, ווייל איך האב געטשעקט לעצטנס מיט מיין מיט שאולי, איך האב שוין דורך ס'איז. דו האסט advertisements? ניין. דו האסט שוין געמאכט, דו האסט קיין track advertisements. צום אנפאנג האבן מיר עס געהאט, ס'איז זייער ס'איז זייער א אזוי ווי ער זאגט ס'איז about educating די עולם, אזוי ווי יעדע נייע זאך, so יעצט איז status איז פאפולער פארוואס? אבער פאר פינף יאר צוריק האט עס נאך קיינער נישט געמאכט, יעצט איז שוין ביי יעדעם איינעם אין budget, אפילו מיך ווען איך האב אנגעפאנגען status אין לאנדאן, קיינער האט אוועקגעלייגט אין א budget like should I spend איך גיי לייג איך די papers but podcast איז היינט א זאך וואס ס'איז, כ'גיי זאגן אמת, ס'נישט געמאכט געווארן פאר יעדע קאמפאני, אין my opinion, סאו like אל על, corporate, ס'איז געמאכט געווארן מער פאר corporate companies, כ'מיין פאר. וואס מאכן marketing budgets. Exactly. So אז א corporate company, מענטשן וואס מאכן branding א גאנצע צייט, איך האב די question זייער אסאך מאל ווען מענטשן קומען מיך פרעגן like, ארי איך זאל spend ן 2000 פונט אויף דיין פאדקעסט, אדער זאל spend ן 2000 פונט אויף דיין status, וואס טו איך? איך בין אין א pickle, פארשטייסט? ביידע וויל איך און ביידע זאכן, so ס'דא געוויסע companies וואס אל על וואלט איך געזאגט don't waste your time ביי מיר, גיי אויף א פאדקעסט, איך וואלט געזאגט למשל ביי טעסקעניני, קום אויף ביידע, ביידע, יא, ניין ווייל טעסקעניני איז א brand, טעסקעניני איז א brand, shout out, וואס וואס קען technically גיין אויף ביידע, זייער products ליגט דא. זיי האבן גענוג budget סיי פאר פאדקעסט און סיי פאר. Correct, but ס'איז definitely א זאך וואס איז, ס'איז, ס'איז א investment forever פאר מענטשן. דאס איז אויך א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז זייער, קוק, איך האב גערעדט מיט איינעם נישט לאנג צוריק וועגן דעם, ווייל די פראגראם וואס איך טו איז זייער אנדערש, איך האב געזאגט פריער, איך האב פריער געטרייט צו מסביר זיין, ס'איז זייער אנדערש פון פאדקעסט. פאדקעסט איז א long term זאך וואס בלייבט דארט, און ער זאגט דאך אליינס, מענטשן קוקן נאך אלטע episodes פון יארן צוריק. צענדליגע טויזענטער views א חודש. יא. נאר אויף מיין פאדקעסט אליין, איך ווייס נישט וויפיל דו האסט אויף אנדערע. זיינס אויך, איך זע איך זע די views ארויפגיין, איך זע עס. So so יעדע יעדע פאדקעסט איז אזוי בעצם, דו קוקסט אין די גאנצע וועלט אלע podcasts, אפילו טאקער קארלסאן, נישט מער געדאכט, יא? ווער איז יענץ? כ'ווייס נישט, עפעס א חבד'סקע. So בקיצור, איז איז די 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 וועג ווי די פאדקעסט ארבעט אז די advertisement ליגט דארט פאר א לאנגע צייט, ס'איז א long term kind of solution. שפעטער איז דא דאס וואס איך טו, וואס נייעס stations טוען, וואס basically צו advertise ן דארטן ביסטו מער א brand awareness א אנדערע זאך אינגאנצן, so איך כדי דאס צו קענען survive ן מוז איך אויך האבן די advertisements אבער אויף א אנדערע סארט אופן, ס'איז מ'קען ס'איז נישט ביידע ס'איז נישט קיין סתירה איינס צו צוויי, ס'איז נישט קיין סתירה א פאדקעסט צו א נייעס, ס'איז צוויי אנדערע platforms אזוי ווי א print מיט אזוי ווי א פאדקעסט ס'איז צוויי אנדערע זאכן, ס'איז טאקע אזוי, פראבלעם איז מ'דארף educate ן די עולם, עולם ווייסט נישט, so די עולם יעצט וועקט זיך אויף, א מינוט, ס'איז וואס איז א חילוק דיין נייעס show מיט מיט Latest Talks? זאג איך צוויי אנדערע זאכן, דו דארפסט דו זאלסט advertise ן ביי ביידע זאג איך דיר, ווייל דו גייסט נישט באקומען וואס דו באקומסט ביי Latest Talks גייסט נישט באקומען דא, וואס דו באקומסט דא גייסט נישט באקומען ביי Latest Talks, אדער ביי פשוט פשט, it's not gonna work that way, ס'איז צוויי אנדערע זאכן. But למשל, איינער האט מיך געקאלט גראדע לעצטע וואך און פרעגט מיך צו advertise ן אויף מיין show, זאג איך אים. ס'גייט נישט ארבעטן, don't bother, פארוואס? ווייל דו ווילסט קומען פאר א וואך, ס'גייט נישט געשען, דו דארפסט, ביי מיך מוזטו בלייבן א יאר אדער whatever ס'איז, אזוי ארבעט עס, ווייל ס'איז brand awareness, ס'איז slowly, יעדן טאג קומט ארויף די נייעס. אין ענגליש הייסט עס maintain א market share. יא. דו ווילסט זיין on top א גאנצע צייט און אריינפלאגן אבער פארוואס? פארוואס רעד איך יעצט? אז מ'זאל זען דיין logo, מ'זאל זען דיין פנים, דו exist, דו ביסט אין די נייעס, דו ביסט יעדן טאג דא, ביסט available, ס'איז נישט סתם עפעס א brand, ס'איז א brand וואס איז serious, ער איז all over, און ער איז אין front פון דיין אויגן all the time. so אבער די חילוק איז ווי דו פלעיסט עס, למשל אזא זאך קען מוז גיין אויף א paper וואס קומט יעדן טאג ארויס, דעמאלטס באקומסטו די recognition, so דאס איז די שווערסטע חלק פון מיין show גראדע. so וואס דו דארפסט טון, איך האב א solution פאר דיך by the way, solution איז אז זאלסט נישט נאר אפענען דיין show, זאלסט אפענען status, יעדן טאג ארויסלייגן דריי פיר קליינע clips פון נייעס, snippets פון נייעס, און לייגן די sponsors אויף די אויף די snippets. ס'איז אויך די idea, יא, ס'איז נאך ארבעט. so וואס געשעט, ס'איז נאך ארבעט, באט. ס'איז אויף מיין status? sure. but but די idea איז אז מענטשן, נישט יעדער וויל הערן דרייסיג מינוט צו א שעה נייעס. יא יא. right? so פאר דיינע viewers, פאר דיין פאר דיין community גייט עס זיין אריינגעלייגט. איך זע אויך podcasts, מיינסט יעדער הערט אויס pod, ער הערט נישט אויס פאדקעסט, ער איז נישט מיין customer. so די point איז אז מ'לייגט ארויס shorts. כ'טשעק אויך נישט קיין status און כ'קוק נישט קיין papers. exactly. by the way, דאס איז א אינטערעסאנטע זאך, ווי מער creatives איך רעד צו, ווי מער content creators איך רעד צו, most of us don't watch status, don't listen to podcasts, ליינט נישט קיין נייעס, דו ווייסט איך ליין נישט קיין נייעס? דו ווייסט? zero! נאר וואס איך הער צווישן friends ביי מעריב אדער ביי די שיעור ביינאכט, that's it. וויפיל דאקטערס קענען עס מאכן open heart surgery זיך אליינס? נא, איך זאג ס'איז funny, איך הער עס לעצטענס פון אזוי סאך חברה וואס טוען דאס, like קיינער איז נישט אריינגעטון, but anyway, so די point. אבער די advertising market איז זייער א. די point איז. כ'האב געוואלט כ'וויל נאך זאגן די point וואס יענער האט מיר געזאגט דעמאלטס. ער זאגט מיך אז די היינטיגע וועלט, especially די אידישע market, וועקט זיך נאך אויף צו די reality פון digital marketing. דו ווייסט אז שלומי שטיינמעץ האט גלייך פאר שבועות ארויסגעקומען א ווידעא פון אים, האסט געזען? ניין, נאך וואס? ווי איינער פרעגט אים א חבדסקער, איך מיין ער האט אויך א פאדקעסט, קלעפי און פרענק. אה קלעפי, אוודאי. ניין נישט, פרענק, פרענק. קלעפי און פרענק. anyway, ער פרעגט אים, ער פרעגט אים. קלעפי איז anyway, ער פרעגט שלומי שטיינמעץ ווי איז היינט די זאך צו ער האט עפעס אזא מין זאך אז די עולם זאל אדווערטייזן א פאדקעסט, זאגט ער הונדערט פראצענט. און ווייסט ער פרעגט פון one to ten וויפיל וואלסטו recommended, כ'ווייס ער איז געגאנגען 11, 14, כ'דענק נישט, עפעס אזא מין זאך. דו האסט עס געפאוסט, ניין? ס'ווייסט מיך אויסגעקוקט די ווידיאו? וואס? כ'האב אביסל געלאכט, ס'האט אויסגעקוקט אזוי ווי רבי חיים יחזקאל זאגט ברכה והצלחה. פיוואט האט געזאגט ס'גוט, האט ער געזאגט ברכה והצלחה. וואס אז אז ס'איז self. אז די פיוואט האט געווינטשן אז מ'דארף עס מאכן. יא יא. און זאגסט ער דארף עס actually טון. exactly. שיק אריין די customers. דו ווייסט אבער. שלומי דו הערסט שלומי? איך ווייס. by the way האט מיך יעצט געקאנטעקט פאר איינער ארויפצוברענגען אויפן show, כ'בין like אה שלומי שטיינמעץ האט זיך אויפגעוועקט פאר פאדקעסט איך בין ready. דאס איז געווען די ערשטע מנהיג וואס האט פארשטאנען אז digital marketing איז די way forward. ווער? ליובאוויטשער רבי. אמת. פארוואס איז פארוואס איז seven seventy אזוי שטארק? יא, ווייל digital marketing, יא. ער האט געמאכט digital marketing, אלע זיינע זאכן איז געווידיאוט און עס פראמאוטעד, that's why האסטו חבד house ארום די וועלט עד יום הזה. און דו ווייסט ווער האט אים נאכגעמאכט? נו. בעלזער רב זאל מרחם זיין. איז געווען די ערשטע רב. דו האסט געזאגט דאס, יא. געווען די ערשטע רב וואס האט גענומען advantage פון טעקנאלעדזשי. און דו ווייסט ווער ס'איז געגאנגען נאכדעם? ווער? ווער די most famous בעל דרשן אין די און וואס קומט דיך ארויף די טראכסט פון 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 אידישע events פייערס לג בעומר שמועסן ווער די ערשטע מענטש קומט ארויף גאט פארוואס? קאז ער האט געזען די געווען די טעקנאלעדזשי. ערשטע מנהיג זיינע מענטשן וואס האבן געהאט YouTube live פון זיינע מירונ'ס Instagram reels WhatsApp status אלי' סטעפאנסקי. די זעלבע זאך. anyone וואס thinks a way ahead הייבט אריין צו אכטן אביסל פון די אלע famous speakers, ס'איז דא אסאך גוטע בעל דרשנים ווי ר' מיילעך נידערמאן אויפן וועלט. ס'דא מענטשן מיט א גוטע knowledge. ער געווען א step ahead of the game. איך גיי זיין out there. ר' אלי' סטעפאנסקי מאכט emojis ער איז מיט די trend. ס'איז נאך דא גוטע זאכן גוטע מגיד שיעורים ווי אים. הי געטס איט. יואלי לאנדא'ס ברודער. די אלע חברה וואס וואס כאפן זיך מיט וועם זאג איך like די social media אונז זעמער נאך אזוי behind אבער די ענדע וואס כאפט זיך יעצט אין דריי יאר ארום זאגסטו גייט זיין פופצן טויזנט רעביס וואס גייען געבן וואס גייען געבן TikToks איך זאג איך זאג גארנישט I'm just איך האב נאר געברענגט אביסל history דו קענסט שוין אויפמאכן די איבעריגע. אבער יעקב טעגל האט מסתמא דאס שוין געזאגט ער האט מסתמא שוין געזאגט אז ס'גייט זיין ממש פאר משיח קומט גייען יעדע איינע פון אונז זאגן דברי תורה, אזוי שטייט, יעדער איינער גייט זיין א אייגענע רבי פאר זיך, technically. ער האט מיך, ווייסט ער האט מיך געזאגט? ער האט מיך געזאגט אז די famous מענטשן אויף די אינטערנעט אין twenty fourteen, twenty fifteen איז געווען ווער? ווער ווער איז געווען די די אין די אידישע community די חברה זענען געווען דארט out there און געהאט די voice פאר כלל ישראל פון אינטערנעט? famous מענטשן? איך ווייס נישט, איך געדענק שוין נישט, איך האלט נישט מיט. די אלע חברה זענען אוועק געגאנגען און געהאט hate אויף די community. זיי זענען געווען די voice. יא. זיי זענען געווען די וואס האבן געטוויט און געשריגן און גערעדט און געטעיפט. די אלע עפעס וואס ארויפקומען אויף אנדערע, אויף BBC, רעדן אקעגן די אידישע דרך, יא. But fact fact די אלע די אלע podcasts וואס וואס האקן אויפן סיסטעם און דאס, כ'האב עס געוויזן statistics, זיי last ן נישט מער ווי פיר episodes. Check history. יא יא. יעצט history, קוק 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 היינט וואס טוט זיך אויפן אינטערנעט. וואס הערט מען אויס? פשוט פשט, Latest Talks, געשי שווארץ, any מענטש, שמולי קעסט, On Edge, אלע מענטשן זענען אינטערעסירט צו הערן וואס היימישע אידן האבן, זיי ווילן נעמען א דבר תורה, זיי ווילן הערן דיין life experience און דיין אמונה, יעדע מענטש זוכט היינט inspiration, זוכט די positive, דברי תורה, תורה any time, you name it, any תורה אנדערע. Time איז א משוגענע move. Unbelievable. פארגעס נישט פינף יאר צוריק איז געווען טעקסט אסור אין לאנדאן so היינט איז video real. Long story long איז אז אונז קומען צוריק צו איין זאך אז ברוך השם מען אז וועקט זיך די אויף צו די עולם האט digital זיך marketing אויפגעוועקט. Slowly slowly און ס'ווערט נישט slowly, ווען איך זאג דיך צוויי יאר צוריק אז אל על Airlines גייט זיין מיין customer וואלסטו מיך געגלייבט? ניין. Exactly. ווען איך. ניין גראדע יא ווייל איך קען דיך נו. Okay דו קענסט מיך צו גוט. נו. But ווען איך זאג עס אז אל על גייט האבן א podcast budget וואלסטו מיך געגלייבט? יא okay. די point איז אז ס'איז א מציאות, ס'עקזיסט, און אונז טרייען צו טון די בעסטע און צוצושטעלן כשר'ע quality אידישע entertainment, אונז האבן אריינגעלייגט יארן פון ארבעט, יארן פון דאס, און ברוך השם יעצט finally אויב איינער קומט אריין יעצט אין די market און ער באקומט גראד ads און ער גייט מאכן איך ווייס נישט וויפיל געלט א יאר, זאל וויסן there were people וואס האבן געשוויצט פאר דעם און זיכער געמאכט דאס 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 אזוי ווי מילך נאך די מלחמה יא האט איינער געארבעט צו זיין חלב ישראל, פלייש איז געווען זיכער מאכן ס'זאל זיין הונדערט פראצענט גלאט כשר, די איד די בלאט פאר פאר newspapers, magazines, יעדע זאך האט מען געוויסט ווי ווי אריינצוקומען און ווי אזוי צו update ן ס'זאל זיין א אידישע you know version פון יענע זאך אז אונז זאלן האבן available כדי אונז זאלן קענען האבן וואס אונז דארפן. אונז זעמיר געגאנגען, אונז זעמיר געווען די pioneers, און you know איך זאג עס because דו האסט א פאדקעסט און איך האב א פאדקעסט און גערשי טוט אין די אינדוסטרי. ס'איז נישט קיין פאדקעסט, ס'איז א נייעס station, ס'איז א נייעס station, ס'איז אויך אין digital, ס'איז זייער א, ס'איז זייער גוטע, ניין, don't. So. מאך נישט אוועק, ס'איז א platform. יא, so so איך זאג אז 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 ברוך השם אז די עולם האט עס אנגעהויבן אנערקענען, און דאס איז sort of ווי איך האב עס געטראפן, איך פיל מיך די ערשטע מאל, זאלסט וויסן, איך טו דאס שוין, ווען האט מען אנגעהויבן? אין twenty seventeen? October twenty seventeen. יא. October. איך פיל יעצט די ערשטע מאל, שבועות פיל איך יעצט די ערשטע מאל ווי like wow איך קען אפאטעמען, was the first time I felt it אין וויפיל? אכט יאר? דאס איז א מאמענט פאר מיך, און וועגן דעם appreciate איך אז ביסט ארויפגעקומען און discuss ן דאס, הונדערט פראצענט. Because איך פיל אז like finally we got to a point ווי מענטשן האבן actually אנגעהויבן אנערקענען אונזער ארבעט. So קודם כל האסטו געעפנט אידישע podcasts, איך האב דיך נאכגעמאכט, איך וועל דיך נאכמאכן מיט די sponsor. דו האסט מיך נישט נאכגעמאכט, און מ'גייט מ'גייט עס מסדר זיין, אונז גיימער ארויסשיקן די הונדערט פראצענט. זאלסט וויסן, איין לעצטע זאך געזאגט אויך, ס'איז אלע די אלע זאכן די אידישע podcasts ס'איז ס'איז איבערגענומען ווי א שטורעם, פלוצלינג קומען אן הערסטו די ערד געעפנט, שמואליהו האט געעפנט, און פשוט פשט, okay ער זאגט עס שוין געווען, whatever, אלע זענען אנגעקומען אויפן טיש, יעדער אלעס איז דא, און יעצט וואס? פרעגט מיך איינער, ס'איז מ'ווערט שוין מיד, אזוי מ'ווערט שוין מיד דערפון, זאג איך האסט א mistake, מ'ווערט נישט מיד דערפון, דו כאפסט נישט אז ס'ווערט שוין א regulated זאך, דו ווערסט מיד פון newspapers? דו ווערסט, איך פרעג אים, דו ווערסט געהערט. ס'קוקט נישט אויס די עולם ווערט מיד פון דעם. Exactly. די views גייען ארויף. ס'איז א נארמאלע זאך. און נאך א זאך, איך פיל יעצט ווי איינער פרעגט מיך, ביסט די איינציגסטע אידישע news station וואס מאכט עס אזוי אויס ווי א TV? אזוי ממש אזוי זעט עס אויס, ממש די גאנצע picture. יא, אזוי. זאג איך אים, יעצט בין איך די איינציגסטע. Eventually וועט נישט זיין די איינציגסטע. איך וויל ס'זאל זיין א יעדע, ס'זאל זיין נאך stations. יעצט איז דא Fox News, CNN, ס'זאל זיין נאך אידישע stations, On Edge, וכן תוני, מיט נאך אנדערע זאכן, אבער ס'זאל א לינקע, א רעכטע. יא, ס'מוז זיין דאס, it news has to. Station טוניס. שטייסט, ס'מוז זיין, א news station איז א אנדערע וועלט, אבער ס'איז אביסל לייסט מיין. But איך קען דיך challenge ן אן דיר. נו. וואס, ווי watch ט א מענטש דיין דיין platform אז ער זאל דארפן דווקא צוקומען צו דיר? כ'ווייס אז news stations אין general struggle ען אין די גרויסע וועלט, יא? יא יא יא. ס'איז ס'איז געווען א trend פאר אזוי סאך יאר because זיי האבן געהאט פלעצער ווי זיי האבן עס ארויפגעלייגט אויף צו קענען watch ן, so זיי האבן dominated די lines אויף TV ווי מ'watch ט עס, יא. ווי מ'watch ט עס, so זיי האבן צוגעשטעלט content פאר פאר א specific זאך. ווי ווי provide סטו היינטיגע צייטן אז אז דו ביסט דווקא אין news station versus אפילו אריינקומען אין די podcast industry? יא. איך פרעג עס because איך וויל זאלסט ווערן נאך א podcaster און זאלסט אריינקומען אין די line. So my question to you is why are you not converting into this line, פארוואס פילסטו אז דאס איז like sort of די וועג? איך convert נישט, איך convert יא, איך בין technically, איך מאך specials יעדע זונטאג, specials מיינט אז איך interview מענטשן וועגן, יא, וועגן topics אין די נייעס, ס'איז א שעה, א שעה שמועס, איך האב געהאט אסאך מענטשן, אינטערסאנטע מענטשן אויכעט גראדע, אבער איך, ס'איז ווייניגער ווי א שמועס ווי מען אינטערוויוט אז ארי פעפערקארן ווער דער מענטש איז, ס'איז נישט דאס בכלל, איך טוה מער, איך discuss מיט אים א conversation, so ס'איז איין זאך, אבער צווייטע זאך דו פרעגסט מיך ווי איך platform עס, יעצט platform איך עס אויף אידיש twenty four technically ווייל ס'איז פאר א עולם דארטן וואס האט נישט קיין access צו גארנישט נישט, יעדער איינער וואס האט YouTube האט access צו א CNN דאס, בעצם באקום איך יעצט calls פון מענטשן מאך עס אין ענגליש אויכעט, איך האב אנגעהויבן צו מאכן אין ענגליש אבער איך האב 300 views אויף דעם, און די reason פארוואס איך האב עס נישט גע market. Because ס'איז נישט דא קיין דעס, נישטא קיין demand ווייל. ס'איז א outdated idea. יא, ס'איז outdated exactly, אבער ס'איז א נייע idea פאר די אידישע market. פאר די אידישע market, וועגן דעם זאג איך, דו ביסט יעצט אין אזא in between phase ווי מ'רוקט זיך ארויס פון דא און מ'גייט אריין דארט. יא. איך איך קוק עס אן, איך try דיך נישט אראפצוקלאפן אדער anything, איך זאג דיך plain מיין reality. Exactly, אז איך האלט, איך האלט דאס איז, דאס איז מיין opinion, אז דאס איז א phase וואס גייט זיך ענדיגן, פשוט יעצט האלטסטו אין א stage וואס די עולם דארף עס, but I don't think אז דאס איז א זאך וואס גייט זיך האלטן because די מינע platforms קוקן די דרויסענדיגע וועלט struggle ען יעצט, so ס'מיינט אז די אידישע community אונז קענען דריי יאר ארום, פיר יאר ארום, as soon as ס'גייט זיין אנדערע מינע formats פון באקומען די information, אזוי ווי פאדקעסט, איך רעד וואס גייט זיין סאך מער mainstream, די average מענטש גייט אויפ pick ן זיין knowledge און information פון דארט, די news industry איז just gonna collapse. פארוואס אבער? That's how I feel it. נייעס דארף א מענטש הערן. מען רעדט דא פון feelings יעצט. But but ער גייט ניין איך וויל וויסן ער גייט ליינען ער גייט ליינען כל העולם ער גייט ליינען די snippets די information דאס און יענץ אדער ער גייט האבן א AI וואס גייט אים געבן די גאנצע summary פון אלע זאכן פון די טאג but די but די זאך איז אז דיך אויסהערן פאר א האלבע שעה איך האלט מענטשן גייען וואלן connect ן מיט מער humans איך האלט אז מענטשן גייען וואלן הערן ארי'ס story מענטשן גייען וואלן הערן דאס so דאס איז מיין. ס'איז צוויי אנדערע זאכן דא. וועגן דעם זאג איך אז I think דו זאלסט ענדערשער גיין און discuss ן מיט א מענטש און discuss ן נייעס rather ווי. כ'טוה דאס אויך. לאמיר מאכן א three way conversation, וואס האלטסטו אויף דעם וואס ער זאגט יעצט? כ'קען נישט דיינע views אויף אידיש twenty four, וואס איז דיין views אויף אידיש twenty four? זעכציג טויזנט מענטשן א טאג. זעכציג טויזנט מענטשן? יא יא. איך האלט אז אונזער אידישע וועלט, אונז כאפט מען אפילו נישט, וועגן דו האסט WhatsApp און דו האסט Instagram דו האסט דאס, ביסטו מער exposed צו זאכן וואס דו זעסט, ס'איז דא מענטשן וואס זיי האבן נישט געוואוסט. איך זע נישט specifically. יא, איך רעד איך רעד איך רעד המון עם, יא זע זאכן. טאר נישט פארגעסן אז ביז שבועות ווען קאוויד איז געקומען האבן נאך אידן נישט געגלייבט אז קאוויד איז אמת אין בית מדרש, יא? און ס'דא מענטשן האבן באמת נישט קיין access צו קיין זאכן זיי זעהן עס נאר אויף די מינע פלעצער so דו זעהסט נייעס whatever אויף WhatsApp status whatever ס'זאל זיין יא? So ער האט א industry די מאל וואס ער cater ט פאר די יא but אין דריי יאר ארום. ווער? וואס זאגט אויס שוין דריי יאר ארום? די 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 סאטמאר אינגערמאן וואס וואס האט נישט קיין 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 whatever סאטמאר אינגערמאן וואס האט נישט קיין ער גייט הערן פאדקעסט, ער גייט הערן information. אבער ער וויל האבן, ער וויל האבן, ער וויל האבן quick נייעס, ווי פון ווי נעמט ער עס? ווי נעמט ער עס? איינער האט מיר לעצטע וואך גע call ט א מענטש. ס'איז אין די paper, פארוואס זאל די paper אבער ער קויפט נישט קיין paper, גייט נישט קיין סמעש, געמאן. ווי הערט ער יעצט די נייעס? פאר גערשי ווי האט ער געהערט די נייעס? ער האט געקלינגט קול מבשר, יעצט וויל ער זען. Okay. ער וויל זען קול מבשר. ער איז נאר אויף א break יעצט, ער וויל עס זען. א אינגערמאן זאגט מיר נאך א זאך. וואס איז געשען איז סגייט ארויף קומען שפעטער אויף twenty four six און אויף זינג גייט עס ארויף לייגן live יעדן טאג און סגייט מער מער וואקסן. דו זאגסט אז ער גייט create ן מער פלעצער. ווילאנג ער בלייבט אידיש עט עס זיין די זעלבע reason פארוואס אונז מאכט פארוואס אונז מאכט מען אידישע פאדקעסט און גוישע פאדקעסט האסטו בעסער ווי ארי פעפערקארן sorry to say that יא האסטו בעסער ווי אונז אונז זעמיר אידיש ווייל אונז focus ן אויף א very specific specific audience, אונז האבן אונזער חסידישע פרומע, פארשטייט זיך ווי האבן אונזער guidance, האבן אונזער וועג וויאזוי אונז מאכן מיר דאס, אונז כדי צו קענען cater ן אין אלע פלעצער וואס זאלן עס accept ן, ס'איז כשר ס'איז אויסגעהאלטן, so as long ער גייט זיין אידיש, און פונקט פארקערט ווי מער אונז רעדן זיך ווי מער די generations ווערן, אלץ מער מענטשן ווערן restricted צו אינטערנעט און filters, ווי עלטער אונז ווערן מיר, לייגן אונז אראפ, אלץ מער restricted ווערן מיר, so איך האלט ער האט potential. א יונגערמאן האט מיך גע call ט לעצטע וואך, ס'איז נישט די ערשטע, ווייל ער זאגט, ער זאגט א point אז דו גייסט ארויפלייגן אויף אנדערע platforms create סטו א space וואס האט נישט existed ס'קען זיין, אבער די space איז שוין דא, כ'וועל זאגן פארוואס, די space איז ביי אידיש twenty four, לאמיר זאגן יעצט א point, אינגערמאן וואס האט מיך גע call ט, און ער איז נישט די איינציגסטע, און איך קען דיך ווייזן די voice mails, האלט מיך אינמיטן אריינקומען יעצט, איך האב א special פלאץ ווי מ'שיקט אריין voice mails, ער זאגט מיך ער איז א ער ארבעט פון א I think ער זאגט מיך א ניין שעה'דיגע טאג וואס ער ארבעט okay, און יעדע שעה אין טאג איז ער busy ארבעטן, ער זאגט ער פלעגט נישט ארבעטן ביז ער האט געהערט מיין show, ער פלעגט זיין busy, זיין boss האט אים אפגעשריגן, ער האט נישט געקענט דאס, ער האט כמעט ארויסגעווארפן פון די ארבעט, זייט מיין show איז ארויסגעקומען זאגט זיין boss פאר אים, wow דו focus, דו ביסט דא, וואס איז געשען? זאגט ער פלעגט יעדע מינוט קוקן אויף status, יעדע מינוט, זייט דאס דאס, וואס איז יעצט געשען, וואס איז יעצט געשען, ער זאגט מיך איך הער דיך אויס איין איין מאל אין טאג, וואס whatever ס'איז, צוואנציג מינוט דרייסיג מינוט, איך ווייס שוין אלעס וואס גייט פאר אויפן טאג, I'm good to go. דאס איז די point פון דעם, און נישט נאר ער, ס'דא אנדערע מענטשן האבן אוועקגעווארפן זייערע פשוט זייערע זייערע status, זייערע WhatsApp, זייערע אלעס, פשוט צו קענען focus ן, זיי הערן אויס, ער זאגט מיך קלאר, איך הער אויס latest, איך מאך נישט קיין joke, איך זאג דיך, איך קען דיך, איך דארף זוכן די voice mail, איך הער אויס latest talks, ער זאגט מיך איך הער אויס latest talks, שמילי אונגאר, פשוט פשט, איך זאג דיך, איך קען טרעפן די voice mail מיט מיט On Edge נייעס, און that's it, איך האב אלעס אנדערש פארמאכט, ער פלעגט ביז יעצט זוכן זאכן אויף YouTube, ער האט פארמאכט YouTube, האט שוין נישט קיין YouTube יעצט. That's it. וואס איז נייעס? איך בין א נייגעריגער מענטש. איך האב ליב צו וויסן וואס גייט פאר אויף די וועלט. און דו אויך מסתמא. ס'נעמט איבער דיין גאנצע לעבן. ס'ווערט distracting. דער status, יענע group, דער channel. ס'איז אזוי ווי קאקאש cake מיט coffee. אדער טון א טובה פאר רעבישע אייניקל. דיין לעבן איז אין א loop. Never satisfied. On Edge נייעס איז exactly וואס דו זוכסט. א וועג פון וויסן וואס גייט פאר אויפן וועלט, אבער אן די noise. נאנט צו 60 טויזנט מענטשן קענען דיר זאגן עדות. פון אמעריקע, קאנאדע, לאנדאן, ארץ ישראל, אייראפע, און אפילו אוסטראליע. כסדר באקום איך feedback. א קאמפאני זאגט מיך אז ער זעט ווי זיינע ארבעטער גייען צוריק ארבעטן אן קיין distractions ווייל יעדע צופרי צינדט מען אן On Edge נייעס אין די conference room און מען גייט צוריק ארבעטן רואיגערהייט. א אינגערמאן אין כולל זאגט מיר די זעלבע זאך, ער לערנט א גאנצע טאג, ביי הפסקה גייט ער אויסהערן On Edge, און ער זאגט מיך אז ער ווייסט אסאך מער ווי זיין חבר וועלכער scroll ט און scroll ט א גאנצע טאג אויפן טעלעפאן, ער ווייסט אסאך מער וואס גייט פאר. א ביזנעסמאן פארציילט מיך אויך נאכן ארבעטן ניין שעה א טאג האט ער קיינמאל נישט אנגעיאגט די ארבעט און אויך קוים געמאכט געלט, זייט ער watch ט On Edge אויף אידיש twenty four ענדיגט ער זיין טאג פרי און ער מאכט אסאך מער געלט. אנדערע דערציילט מיך אויך אז ער פארברענגט אסאך מער quality time מיט זיין ווייב און קינדער אינדערהיים, ס'איז א ס'איז א מורא'דיגע זאך דאס, און א חשוב'ער ראש ישיבה דערציילט מיך אויך אז ער ווייסט שוין מער ווי זיינע בחורים ווייסן. און איינער זאגט מיך אז נייעס היינט איז depressing, די חילוק מיט On Edge נייעס אז דו גייסט אוועק אנגעפילט מיט אמונה און האפענונג, ס'איז ריין, הונדערט פראצענט כשר, אן קיין לשון הרע'ס, אן קיין שמוץ, באזירט אויף פארלעסליכע sources, קראנטע information און פונקט די זעלבע quality וואס איר וואלט ערווארטעט פון די גרעסטע media networks. Available אין אידיש exclusively אויף אידיש twenty four dot com, און אויך אויף איז דא יעצט א show אויף ענגליש, אסאך מענטשן האבן געבעטן מאכן אויף ענגליש אויף YouTube, so tune אריין צופרי אויף אידיש twenty four dot com אדער אויף קול מבשר two one two four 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 one one zero zero, one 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 פון די main menu אדער one one eight, ווילסט וויסן די נייעס עכט actually וואס גייט פאר אויפן וועלט, tune אריין On Edge. וואס איז next subject? יא. Next subject. די next איז. מ'גערעדט פון travel, מ'גערעדט פון ישיבה, נישט גערעדט פון ישיבה by the way, איך וויל הערן פון ישיבה אבער נו. Okay so אונז האבן גע cover ט, אונז האבן גע cover ט די biggest status אין לאנדאן, יא? Status מ'האט שוין גערעדט, מ'גערעדט פון status. מ'האט גערעדט. דו ביסט די biggest status אין לאנדאן by the way? ס'דא נאך א אינגערמאן האט לעצטענס געעפנט עפעס א status, אבער דו ביסט די biggest status אין לאנדאן? ווער האט געעפנט יעצט? אה, מ'האט שוין געעפנט לעצטע וואך. יא יא לעצטע וואך. אסאך האבן שוין געטרייט. Okay whatever. ארי דו ביסט מורא'דיג. So, ניין, basically, biggest status אין לאנדאן מיינט צו זאגן אז לאנדאן דרייט זיך ארום אים, ווען דו גייסט אריין אין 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 אין. כ'מיין מיין status. וואס? כ'מיין מיין WhatsApp status. יא, נו. דאס האט מען גערעדט פון. דאס האט מען גערעדט פון. אה, okay, נו. וואס האסטו גערעדט פון? א מינוט. So status מיינט א status מאמענט like. Sorry, status, status. Status, status, biggest status. מ'האלט אים יעצט אויף אויף די לאנדאנער זייגער, ס'איז שוין. ניין ניין, איך בין איך בין easy מיט איך זאג מיין ווייב איז איין זייגער ווען איך oh my קען God. פנחס. Okay. Okay, so ער האט זיך שוין צוגעגרייט. איך האב מיך צוגעגרייט, איך בין דא פאר נאכט. So, so דו האסט די biggest status אין לאנדאן, וואס איז דיין connection מיט די platform און how do you use it to your advantages? So קודם כל די platform איז נישט, ס'איז kind of, קען ווי יעדע זאך, ס'איז kind of happened. Okay. דאס איז דיין default ענטפער. ווער? ס'איז נישט קיין default ענטפער, ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל ס'איז טאקע אזוי געשען. ווייל איך האב כ'האב קיינמאל נישט געטשארדזשט קיין געלט פאר דעם, so I used to ארומגיין אין stores, כ'האב עס פשוט enjoyed האסט אויפגעכאפט. כ'האב אויפגעכאפט, כ'האב ליב צו רעדן צו מענטשן, שמועסן מיט מענטשן, stores, דא א נייע רעסטוראנט, גייטס עסט דא, ווייסט, כאילו מאכן אז לאנדאן איז א געשמאקע פלאץ, ווייסט וואס איך מיין, ווייסט איך לעב דא. און איין טאג קומט א אינגערמאן צו צו מיך און ער זאגט מיך, דו ווייסט ס'איז דא איינער אפרים פעדער אין אמעריקע, by the way אפרים איז מיין first cousin. אה יא. יא. און ער זאגט מיך like, ווייסט ער טשארדזשט געלט פאר דעם, דו קענסט שוין מאכן א living פון דעם, א פרנסה פון דעם, זאג איך וואס? איך הייב צו טראכטן א לאנדאנער מענטש גיי הייב הייב צו נאך א זאך צו convince ן, איך האב שוין געמאכט מיין shows, איך האב שוין געמאכט מיין bedside coach, איך האב שוין געמאכט. און דאס אויכעט יעצט? אויכעט פאר קענסט. בקיצור, א טאג שפעטער איינער זאגט מיך like, נו איך מאך companies, like ווילסט זאג איך יא, זאלסט וויסן איך בין פשוט משוגע ביזי, איך טשארדזש עפעס אים 75 פונט. Okay, seventy five pounds. זאגט ער מיך יא, no problem. איך זאג איך בין ארויסגעקומען פון דער ווי like ווי א winner די ערשטע מאל, איך האב געמאכט א דריי מיט א ווידעא, איך האב געמאכט פאר 75 פונט. און דו edit סט עס אדער דארפסט? ניין, בקיצור, שפעטער נאך איינער רופט מיך, נאך איינער רופט מיך, ביז כ'בין ארויפגעגאנגען ארויף ארויף ביז כ'בין געווארן דערמאנט, און ס'איז kind of happened into a into a big platform. וואס איך try זייער שטארק אין מיין platform איז, איך בלייב זייער reasonable אין מיין prices, so כ'ווייס דא אין אמעריקע טשארדזשט מען פופצן דאלער צו 2000 דאלער א ווידעא, איך בין זייער. ס'איז נישט reasonable? ווער? ס'איז נישט reasonable? ס'איז debatable, ס'איז debatable. Means to say, means to say א medium size אר small company קען עס נישט afford ן. But אז ס'ברענגט results, דאס איז וואס דו צאלסט. Correct, אבער ס'איז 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 debatable. נו נו ווייטער. ס'איז, so איך kind of try צו זיין like minimal. Like זייער natural ווען איך מאך מיין ווידיאוס basically. whatever you gonna see on my podcast, וואס גייסט זען אויף מיין status גייסטו מיך טרעפן אין person, גייסט נישט טרעפן קיין אנדערע מענטש, כ'מיין ערשט מאל כ'טרעף דיך פנחס, כ'מיין וואס האסטו expected עפעס אנדערש? איך האב expected א מער א chilled shirt. דו האסט מיר געהייסן קומען מיט א ווייסע העמד, okay? איך גיי נישט קיין ווייסע העמד, דאס איז מיין דזשעי-טרעיד העמד. anyhow, so. האט נעמען פאר זיינע העמעדער, אזוי זעלטן איז זיינע העמעדער. יא. ס'איז נאר, נאר, נאר. ער זאגט מיך אויף דאס איז נישט מיין דינסטאג העמד היינט, כ'ווייס נישט, נו. איך גיי דריי מאל א יאר מיט א שיינע ווייסע העמד, זאגט ער מיך. יא. anyhow, so איך try, so, so איך try kind of צו זיין זייער natural און זייער honest מיט די מענטשן, so, און זייער real, so, ווען איך מאך א mistake לאז איך עס, איך נישטא, אדער ווען עפעס flop ט. so דו edit סט גארנישט? איך edit zero. דו לייגסט ארויף אזוי ווי ס'איז? ווי איך זיך כאפ לייג איך עס ארויף, דארף נישט קיין team פון edit ן וועגן, די מענטש דו גייסט טרעפן, גייסט גייסט אים טרעפן און און ווען דו טרעפסט אים אין די store און serve ט דיך קען ער אויך מאכן א mistake, גייט מען נישט edit ן. ער גייט אויך מאכן mistake, זאג איך מענטש האסטו געמאכט א mistake, so אמאל מענטשן מוזן מאכן cut cut cut, איך לאז די cut cut cut, like זאלסט ליגן דא, זאלסט די מענטש געדענקן די cut cut cut, און שפעטער אריינקומען קומסט צו shop זאלסט זאגן cut cut cut, וויסן אז די client קומט פון מיר. so איך בין זייער א natural א natural platform, און ווער ס' follow ט מיך זעט איך האב א געוויסע. מיינע slogans, מיין נאמען, מיין bubbles, מיין מילקי באבקע און stuff וואס. וואס האסטו יעצט געהאט lately די וואך? האסטו געהאט עפעס א זאך? ביסט געווען busy מיט אה מנין מנין. עס איז מנין יא. אונז האבן געוויסע קאמפיינס וואס מען run ט דארט נאך like דאווענען מיט מנין. שטייט אין מובא שטייט אז אז די איינציגסטע פלאץ ווי ער שרייבט אז א מענטש גייט דאווענען בתפילה בציבור מובטח לו אז ער גייט האבן פרנסה. מובטח ער זאגט דיך עס צו. so איך האב promote חודש אלול, איך האב באקומען, איך קען דא שטיין שעות פארציילן crazy stories פון מענטשן וואס מענטשן האבן פארציילט וואסערע suddenly deals זענען אריבער געגאנגען און מענטשן זאכן אריבער געגאנגען און ממש געווען פרנסה, און יעצט איז זיין יארצייט א' תמוז, sixteen of June איז זיין יארצייט, איך האב מאכן איך גיי נאכאמאל אנפאנגען, היינט אליינס, איך וועל באלד ווייזן, איך האב באקומען messages פון דרייסיג פערצן מענטשן האבן מיר געשיקט messages, like איך האב שוין נישט געדאווענט דריי חדשים מיט קיין מנין דאס ר' חודש, בזכות מנחה יעצט, איינמאל נעכטן געווען אין בעט. ער האט געליינט מיין status און מ'האט שוין מעריב זאגן די מעריב. so ס'איז א platform ווען דו האסט א. so ס'איז א ס'איז א ס'איז א עקסטערע platform דאס? ווער? ס'איז א עקסטערע platform דאס? ס'איז א WhatsApp status. סתם דו זאגסט אויף די WhatsApp status. so it's basically דו האסט א audience יא, און ס'איז א מורא'דיגע powerful tool, ווייל ס'איז kind of מענטשן וואס watch ן עס זענען זיי ווילן זען דיין זאכן. וויפיל views האסטו אויפן status? איך reach היינט איבער 8000. וואס דו קענסט זען. וואס איך קען זען. פאר די לאנדאנער. יא, איך האב actually גאנץ א שטארקע אמעריקאנער base באקומען לעצטנס אויך. איך האב עקשעלי היינט געמאכט אפאר adverts פאר אמעריקאנער, און מיך געשיקט like five minutes נאכן מאכן די advert אז I got already six inquiries, א blind company. איך האב געוואלט טעסטן די market דא, זען צו אפשר איך דארף באקומען like פאר איינמאל א חודש א וואך cover אין אמעריקע. יא, ס'איז פופצן הונדערט 2000 דאלער. יא. קען גיין. ניין! ווער האט אפגעמאכט אז status דארף זיין אויף א location? so לאנדאן איז מיין baby, דארט איז מיין main פלאץ, but שפעטער קען איך מאכן like א. זייער אסאך מענטשן הערן זיך אויס דא local אויכעט. דארט זעה איך literally יעדעם איינעם, like literally גאנץ לאנדאן, דאס איז די platform. correct, so ס'איז זייער, ס'איז מורא'דיג סייעתא דשמיא number one, like it kind of happened, און ס'איז אויך סייעתא דשמיא אז מענטשן follow ן דיך, זיי ווילן engage ן, און איך try צו keep ן זייער נישט דא קיין השקפה, נישט דא האקן אויף קיין סיסטעם, האקן אויף any establishment, איך try ממש אכטונג צו געבן נישט לייגן קיין פרויען אויך נישט אויף דעם, so איך קען זאגן ninety nine percent איז free, again ווען איך פאר אויף מיין vacations איז impossible, פארשטייט זיך, ווען איך פאר אויף vacation impossible, איך לייג usually א note איך זאג איך פאר אוועק אויף holiday, it may contain airport, וואס קען איך טון? איך walk אויפן גאס, אין מה לעשות, יא. נו, ווער זאגט מען דארף עס פילמען? ווער? okay, דאס איז שוין א different story. איך cover מיין travels, it's hard not, דו גייסט אין שוק, קענסט גארנישט טון. דו cover סט אלעס אדער אינטערעסאנטע זאכן אין לעבן סתם? so, איך cover יא, so איך האב א געוויסע, איך האב א געוויסע, איך האב א געוויסע rhythm, א געוויסע theme, וואס איינמאל דו הייבסט אן צו follow ן וואס אין א וואך. דו געדענקסט דיין theme אויסענווייניג אדער ס'קומט אליינס? ס'געשעט מיט feelings, ס'קען אויך אמאל זיין like איין זייגער ביינאכט לייג איך מיר ארום ניגון like הנה אני ממאס, פרעג מיך נישט פארוואס, דאס איז יעצט אריינגעקומען, דאס איך לייג ארויף, איין טאג קומט מיך אריין אביסל יעצט inspirational, און ס'איז funny אסאך מאל לייג איך אזעלכע inspirational videos ארויף ארויף, מענטשן ווייסן פונקט יעצט וואס איך געדארפט הערן, so you never know דאס קומט אריין, און שפעטער פון די advertisement. ווידיאוס פון מענטשן אדער פון דיך אליינס? דו זאגסט עפעס ניין, איך זאג אדער פון יענעם, אסאך מאל האב איך לייג איך מיין two common sense דארטן. און נאכדעם האסטו געעפנט א website וואס copy ט די design פון WhatsApp און ס'זעט אויס אזוי פאר די גאנצע וואס? ס'איז א website, א website מיט א app, so basically א מענטש edit, איך האב אסאך adverts ברוך השם יא, so ברוך השם איך קען זאגן like hundred percent results, מיין נישטא קיין מענטש וואס advertise ט מיך און ער קען מיך נישט זאגן אז נישט געווען קיין results, ברוך השם איך האב א שטארקע זאך, איך בין זייער honest מיט מיין מיט מיין מיין ווידיאוס, איך געב מיין honest opinion, איך האב נישט ליב עפעס קען איך עס זאגן אויף קעמרע אויכעט, איך האב נישט ליב די ice cream, איך האב עס יא ליב, אין א פלאץ איך קום אריין ס'נישט גוט. לייג איך נישט ארויף, איך האב שוין אסאך מאל walked out, מענטשן פרעגן מיך, ביסט אנגעקומען צו א פלאץ וואס, I had it many times, און איך קען געוויסע מענטשן זעהן עס דאס צו. איז by the way די reason פארוואס איך בין נישט אריין, זייער אסאך מענטשן זאגן wow דו ביסט די perfect מענטש צו טון אזוי די advertising, זאגט ער, איך גיי נישט ארויפלייגן א ווידעא ווי איך זאג אז די store איז שלעכט אדער די ice cream איז שלעכט אדער די פראדוקט איז שלעכט, איך קען עס נישט טון, so איך גיי נישט האבן קיין ביזנעס. איך בין ביי רעסטן אפאר וואכן צוריק, איך האב ארויסגע walk ט, איך האב געזאגט sorry, איך קען דיך נישט promote ן. און ער געבט באליידיגט מיך, כ'האב געזאגט listen, איך דארף זיין honest צו מיינע מענטשן, ווייל איך האב שוין געמאכט די mistake אנפאנג אז כ'האב יא promote ט א פלאץ. מ'זאגט יעדע זאך נאך פאר ס'גייט אריין אין די מויל, מ'טעסט, איז like, אה דאס איז גוט, wow. so דארף זיין זייער, דארף זיין זייער זייער tricky דאס. דארף זיין זייער honest, דארף זיין. איך האב יעצט געהאט א פראדוקט, איך קען נישט זאגן, א advertisement, איך מאך advertisements יא, איך האב געזאגט פאר די מענטש פאר איך הייב אן בכלל די call, וואס פארקויפסטו און שיק מיך עס אריבער, I wanna taste it, איך האב געמאכט א טעסט מיט אנדערע מענטשן, און wasn't good results. איך האב שוין נאר געזאגט. כ'האב געזאגט, בקיצור, מ'האט אויסגעארבעט עפעס, but די point איז אז אזא זאך איז זייער האקל, מ'קען נישט סתם אזוי, נאכאמאל, ס'דא מענטשן וואס פארבעסערן די פראדוקט שפעטער קומט ער צוריק צו דיך, but still it's hard, ס'איז נישט. איך האב געהאט א קאמפאני וואס האט advertised ביי מיך, און כ'האב באקומען feedback on די advertisement, און מענטשן האבן מיר געזאגט, כ'האב באמערקט ווען דו האסט אויסגערעכנט איינע פון די פראדוקטס האסטו געזאגט ס'איז דא מענטשן וואס טוען דאס, און איך בין זייער specific about it, דער וואס האט געכאפט האט געכאפט און דער וואס נישט נישט, but די עולם האט געזען like okay דו ביסט serious, דו ביסט honest, איך ווייס אז דו עסט נישט די פראדוקט, you don't like it, און therefore גייסטו עס נישט promote ן, און יא איך האב עס געדארפט promote ן ווייל ס'איז געווען part of די זאך, but איך בין נישט דער, אויב ביסטו אזא מין מין מענטש, עסט אזא מין פראדוקט, so איך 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 האב שוין אפגעזאגט advertisers, איך האב שוין, like, איך זאג אפ אסאך מאל advertisers, סיי וועגן food, טאמער ס'איז נישט קיין, טאמער ס'איז נישט honest, סיי נעכטן האב איך געהאט איינער געזאגט אז ער האט א קאמפאני ער וויל promote ן דאס, האב איך אים געזאגט דו האסט נישט די budget, I'm sorry, דו דו קענסט מיך נישט afford ן. דו ביסט נישט געמאכט פאר מיך. ווען דו גייסט זיין א גרויסע קאמפאני און דו ווילסט promote ן, דו ווילסט האבן דיין קאמפאני well known און established און דו ווילסט ס'זאל זיין all over you know אין די tri state area און די אידישע market, no problem, קום צו מיך. so ס'איז זייער א tricky זאך דאס צו קענען. איך מיין וואס די עיקר וואס די עולם engage זיין ס'קומט צו status איז קודם כל אז איך בין נישט קיין נייעס platform, איך בין נישט קיין official platform, איך האב מיך קיינמאל נישט געמאכט official, איך בין היינט official platform, איך בין קיינמאל נישט געווען די, איך post, איך ווייז מיין פנים, יא, איך ווייז מיין פנים, איך, אסאך מאל קען איך trip ן, איך האב, איך האב fun, איך engage זייער שטארק מיט מיינע, מיינע viewers, איך ענטפער כמעט יעדע message וואס איך קען. וויאזוי ענטפערסטו אזוי סאך messages א טאג? ס'איז ארבעט, ס'איז מיין דזשאב. but וויפיל chats ענטפערסטו א טאג? איבער טויזענט. איבער טויזענט chats א טאג? דו ענטפערסט יעדע איינס פון זיי? א מענטש וואס שיקט מיך please send מיר דאס ווידיאו נישט, but א מענטש וואס פרעגט מיך א question אדער אדער קאמענט מיך try איך צו געבן א heart א thumbs up. איבער טויזענט chats א טאג? מסתמא דו קענסט ענטפערן? און וויאזוי דאס איז שעות פון ארבעט. קודם כל ס'איז מיין דזשאב, חוץ פון דעם וואס איך appreciate יעדער איינער וואס follow ט מיך יא, און יעדער איינער וואס engage ט, ביי די end of the day איז מיין drive פון מאכן די status האט אנגעפאנגען פון support ן local business, דאס איז מיין slogan, גיי קויף ביי א איד, און ס'איז, איך קען דיך נישט מסביר זיין די feeling, יא, ס'איז מיין feeling וואס איך באקום פון א store וואס קומט מיך זאגן, ארי איך האב באקומען הונדערט inquiries, פופציג inquiries, איך האב פארקויפט, איז א feeling וואס דו קענסט נישט מסביר זיין, איך האב געהאט א story פון א קאמפאני, יא, איך האב, איך קען געבן א list פון companies וואס ווען זיי האבן אנגעפאנגען ביי מיך האבן זיי פארקויפט קליינע store גארנישט, און היינט זענען זיי שאפס. א קניק. א קניק for example. יא, ס'איז א store וואס. ס'האט זיך אנגעהויבן א פיצי. פיצי, איין טאפ טשולנט און היינט איז. א קישקע tower. Exact, קישקע tower. און היינט איז ער, געדענק, זעסט ס'גייט אריין די slogans. און היינט איז ברוך השם א successful store. דו וואטשסט status יעדן טאג? כ'פלעג, כ'האב געהאט א season. פאר מיך, פאר מיך איז, פאר מיך, ווען איך קום אריין דארטן צוויי אזייגער נאכמיטאג און איך זע דארטן צענדליגע, צוויי אזייגער ביינאכט, איך זע צענדליגע מענטשן שטייען פארקויפן, איך קען נישט מסביר וואסארא feeling עס איז. איך האב געהאט א story פון א מענטש, א קאמפאני, אין מאנטשעסטער וואס האט advertised, מיך קלינג ווייל advertise ן, ער האט נישט געהאט קיין 180 פונט צו advertise ן א paper. מ'קומט קיין מאנטשעסטער איך האב געזאגט listen איך האב א policy, ווייל דאס איז מיין policy, איך טשארדזש געלט, ס'איז א charity, ס'איז מיין פרנסה, איך האב א, איך נישט קיין discount, מיין price, you pay און מ'גייט. איך האב געזאגט listen, דאס איז מיין פרייז, קוק מיר אפ איך מאך א ווידיאו פאר דיך. איך האב געמאכט א ווידיאו פאר אים פון א. קיין מאנטשעסטער? יא, איך פאר איינמאל אפאר חדשים פאר איך קיין מאנטשעסטער מאכן, איך cover די געגנט דארט נאך. איך האב געמאכט א ווידיאו פאר אים. ער האט באקומען ninety six inquiries. Out of ninety six דערפאר מאכט מיין איך fifty something. און איך דענק די feeling מיר געשיקט like wow. ערב פסח שיקט ער מיר א message, כ'קען אזוי פאר פורים, ערב פסח שיקט מיר א message, זאגט מיך I'm been married for fifteen years, דאס איז מיין ערשטע יאר וואס איך קען מאכן פסח אן דארפן באקומען קמחא דפסחא, אן דארפן צוקומען צו איינעם, I've made in the last three months זיבעציג טויזנט פונט, כ'האב קיינמאל נישט געהאט אזעלכע געלט אין מיין account. אזא feeling וואס דו באקומסט, האסט א platform, טאקע איך מאך געלט פון דעם, איך מאך פרנסה, but די feeling אז דו האסט א כח, דו ברענגסט צאם די שטאט. און איך האלט אז דאס איז part פון מיין שליחות אויף דער וועלט, יעדע זאך, די פאדקעסט, מיין דזשעי טרעיד, מיין מיין זאכן, ס'איז א שליחות וואס איך האב באקומען פון די דו אייבערשטער. זעסט אז די community האט זיך גע change ט? ווער? הונדרעט פערסענט. איך זע עס. איך קען דיך ווייזן צענדליגע, איך קען דיך ווייזן צענדליגע messages פון מיין ברודערס, מענטשן. מיין שוואגערס דערציילן מיך זאכן. צענדליגע messages פון מענטשן וואס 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 האבן אייביג געקויפט ביי גוים, געקויפט, פשוט פאר שבועות האב איך גע run ט א קאמפיין, קויף flowers ביי א איד, ס'איז אביסל מער expensive, so what, support א איד. איך האב באקומען tens און tens of messages, מענטשן האבן געשיקט messages like I always went to Sainsbury's, Morrisons, דאס איז די shops דארטן אין די גוי'אישע shops און איך האב געגאנגען ווער קויפן ביי פארקויפט די איד. flowers דארטן ביי די אידן? ווער איז עס? ווער איז אין די געשעפטן? האסט דארטן, האסט פיל, האסט אין גאלדס גרין, האסט אין סטעמפארד היל, ניין ס'איז דא. יא? אבער זיי האבן אלע מיך אויך געזאגט די flowers זיי האבן געפילט א uptick אין דעם, און די products וואס דו ברענגסט אריין, איך האב ליב צו גיין זייער צו די קליינע ביזנעסעס like mini home, קליינע home ביזנעסעס, און די feeling וואס באקומסט האסט אויפגעטון, האסט א שליחות, ביסט דא, and you use your platform for good things, מעגסט מאכן געלט פון טון א שליחות, יא, און איך enjoy מאכן מיין געלט פון דעם, but מיין enjoyment איז אריינצוקומען צו א ביזנעס, און ווען איך קום אריין צו א ביזנעס געב איך מיין full, איך געב מיין full passion, אסאך מענטשן מיינען, העהע, קומט אריין מאכט א ווידיאו און לויפט ארויס, און יעדע מאל נאך איך מאך א ווידיאו פאר די מענטש ערשטע מאל זאגט מיך wow איך האב נישט געכאפט אז ס'איז, אסאך מאל נעמט עס צוויי, אסאך מאל קען מען נעמען א ווידיאו צוויי שעה דו ווייסט, איך איך קום נישט אן צו א ביזנעס like איך קען איבער shoot ן א ווידיאו אסאך מאל 20 מאל ווילאנג איך בין נישט satisfied איך בין נישט happy אז איך האב געגעבן מיין full energy און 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 דער מענטש האט זיך קלאר ארויסגעברענגט איך קען זיצן מיט מענטשן און מסביר פארקויף מיך די פראדוקט נאכאמאל רעד צו מיר איך קען זיך זיצן אין א קאמפאני צוויי חדשים פארדעם פארצייל מיך דיין story פון דיין קאמפאני ווי struggle סטו וואס וואס זאל די messaging זיין יא ס'ליגט זייער אסאך marketing מענטשן זאגן אה results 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 ס'העלפט ס'ארבעט ס'ארבעט נישט סתם אזוי. סאו דו מאכסט נאר די ווידיאו נאכדעם אלעס? יא, סאו ס'קומט סאו ער grind ט actually צו אויפקלערן די מענטש כדי צו קענען אנקומען צו מאכן די א מענטש קומט מיר זאגן איך וויל advertise זאג איך אים פארוואס ווילסטו advertise ן? ווי struggle סטו? וואס איז דיין מעלות און דיין ער edit עס פארן פילמען. ניין, און איך גיי אריין שפעטער, וואס געשעט איז איך באקום clarity און די מענטש באקומט clarity, יעצט פארקויף מיך דיין ביזנעס זאג איך אים און ער הייבט אן, הייבט אן צו זאגן like okay איך בין אזוי, זאג איך אים ניין, איך בין, פארקויף מיך עס, like, די מענטש מ'גייט זעהן אויף מיין status, גייט די מענטש גייט deal ן מיט דיך, you gotta be, דו מוזט עס פארקויפן. סאו ער ווערט פון א שמוליק צו צו א מבין, צו א legal. און ניין, שפעטער מענטשן למשל מאכן מיך like, איך האב זייער אסאך weekly campaigns, bi-weekly campaigns, איז בוי איך א strategy מיט דעם, די וואך גייט מען focus ן אויף service, די וואך אויף quality, די וואך אויף דאס, וואס די image דו ווילסט געבן פאר דיין קאמפאני, וויאזוי ווילסטו, למשל דא companies ווילן זיין fun, like איך האב זאך slogans, מען trip, מען טשעפעט זיך, און ס'דא companies ווילן אריבערקומען corporate, like professional, so ס'דא ווידיאוס למשל וואס איך לייג נאר ביינאכט, למשל זאכן וואס די טאטע מאמע דארפן מאכן decisions, למשל ווי furniture אדער זאכן וואס איז וואס איז וואס איז man און wife צו מאכן decisions לייג איך ביינאכט, ס'דא למשל עסן זאכן לייג איך נאכמיטאג, זאכן וואס איך לייג צופרי, so יעדע ווי זאך. לאנג דויערט פון די status ווען דו מאכסט עס ביז דו לייגסט ארויף? thirty seconds. Wow, so איך קען אריבער pop ן דארט ווי דו ביסט? ווער? ניין, א מענטש וואס רופט מיך צו מאכן א ווידעא, איך פאק עס ארויף usually גלייך ארויף, וואס אסאך מאל וואס איך גרייט נאר א קאמפיין פאר א מענטש, אסאך מאל קען איך ווידעא'ן like צען ווידעאס אין א צי און איך בוי א strategy, איך גיי צו די site דא, so אסאך מאל גרייט איך שוין אן פאר צען שעה, איך בוי די strategy מיט אים, נארמאלע written strategy, וואס מען גייט יעצט create ן, ווי מען גייט אנקומען, שפעטער ווידעא. אבער פרייזן מאכט אויס, אז דו טשארדזשסט אן affordable פרייז, יענער קען עס afford ן, קומט מען מער צו דיך. Correct. און אויב איינער מאכט געלט פון זיין status קומט ער צוריק און ער spend די full amount. איך קען זאגן אז איך האב הונדרעט פערסענט return clients. און דו ביסט נאך אלץ די ביליגסטע פון יעדעם איינעם. איך בין די איינציגסטע און די ביליגסטע. ניין, פון אמעריקאנער. יא יא, איך בין די ביליגסטע. מען זאגט, מען לאכט אויף מיינע פרייזן, I don't care. איך מאך עס מיט passion, איך מאך ברוך השם שיין פרנסה פון דעם, so I don't, I don't. ווען א מענטש שיינט אין זיין ביזנעס, אין זיין field, ער זוכט נישט צו דאס, ער איז comfortable מיט ווי ער איז, און פארטיג. מען comfortable מיט די געלט וואס איך מאך, און און די feeling אז איך זע אידן גייען ארויס, מען support אנדערע אידן, מען געבט ביזנעס פאר אנדערע אידן, און מענטשן engage ן, און איך זע ווי מענטשן ווילן געבן פאר אידן, מען ברענגט די awareness, און ס'איז א tool וואס דו קענסט טון אזויפיל גוטע זאכן מיט דעם, עס איז איין זאך וואס איך try זייער שטארק צו create ן דארטן איז א positive environment, מענטשן engage ן צו positivity, מענטשן האבן ליב, ס'טוט זיך, ס'איז געשמאק, מיין amazing, מיין good morning amazing day ahead, יעדן צופרי יא, וואס מיינט דאס? איך זאג פאר מיך היינט גייט זיין א גוטע טאג, whatever happens, ס'קומט היינט חברה א גוטע גוטע טאג, you like it, איך קען אמאל bad mood, amazing day ahead, ניין אזייגער צופרי, wake up, מ'איז דא, ס'קומט א גוטע וואך, ס'גייט זיך גוט, חברה לאמיר support ן, לאמיר מאכן ביזנעס, לאמיר די זאכן ווערט אריינגעפאקט מענטשן איינמאל נאך אנדערע, און וועגן דעם watch ן עס מענטשן, איך ווייס נישט, איך פרעג דיך, איך האב איין טאג פאר א debate, why you watching my status? און איך האלט ס'איז א tool וואס דו קענסט זייער אסאך אויפטון, דאס איז איין זאך וואס איך בעט די אייבערשטער I shouldn't mess up, ווייסט איך מיין ס'איז אסאך מאל גייסטו אריין אין א ווילדע mode like okay איך מוז דאס post ן, שפעטער טראכסטו hey what's your guidance, וואס איז דיין lines, ווי האסט audience, האסט עס צו דיין phone freeze ט נישט? ווער? דיין phone freeze ט נישט? Funny enough. יא. און אויך באשעפט מיך אויך געשיקט א message די ערב יום טוב. באשעפט שיקט דיך messages? ניין, ברוך השם, איך האב אים פריער געזאגט אז מ'דארף קענען זען די אייבערשטער. דו watch סט די אייבערשטער status? ערב שבועות. So כ'האב געענדיגט מיין show אויף א מיטוואך, און so די וואך פון מיין show האב איך נישט געמאכט קיין status, basically פון א וואך פארדעם מאך איך נישט, like כ'זאג פאר די חברה like איך דארף focus אויף מיין show, like איך switch off, ס'איז fully show mode. So נאך מיין show פון מיטוואך ביז דינסטאג בין איך געקומען קיין אמעריקע האב איך געמוזט אריינשטופן דרייסיג פערציג ווידיאוס, אזוי האב איך געווארט אויף א שיעור, איינס נאכן אנדערן טאק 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 געגאנגען ווידער. מאנטאג נאכמיטאג מיין status האט אויפגעהערט צו ארבעטן, כ'ווייס נישט פארוואס, עס מאכט נישט קיין sense, ס'לוינט זיך נישט, איך האב א load צו לייגן און איך מאך ווידיאוס און אויב ווען לייגסטו ווען לייגסטו, מיין צו די technician יענע technician יענע ארויף אראפ, א קאפיטל תהלים און מסודר, כ'בין sorry צו ארבעטן נאכאמאל, but ס'העפענט ס'העפענט sometimes but. It is what it is, ביסט limited צו די מאכן א קאנטראקט מיט מארק זאקערבערג, רעד מיט אים. By the way, ס'איז נישט קיין joke דאס, talking about וואטסעפפ, ס'איז נישטא קיין איינער, ס'איז נישטא קיין contact number צו call ן וואטסעפפ. האסט א פראבלעם מיט וואטסעפפ, מ'דארף, it's about time, anyone here וואס קען מיך אנהוקן מיט עפעס א אפיס אין וואטסעפפ? ס'דא איינער אין פאמאנא by the way, וואס ער ארבעט פאר פעיסבוק און ער העלפט מענטשן. אין לעיקוואד, אין לעיקוואד. ניין אין פאמאנא, ער וואוינט אין פאמאנא. א איד וואס ער איז א מעטע professional די וואטסעפפ ארבעט. פארוואס איז זיין number נאכנישט אויף די podcast group? שיק מיר זיין number. יא, so די עיקר זאך איז אז אז אין יעדע tool יעדע זאך וואס מען האט קען מען אויסנוצן אויף גוטע זאכן. פרעג גערשי מאשקאוויץ ער ווייסט ער קען אים. טאקע זיי קענען אים. האלא אונז זעמער צוויי contacts אוועק פון מארק זאקערבערג. Here we go. That's it. נו. מען דארף, איך זאג ס'איז א tool וואס מען קען אויסנוצן אויף גוטע זאכן, מען קען אויפטון, מען קען אויפטון און די crazy זאכן. So דו האסט געמאכט א website אז וואס? וואס איז די website אנדערש די idea איז געווען איז אז אז ninety percent פון מיין questions א טאג איז אמאל געווען, קענסט מיך שיקן די number, קענסט מיך שיקן די number, קענסט מיך שיקן די number, קענסט מיך שיקן די number. So איך create א website פעפערקארן dot co dot uk, איך האב געוואלט האבן פעפערקארן dot com, מענדי פעפערקארן האט עס גענומען פאר זיך, ער וויל עס שוין קויפן, יא ער וויל מיך שוין קויפן, ער האט געהאט א ווייטע בליק, so איך האב געעפנט א website און א app וואס basically ווער ס'אדווערטייזט אויף מיך קען ארויף גיין אויף מיין אויף א listing כאילו. אויף א listing, עס איז א directory וואס קוקט אויס exactly ווי וואטסעפפ, עס ארבעט מיט AI generated, so למשל ווילסט קענסט לייגן א question like I'm looking to send א arrangement for someone baby gift, געט דיך עס די options פון די companies איך האב promoted, דו קענסט זאגן איך זוך א wine store, איך זוך meat boards, איך זוך cute fish, איך זוך א Jewish holiday אין Europe, קומט ארויף אלע companies ווי איך האב promoted אויף דעם. That's amazing. So אנשטאט. די נעמען מיט די numbers מיט די ווידיאו? גיי ארויף און זע. ס'א modern, ס'א modern yellow pages. גייסט גייסט אריין, so ס'האט אפאר זאכן, so קודם גייסט אריין די קאמפאני name, קענסט גלייך וואטסעפפן די קאמפאני פון דארטן, קענסט גלייך call ן, קענסט גיין גלייך גוגל maps די גאנצע זאך. ס'געדויערט א לאנגע צייט צו design ען דאס. יא, שפעטער האסטו, אונטן האסטו אלע previous ווידיאוס כ'האב געמאכט פון דעם מענטש, אנשטאט גיין אויף יוטוב אויף אינסטעגרעם אויפזוכן וואס אנדערע מאכן, אלע ווידיאוס וואס איך מאך פון דעם מענטש גייט אריין זיין page, so קענסט אייביג צוריק קוקן ווידיאוס פון א יאר צוריק. So דאס איז א modern yellow pages, literally א yellow pages מיט א פלאן. פעפערקארן, גייסט אויף app store פעפערקארן. פעפערקארן dot. פעפערקארן. וויאזוי גייט דיין דיין זאך? פעפערקארן. פעפערקארן. פאם פאראם. So so יא ס'איז זייער זייער גוט, וואס ס'האט געמאכט איז אז מענטשן האבן אויפגעהערט צו בעטן numbers. ווער האט עס געמאכט by the way? איך mention נישט א נאמען נארמאל אויף מיינע פלעצער, ס'הייסט טעקטיק, אונז האבן א slogan. ס'איז advertisement. ווער? איך mention נישט א נאמען. ס'איז א one of my one of my marketings מיט אים אז מען mention ט נישט א נאמען. Anyway, טעקטיק א מורא'דיגע קאמפאני, ער האט געארבעט יארן אויף דעם. נישט יארן, ניין sorry וואס יארן, ער געארבעט חדשים. האסט יא געזאגט זיין נאמען. ניין, יא איך ווייס. ער געארבעט חדשים אויף דעם. ער געארבעט חדשים חדשים אויף די app. זאגסט זייער שנעל, כ'האב נישט געכאפט זאגסט. יא יא, זאגסט טעקטיק, וויאזוי mention ט ער נישט. אויף מיין status האב איך א גאנצע. mention נישט אבער טעקטיק. ער מאכט ער מאכט ער מאכט signs אין אלע פלעצער, איך האב א איך האב א קאמפיין מיט אים אז מען mention ט נישט זיין נאמען טעקטיק אויף מיין status. So אויף דעם זאג איך דא מען mention ט נישט אים אויף מיין זאך. איך האב נישט געכאפט דו זאגסט אז זיין נאמען ווייל דו זאגסט technical כאילו איך האב נישט געכאפט דו זאגסט טעקניקל. יא so דו גייסט דארטן so איך האב דארטן. דו האסט געכאפט? יא יא איך ווי האסטו געכאפט? Okay. איך הער אויף 2X. Okay. So האסט דארטן אלע contact numbers, ס'קאסט עקסטערע fee ארויפצוגיין דארטן, קענסט נישט סתם, און ס'איז נאר פאר מיינע customers. פארוואס קאסט עס געלט? וואס? איך דארף עס maintain ען, איך דארף עס cover ן. אה okay. So ס'מיינט איך האב איינס ארבעט א גאנצע טאג אויף דעם. ווייל מענטשן לייגן ארויף latest, latest, נישט קיין גאנצע וואך, איך האב latest offers, מענטשן האבן offers גייט עס ארויף, שפעטער האסטו עס ארבעט ווי וואטסעפפ האסט אויסטשעקן באלד זען ס'איז דארט א circle on top קענסט פרעסן ווען די מענטש post א ווידעא ביי מיר גייט עס ארויף יעדן טאג אויף מיין website און on top האסטו א dot ווי דו קענסט טשעקן. So און ס'איז נאר פאר מיינע customers, exclusive פאר מיינע customers, so נישט יעדער איינער קען ארויפגיין, קענסט נישט שטעלן random company איך וויל ארויפגיין דארט. אה כאילו אלס א customer. יא, ביסט א customer קענסט זיין אויף directory, so איך האב. אבער anyone קען עס זען? יא. כ'האב דארטן א טאג מענטשן וואס visit ן איבער 500 מענטשן א טאג וואס גייען ארויף אויף דעם. Nice, wow. Very good. און Out of 8000 families. איך האב איך האב זייער זייער סאך אמעריקאנער וואס גייען ארויף אויף דעם אויך דארטן, סאו קומט טשעקן ווידיאוס, מענטשן האבן נישט קיין access צו די אינטערנעט אדער וואטסעפפ גייען טשעקן מיין ווידיאוס דארטן. ס'איז אינטערעסאנט. און number two וואס מענטשן וואס זוכן צו קויפן זאכן האסטו אזא AI bot קענסט פרעגן any question און ער געט דיך די ער געט דיך און דו קענסט גלייך קליקן איך זוך יעצט עסן ערגעץ אין א רעסטוראנט געט ער דיך options און דו גייסט ער ארבעט שוין יארן לאנג אויף דעם זאגסטו? ווער? חדשים. און יעצט גייט מען וועב, מ'גייט upgrade ן צו נאך אפאר זאכן וואס גייט יעצט מיט שוין קומען דארטן. Okay so איך האב צוויי מער questions פאר דיך, די ערשטע question איז, ווי סאך מענטשן, ווי סאך organizations, ביזנעסעס, employees ארבעטן אונטער דיך וואס דו manage סט? וויפיל מענטשן ארבעטן אונטער מיך? Yes. וואס איז וואס איז ארי פעפערקארן'ס ביזנעס portfolio? מענטשן וואס ארבעטן? ס'איז actually נישט קיין סאך. ניין? So וויפיל קוקסטו אן? אין ישיבה האב איך זעקס. ווי איז דיין ישיבה by the way? ישיבה איז אין לאנדאן, כ'האב א ישיבה. ווי? ווי? אהרן איך הלוי, ווייס. אויף סט קילדערס Road. ס'הייסט אהרן הלוי הייסט עס? ניין, ס'הייסט תפארת התורה. תפארת התורה אויף סט קילדערס Road? יא. וויפיל בחורים איז דארטן דא בערך? יעצט האלטן זיי ביי זעקס. פששש, זעקס בחורים אין ישיבה. כ'האב אנגעפאנגען מיט איינס. פשש, okay. אזוי ווי מיין סטענד דזשעט, איין בחור. און ס'וואקסט. אזוי הייבט זיך עס אן by the way. ווי לאנג דויערט ישיבה אפן? א חודש? צוויי? מיר גייען פאר דיין question אדער דיין question? ביידע questions צוזאמען. קענסט דאס אין between sandwiched. ווייס איך מאל זענען שוין אוועקגעפארן פון topic so ס'גוט ס'פארט אוועק. כ'וועל זאגן, די joke, די joke, די joke וואס מ'זאגט יעצט וואס וואס בעולם מאכט חוזק פון מיין ישיבה, מ'זאגט מיך ארי האסט מער staff ווי בחורים, יא? האב איך געזאגט אז אין צען יאר ארום וועל איך שטיין און געבן א דרשה אויף מיין ישיבה און ער וועט זאגן אז פאנאוויטשע ישיבה און עס איז געווען בריסקע ישיבה יעצט איז דא פעפערקארנס ישיבה, מען האט חוזק געמאכט פון מיך אז עס איז געווען מער staff ווי בחורים, but איך האב אויפגעסעט די ישיבה, איך האב א vision וויאזוי איך וויל עס זאל אויסקוקן, וויאזוי די ישיבה זאל, what I want to achieve with it, און. די ערשטע מאל האט עפעס מיט א goal, okay נו. און איך האב א שטיקל vision, again ס'גייט נישט אויס עקזעקט, קען זיין גאנץ אנדערש by the way, but איך האב, I have a look וויאזוי עס זאל אויסקוקן, so far so good. יא, ס'איז א ישיבה געמאכט געווארן אז ס'דא, ס'דא big problem ווען ס'קומט צו נושא פון ישיבות, יא, ס'איז דא אדער extreme, אדער איז דא פאר חברה זענען שוין ארויסגעפאלן פון די סיסטעם kind of. יעצט איך האב געטרייט צו געבן א ישיבה פאר in between, איינער וואס, basically איך רוף עס א ישיבה וואס גייסט enjoy ען אידישקייט, so די סדרים איז צוטיילט אין זייער short סדרים, so מ'לערנט עיון like thirty five minutes אין די morning מיט חברותות. ס'איז דא ביי די מיידלעך דאס? שפעטער, מ'הייבט אן טאג מיט א שחרית קודם כל, מ'דאווענט אין א אנדערע בית מדרש נאכנישט קיין מנין, שפעטער דא heavy breakfast, די בחורים מאכן breakfast, scramble egg, לאקס, stand up, ס'דא א גוטע breakfast יעדע morning, מ'זיצט מ'מאכט שיעורים צוזאמען, מ'שמועסט, מ'פארברענגט, גוטע עסן, מ'הייבט אן א שיעור, שפעטער לערנט מען דא אין טאג לערנט מען משניות, משנה ברורה, חומש, מ'לערנט סידור. איך לערן מיט זיי סידור, מען לערנט לשון קודש. דו לערנסט מיט זיי? איך לערן גארנישט, איך בין I'm just, איך האב א full staff, איך בין סך הכל money און מאכן noise. מען לערנט מיט זיי סידור, מען לערנט לשון קודש מיט זיי, מען לערנט אידישע history. ווער לערנט אידישע history? וואס, ווער איז געווען בעל שם טוב? ווען, ווען, יום טוב פסח, סוכות, אידישע history, מען לערנט מיט זיי, מען לערנט like ten fifteen subjects א day. דו קענסט די זאכן? ניין, zero. Wow. מ'לערנט זיי, אבער כ'האב עס actually, איך האב נישט גערעדט מיט די מענטש וואס פירט מיך מיט די ישיבות, זיי האבן געזעצן מיט זייער אסאך ישיבות, similar אין ארץ ישראל, similar אין דא אין מאנסי וואס פיל האבן אזעלכע ישיבות, גענומען זייער experience און עס בויען kind of די זעלבע model but a bit different. האסט געדארפט טרעפן די staff, okay. סייעתא דשמיא איך האב עס אויך געטראפן, like אמת'דיג מיין staff איז literally Rolls Royce, like. So וויפיל חברה ארבעטן דארט? So זעקס חברה אין די מאמענט. זעקס חברה פאר זעקס בחורים? און ביינאכט יא, און ביינאכט, נישט one on one, ס'איז דא שיעורים, ס'איז דא יעדע חומש רשי גמרא, מ'לערנט יעדע פאר יעדע יום טוב, אלעס אלעס האב איך אלעס לערנט מען visualized, so ס'איז נישט אז מ'האט א paper, ס'איז דא א board מיט print out pictures, מיט three Ds, מיט like די בחורים פארשטיין וואס זיי לערנען, שפעטער יעדע זאך וואס מ'לערנט גייט מען גייט מען עס experience ן, מ'גייט מ'גייט experience ן וואס מיינט דאס איז וואס מ'ווארט שוין אזוי סאך יאר צו create ן האסטו actually געמאכט. That's it, simple. So כ'האב געעפנט א ישיבה וואס איז נישט געמאכט פאר איינער וואס איז שוין דורכגעפאלן, פשוט האב א געשמאקקייט אין אידישקייט, און אידישקייט קען זיין עכט fun. The future of ישיבה. אויף יעדע subject. יא, און שפעטער ביינאכט האבן אונז different type of things, למשל אונז האבן music lessons פאר די בחורים, guitar lessons, קרב מגע, self defense, gym, swimming, מ'גייט אויף like Sunday trips, like zip lining און stuff, יעצט מ'גייט פארט א trip קיין קראקע, מ'גייט יעצט לג בעומר, מ'גייט פארן קיין רימניוו קראקע, ס'קאסט געלט דאס? ס'קאסט זייער אסאך געלט, איינער וואס וויל donate ן קען אריינשיקן א quick pay, Zelle, אדער א donation, but לייג מיין WhatsApp link אונטן און מ'קען מיך WhatsApp ן, ס'קאסט זייער אסאך געלט די ישיבה, ס'קאסט א bunch געלט, און דא איז זייער אסאך ווי זאכן ווי ישיבות גייען wrong, און אייבערשטער זאל ווייטער געבן כוחות קען אנגיין, שיקן אסאך געלט, מ'וועט קענען ווייטער fundraise ן, אז ס'קומט צו א מצב וואס דו ביסט עכט tight, יא, ווייל דו באקומסט היינט א message איך זיץ דא אין אמעריקע, ארי we need to have ten thousand pounds wages די וואך, plus rent plus דאס, איך האב טאקע luck ווי שאף איך, איך זיץ יעצט דא ביי א פאדקעסט, איך דארף שאפן 10,000 פונט פאר די end of די וואך, I'm gonna make it, somehow גייט עס אנקומען, איך ווייס נאכנישט ווי אזוי, באלד אנפאנגען צו מאכן calls, but. דו טשארדזשסט שכר לימוד אבער? איך טשארדזש שכר לימוד but זעקס בחורים, די ישיבה קאסט around צוואנציג טויזנט פונט א חודש. Wow! יא. מיין צוואנציג טויזנט פונט פון שכר לימוד באקומסטו אריין דארטן פינף טויזנט. און פארוואס טוסטו דאס? So פארוואס איך טו עס? So בעצם איך האב עס בעצם געעפנט די ישיבה פאר מיין זון. So I didn't want put him into extreme, איך האב נישט געוואלט אריין, ער וועט נישט וועלן accept ן די stream, איך האב נישט געוואלט אריין לייגן אין א low ישיבה, so איך האב געוואלט עפענען א middle way. So מיין חשבון איז געווען, וויפיל געלט וואלט וואלט א מענטש invested אז זיין זון זאל האבן א גוטע בחור'ישע יארן. So מיין חשבון איז געווען, איך וואלט אריינגעלייגט א מיליאן פונט, so ס'גייט מיך נאר קאסטן 500,000 פונט בין איך גאנץ גוט off. און איך קען נאך אויפטון העלפן נאך אנדערע מענטשן אויפן journey. דאס איז ממש אויס פון ר' שלמה עהרליך. עס איז unbelievable דאס. עס איז נאר קאסטן א האלבע מיליאן, so, און איך קען fundraise ן אויך, און העלפן. you will see די messages איך באקום פון מאמעס וואס שיקן אריין די קינדער דארטן, בחורים זענען שוין געווען כמעט אינדרויסן ישיבה, בחורים זענען געווארן געפייניגט אין געוויסע ישיבות און אריינגעקומען זיצן אין ישיבה. so פארוואס האט נאר דא זעקס בחורים לערנען דארט? Except נאך. קודם כל, קודם כל אז ס'איז זייער, קודם כל כ'האב עס געעפנט מיטן הזמן, כ'האב עס געעפנט ראש חודש ראש חודש אדר, יא? Random. Random זאך, נישט אויסמאכן, כ'האב נישט ליב קיין פסח זמן, פשוט random צייט, so וויפיל חברה זענען out of ישיבה אדער האבן זוכן א change. ליידער און חוץ אסאך. פון דעם וואס, חוץ פון דעם וואס מיר זענען זייער specific, מענטשן פרעגן מיך אזא question, גייסטו accept ן יעדעם איינעם? אה, דו גייסט זיין דער לא נתקבל. איך זאג ס'איז נישט about לא נתקבל, ס'איז about איז this place right for your son, יא? So אונז האבן א policy יעדע application וואס קומט אריין ווערט געענטפערט within seven days ווערט געענטפערט, עס איז דא א meeting מיט די טאטע מאמע, מ'איז זיי מסביר וואס די ישיבה איז, מ'זיצט מיט די בחור, און דו האסט די staff פאר דעם? ווער? יא, איך איך בין גארנישט involved אין די זאכן, איך בין I was די vision פון די ישיבה, איך האב געגעבן מיין vision פאר די staff וואס איך וויל עפענען וואס איך create ן, איך רעד מיט זיי אויף א daily basis, זיי call ן מיך update ן וואס גייט פאר, איך push זיי א גאנצע צייט וואס נאך קען מען טון פאר די בחורים, מ'דארף מאכן עפעס א שבת אחדות יעצט, מ'דארף עפעס פארן, מ'דארף מ'דארף מאכן נאך attraction די זאכן, but but די message וואס איך באקום פון די מאמעס וואס האבן אריינגעשיקט בחורים דארטן, די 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 excitement די בחורים קומען אריין. Of course, איך וואלט געווען זייער excited ווען איינער spend דרייסיג טויזענט פונט אויף מיין קינד א חודש. יא but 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 די בחורים but די. פארוואס זאל איך נישט זיין excited about it? But דו פארשטייסט נישט איין זאך, די בחור יא, איז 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 generations. יא, hundred think about די percent. בחור וואס ווען ער ווען ער געווען אין די פלאץ וואס מ'האט אים אויסגעפייניגט דארטן whatever די story געווען וואלט געווען פון יעדע גאס מענטש יעצט. איז א עולם מלא. And I'm just looking back now, ווען איך איז א 90 יאר אלט old age home און איך גיי זעהן families אדער families אויף families אויף families families געבויט, נישט אז איך דארף האבן די credit פאר דעם יא, but creating something וואס איז נאכנישט געווען אין די UK, אין אמעריקא איז שוין דא actually דא ישיבה געמאכט תפארת אפרים איז דא אזא מין type ישיבה מיין איך הייסט עס, מ'געזעצן actually מיט אים דא. בערי וועבער? בערי וועבער'ס ישיבה. נישט בערי ישיבה ניין, ס'דא ער נאך א מאכט עס ישיבה דא. אויך, ער טוט דאס. But מ'געזעצן מ'געזעצן מ'געווען אין אמעריקא דא פאר מיין caterer, מ'האט אריינגעפאפט מאנסי פאר א visit, און כ'האב געהערט פון די ישיבה, כ'בין געזעצן מיט אים פאר אפאר שעה, בעצם זעהן זיין סיסטעם פארשטיין וואס ער טוט, און איך hand עס over צו מיין ועד רוחני. That's very special. און שפעטער האבן מיר trips און די בחורים. Anyway, so איך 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 האלט אינמיטן הערן וועגן employees וואס by mistake אריינגעפארן אין ישיבה. So ער האט געפרעגט וועגן ישיבה, so so זאג איך סתם. Staff, זעקס staff, פאר זעקס בחורים, next. דאס איז ישיבה, וואס נאך? יעצט דזשעי טרעיד און קעי טרעיד איז seasonable, so so summer מיין איך four to five, דאס איז א גאנץ יאר, שפעטער פאר די show האבן אונז מסתם 20 חברה, so. די חברה four five זענען אויף payroll? וואס הייסט? יא, so sales מאכט מען א גאנצע יאר, so איך זאג sales האט נישט קיין time, so sales קענסטו מאכן any time, so ס'איז דא געוויסע companies וואס set ן budgets, זיי מוזן מאכן די sale יעצט. יעצט מאכן זיי די sale פאר די נעקסטע show? איך פארקויף אויס מיינע shows, מיין דזשעי טרעיד seventy five percent, די end of די וואך I should hit seventy five percent אויספארקויף פאר נעקסטע יאר. וואס זאגסטו? יא, מענטשן rebook ן, so קענסט די זעלבע location, זעלבע פרייז. וועגן דעם לייגסטו די, וועגן דעם איז געווען שביעות אין די papers דיין catering? Correct, יא. און די health work מאכסטו יעצט זיכער אז ס'איז ווער? Paper work. ניין, איך מאך זיכער, יא. So מ'פארקויפט שוין, מ'פארקויפט שוין אויס like, יעצט יעצט פאר next יאר. דארפסט אפקויפן די זאל. איך האב געמאכט די חשבון איך דארף קויפן די amount פון געלט איך האב שוין גע spend ט אויף venues דארף איך קויפן א ריזיגע warehouse פאר create ן א נייע venue. יא. ס'רעדט זיך easy. But but sales people. ווי איז די מענטש וואס subsidize ט פאר דיך? וויאזוי הייסט ער? ווער? דער וואס צאלט אויס אויב ס' flop ט. הע, מאכט ער שוין נישט, געב פון מיר צוריק. יעצט צאלסטו אים. ניין, so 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 sales למשל אלע corporate companies set ן יעצט שוין אויף November, הייבן יעצט set ן אויף זייער budget פאר פאר. דו זאלסט מאכן א warehouse, איך קען נישט גיין. יעדער איינס האט זיך מעלות ס'איז complicated ווייל ער דארף run ען א גאנצע facility. איך דארף איך דארף איך דארף האבן איך דארף האבן דו ווייסט אין קענעדע האט מען געמאכט א warehouse יעצט דארטן און אויפן טאג פון די show באקומט איז איז זיי האבן נישט געליינט די notes איז געווען like temporary works דארטן פאר electricals האבן כמעט אפגעהאקט די electric דארטן. פרעג אים נישט זיין net worth. כ'האב א טיעם פון פון אכט ניין ladies וואס כ'האב א database פון איך צוואנציג טויזנט מענטשן, מיין database איז ווערט צוואנציג טויזנט מענטשן דורך אלע יארן פון מיינע shows, וואס זיי call ן יעדע single מענטש וואס האבן א list פון questions זיי פרעגן, like, hi I'm calling you from J Trade Cater Show, would you like to exhibit this year? אויב די question איז יא, האב איך נאך א list פון questions וואס זיי פרעגן, ארויף אראפ, אויב עס איז א hot lead באקומט מיין sales team א email, follow up מיט דאס מענטש, אויב נישט, would you like to visit? די חברה און די ניין חברה ארבעטן א גאנץ יאר? זיי ניין, זיי הייבן אן דריי חדשים בעפאר די show, אה wow. וואס זיי מאכן צוואנציג טויזנט calls, יעדע single מענטש האט גע visit מיין show אמאל, באקומט א call, one out of hundred. גע visit? גע visit, באקומט א call צו personally invite ן צו קומען visit ן, כ'שיק זיי א link, וואס advertise ן מיין brochure. One out of hundred? One out of hundred אדער one out of hundred און fifty ווערט א sale. אה wow. So ס'איז א good return on investment basically. Wow. און חוץ דעם וואס זיי זיך קען וויסן וועגן דעם באקומען personal אוי וואו זיי געדענקען פון מיך. So דאס איז דאס. האסט א סיסטעם האסט א program פאר אלע די זאכן. יא יא. א proper base system. שפעטער האב איך וואס בעסער kosher האבן אונז אלעס volunteers. אלעס volunteers, so used to cost מיר די organization אסאך געלט. וויפיל volunteers האסטו אונטער דיין organization? Bedside Kosher איז בערך 250. 250 volunteers? כ'האב צוויי hubs, כ'האב איינס אין גאלדס גרין, איינס אין סטעמפארד היל. but ווי די food קאסט אזוי סאך געלט. so די food, די food איז אלץ געקאכט ביי volunteers. Seriously? געקאכט און געצאלט. און ס'איז organized, coordinated, יעדער איינער ווייסט פונקטליך וואס מ'דארף טון, קוגל, טשולנט, ער מאכט גאלע. ווי אזוי טוט מען דאס? ס'איז די power of delegation, once דו לערנסט זיך אויס צו delegate ן גוט. לערן מיך אויס. ווער? לערן מיך delegate. אויס. ווי אזוי delegate מען 250 מושי מאכט דאס, יענקי מאכט דאס. so volunteers איז mainly פאר delivering, האסט די main חברה וואס זיי נעמען די זיי. פארוואס זענען זיי מסכים צו געבן אזוי סאך food פאר volunteering? ווייל מענטשן האבן ליב צו טון חסד, זיי האבן א מורא'דיגע community. וואס איז דיין ס'איז דא א מענטש וואס האט געלט וואס צאלט דאס? ניין, זיי צאלן פאר די עסן און זיי קאכן עס און אונז deliver ן עס. דאס איז amazing. אבער ווי האסטו זיי געטראפן? כ'מיין אנהייב, מיינסט איט takes time to find דעם. so Bedside Kosher האט אויך געהאט די ups און downs, so איך האב געעפנט Bedside Kosher ווען ווען כ'האב דיר געזאגט כ'בין געווען דא אין אמעריקע, כ'האב געזען חסד twenty four, מ'האט עס געמאכט, כ'בין צוריק קיין אמעריקע האב איך געזאגט like כ'בין מברר געווען די stories אין די האספיטאל, כ'האב געהערט ס'איז נישט דא, און כ'האב געזאגט like איך האב experience, די experience איך האב געהאט אין אמעריקע איז געווען אז האסט אסאך מענטשן וואס קומען דיך visit ן בא'טעמ'טע מענטשן, מ'ברענגט דיך א שווארמא, א פיצא, א soggy chips, די Razzles וואס איז שוין אונטן איז שוין וואסער און אויבן די, ווען דו ביסט אין האספיטאל האסטו א crispy שניצל, גוטע פערפל, א הייסע soup מיט green beans, מער ווי דעם ברענג מיך נישט. איך האב באקומען די פרישע עסן, פאר מיך איז געווען א life saver, ממש יעדע נאכט I was looking forward צו באקומען די סקווער אינגערמאן האט מיך אראפגעפאקט א פעקל עסן ביי מיך ביי מיך אין בעט. איך האב עס באקומען כמעט פאר דריי חדשים נאך צו. און איך בין צוגעקומען קיין אמעריקע, so איך האב געהאט מיין baby דא, whatever, איך בין צוגעקומען קיין לאנדאן, און איך בין צוגעקומען like די end of, beginning of January, און איך האב געעפנט organization אין February. זאגט מיין ווייב איך לייג א פיצי advert אין די papers, זענט איר אין שפיטאל קענט איר קלינגען פאר פרישע עסן, כ'לייג מיין ווייב. האסט נאכנישט געוואוסט ווי דו גייסט נעמען די עסן? ניין, מיך מיין ווייב, מיין ווייב האט געקאכט איך האב delivered, גארנישט געהאט. וואס זאגסטו? גארנישט געהאט, מיין ווייב האט געקאכט אינדערהיים. איך ווער מער amazed by the minute דא. און דו האסט delivered? איך האב delivered און מיין ווייב האט געקאכט. מ'האט דיך אריינגעלאזט אין שפיטאל אבער? ווי פארוואס נישט? כ'בין מיט א פעק, Uber לאזט מיר אריין. Okay יא, okay. זייער גוט נו. איך האב delivered, מיין ווייב האט געקאכט, און כ'דענק איך האב געגעבן די ערשטע order, okay. ווען איז געווען? ווי לאנג צוריק? וועלכע יאר? ס'איז געווען די יאר פון COVID. די יאר פון COVID? יא. עס איז קוק, איך וועל שוין פארציילן, so איך האב עס געעפנט February, און איך האב געקאכט איין meal. twenty nine, twenty twenty, February. יא, שפעטער געגאנגען צו צוויי meals, דריי meals, like שפעטער האב איך געקאכט, איך האב delivered, איך האב גענומען מיין קאר, לייגט אין די back. זענט איר אין שפיטאל, call ט פאר עסן. call ט פאר עסן. פרי. איך האב נישט געהאט קיין logo, איך האב נישט געהאט קיין בעג, גארנישט געהאט, איך האב געקויפט containers, איך האב געקויפט אין די גראסערי, איך האב געקויפט פינף containers, איך האב געקאכט, אריינגעלייגט, געשיקט, הין און צוריק, נאך ווען נאכן ארבעטן האב איך עס געטון ווייב געקאכט מיטן טאג פאר supper, איך קאך supper anyways, צוגעלייגט נאך דריי פיצלעך שניצל, נאך נאך א פעקל פערפל, נאך א פעקל green beans, נישט קיין גרויס ארבעט, יא. און ווען איז די סוויטש געשען? סוויטש איז געשען אז א חודש שפעטער איז COVID אנגעקומען. חודש שפעטער איז COVID אנגעקומען? חודש שפעטער איז COVID אנגעקומען, וואס דעמאלטס איז געווען א mess אין די hospitals, און ס'איז נישט געווען קיין עסן, ס'איז נישט געווען קיין visits און so on. Mess ממש. Mess, you have no idea what I've seen. און איך קען נישט האבן א פאדקעסט אויף דעם. So איך האב somehow, don't ask me how, בין איך געווארן אריינגעדרייט אין האספיטאל, געווארן volunteer, איך האב געהאט badges, איך האב אלעס געהאט. איך האב פריער געזאגט איז א דא, ער זאגט מיך נישט אייביג. Somehow איז עס געשען. קיצור, איך האב געהאט קיצור, און מיין order איז ארויפגעגאנגען פון פינף זעקס meals א טאג צו איבער הונדערט א טאג. וואס האסטו געטון? So דעמאלטס האב איך נישט געהאט קיין ברירה, און איך האב אויך געדארפט זייער אכטונג געבן וועגן מענטשן אינדערהיים COVID, איך האב נישט געוואלט risk ן קיין מענטשן, דעמאלטס האב איך signed up מיט א קאמפאני Hermelis, די וואס וואס זיי זאלן מיך produce ן די עסן. האסט געדארפט צאלן? און so דעמאלטס אנגעפאנגען צו קאסטן, so איך האב fundraise, איך האב אליינס גע fund עט, פרעג נישט, איך האב דעמאלטס געדארפט צוזאמברענגען הונדערטער volunteers, איך האב געלייגט messages, אויב קומטס, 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 אלעס געווארן operate פון מיך אינדערהיים, so די עסן געווארן delivered, איך האב נישט קיין hub, גארנישט געהאט, so אלע עסן איז געקומען יעדן טאג צו מיך אינדערהיים, מיט איך געהאט warmers דארטן, מיט און שפעטער געמאכט breakfast אויך, warmers מיט דאס, מיין הויז האט אויסגעקוקט ווי א לעבעדיגע kitchen, הערסט ווייסט שוין וואס, און זיי האבן מיך delivered יעדן טאג meals צו מיך, איך האב עס אנגעווארעמט און ארויסגעשיקט, איך האב volunteers געקומען, COVID האט נישט געארבעט anyways. און שפעטער געווען challenging געוויסע hospitals האבן נישט אריינגעלאזט נישט אריינגעלאזט so איך האב מיך kind of א עצה געגעבן איך ווייס נישט איך בין אנגעקומען צו ביסט אנגעקומען צו די בעט. צו די ICUs און געוויסע מענטשן נאך עד היום הזה זאגן זיי מיך אז זענען I'm alive because of you נישט ווייל נישט ווייל קודם כל זיי געווען א קאומעס יא so קודם כל איך האב געקענט צוריק פירן צו די family video call ן family so איך דענק כ'בין אריינגעקומען אמאל אין ICU וויאזוי כ'האב עס געטון איז כ'האב געהאלטן עסן כ'האב געהאט א badge פון NHS אמת'דיג געווען volunteer כ'האב געמאכט כאילו אז איך קען נישט tap ן האט מען מיך אריין געטעפט און אריינגעגאנגען און דארפסט זיך אנטון אלע קליידער און איך בין אריינגעקומען מיין hoodie מיין hoodie שטעקט זיך ארויס און איך טו מיך אן איך מאך. איך וואך מיך ווי איך קען מיך אנטון די זאכן, איך האב נישט קיין אהנונג וואס איך האב געטון, שמאטעס און masks, דארף אבער זוכן די pictures, איך האב אויסגעקוקט ווי א clown, הערסט? נעבעך. קענסט Mister Bean? קענסט Mister Bean ווען די טוט זיך אפ? אזוי האב איך אויסגעקוקט. okay. און דו זעסט דו זעסט מענטשן נאך מענטשן נאך מענטשן, איך האב געזוכט מענטשן מיינע patients, ווייל די מאמעס האבן מיך געפרעגט ווי איז מיין מאן, וואס טוט ער, לעבט ער, לעבט ער נישט, עסט ער יא, עסט ער נישט, און די חבדסקע למשל מוצאי שבת זינגען זיי עפעס ניגונים, so האב איך גע video call, איך זאג איך האב געלעבט אין ICU יענע פאר חדשים יעדן single טאג, UCH, Royal Free, מיט מיט Royal London, ממש יעדן טאג בין איך דארט געווען. so וויפיל וויפיל געווען דיין peak? ווי ווי ביסטו אנגעקומען? so אונז זענען אנגעקומען צו 150 meals א טאג. האסט געהאט volunteers דעמאלטס אויך? יא, דעמאלטס געווען unlimited, מענטשן האבן שוין געארבעט, ס'איז געווען government funding און די עולם האט נישט געארבעט, ס'איז געווען amazing, און ס'האט געבומט און געבומט, but ס'האט אנגעפאנגען צו קאסטן און קאסטן און קאסטן, און שפעטער געקומען יום טוב, מ'האט געדעליווערט breakfast, מ'האט געדעליווערט שבת מיט, ס'האט זיך גענומען basically פון א zero organization within א חודש צו א massive organization. דעמאלטס בין איך געגאנגען איך האב געעפנט א charity און איך האב אריינגעברענגט סטעף. אן official charity. איך האב אריינגענומען staff מיט א administrator איינער זאל run די volunteers, איך האב געמוזט ארגענייזן, איך האב מיך געטראפן like מיטן קאוויד דא א one man band, like וואס טו איך, so דעמאלטס אנגעפאנגען צו קאסטן, און שפעטער איז עס בין איך געגאנגען קראכן ווייל איך האב נישט געקענט מער, ס'האט מיר געקאסט one point two million א יאר. one point two million א יאר? האט עס געקאסט. serious organization? יא, ס'איז געווען מער ס'האט געהאט א צאל די hub, staff, צאל די חברה, staff, ארבעטארעס, rent, charity, די cars. labels, יעדע ריר. so, כ'האב עס נישט פארמאכט, כ'האב עס געגעבן א break פאר א האלבע יאר. וויאזוי? כ'האב געזאגט מיינע חברה listen איך stop. one point two million איז impossible צו raise ן, יא, די מאמענט. I gotta rethink this, מ'גייט עס נישט פארמאכן, מ'גייט עס rethink ן. so כ'האב געפייערט יעדעם איינעם, געגעבן א listen you gotta go. אפשר האט זיך געגעבן notice ווי א נארמאלע מענטש, but. ווי איז one point two million dollars געווארן געקאווערט פון? און כ'האב עס, basically כ'האב restructured די גאנצע organization פאר voluntary run organization, so מענטשן נעמען טעלעפאנס, ס'זענען צוויי volunteers א מאן און ווייב, זיי נעמען טעלעפאנס אלע orders יעדן טאג, so און אויב זיי קענען נישט ענטפערן גייט עס צו א line וואס טשארדזשט מיך twenty p א call וואס זיי נעמען די order. twenty pence. יא. twenty pennies. שפעטער די coordinator פון volunteers איז א volunteer. די hub אין גאלדערס גרין איז א פלאץ וואס א מענטש האט געגעבן זיין garage, וואס ער האט געמאכט דארטן א זאך. garage. garage. די אנדערע hub איז לעבן איז לעבן מיין אפיס, איך האב געמאכט צימער פון מיין אפיס, allocated דאס פאר דעם וואס קאסט מיך נישט קיין rent. און מיין שותף דוד לובעלסקי ער איז overlooking די finance מיט די זאכן, so basically און מענטשן קאכן. איך האב עס צוריק געטוישט צו מענטשן קאכן, איך האב געטראפן twenty five cooks, וואס האבן שוין געארבעט לעצטע פאר יאר. so basically מיין organization געגאנגען פון one point two million וואס קאסט מיך אפשר פופציג א יאר יעצט. so פשוט פון פון פארשטיין delegation. ניין, so זיי זיך מענטשן וואלט געווען אזא delegation, okay, so שוין ווייטער, נאך א זאך געגאנגען איז. דארף מען א פאדקעסט אויף delegation. delegation איז א מורא'דיגע זאך וואס דארף וויסן פון דיר, כ'האב נישט קיין חילוק נו, קענסט ווייטער גיין. וויפיל שעות האסטו שוין נישט? איך ווייס נישט. דארף delegate ן. okay. אה, ס'איז אסאך מאל די delegation אז מענטשן אה, דאס איז נאך א זאך צו פארמאכן, דאס איז נאך א זאך וואס איז נישט געלונגען, האט אויך געמיינט אז קען ארויף אראפ, so דעמאלטס פשוט אבער פשוט rethinking it. ס'איז א מצוה, ס'איז א זאך וואס האסט גענומען א חסד און דו האסט געמאכט פון דעם, wow. יא, by the way, by the way ס'איז נישט מיך היינט צוטאגס, ס'איז באמת נאר די volunteers מיט די מענטשן involved, איך בין היינט involved אין די organization אפשר. אבער ס'האט זיך אנגעהויבן איין טאג אין February ווען ער און זיין ווייב האבן געקאכט עסן פאר צוויי מענטשן, ס'איז געווארן צו הונדרעט מענטשן, שפעטער געווארן צו טויזנט מענטשן, שפעטער געווארן צו unlimited מענטשן, מיט מיט אויסגעבן Mister Bean אין די ICU. מוז וויסן איין זאך, food ראטעוועט מענטשן, כ'האב א funny story, כ'האב אמאל גערופן אפאר יאר צוריק, צוויי צוריק צו א birthday party פון א יונגל וואס איז actually פון מיינע ערשטע patients, cancer, און זיי האבן געמאכט די birthday theme האבן זיי געמאכט פון cancer, ס'איז א journey, so ס'איז געווען needles מיט דאס, האבן מיך געקאלט זיי ווילן א bedside kosher meal, און די גאנצע theme איז געווען about cancer, chemo, דאס איז געווען די theme פון די birthday party, זיי האבן געמאכט, דאס איז געווען זייער זיסע דא, און די און די מאמע פארציילט מיך דעמאלטס האט א nurse איר פארציילט אז ווען נישט די bedside kosher meal וואלט דער קינד נישט געלעבט, basically אונז האבן פאר קינדער געבן אונז special איינער וויל האבן קינדער child free meal chips אדער שניצל אדער פיצא אדער iced coffee whatever, יא ס'איז רעדט צו א קינד. און דער קינד האט נישט געוואלט גארנישט עסן בשום אופן וואס מ'האט אים געברענגט ער האט געוואלט נאר די bedside kosher meal, so פון האט אנגעהויבן צו עסן די chemo האט אנגעהויבן צו ארבעטן ארויף אראפ ברוך השם די קינד איז געזונט ער לעבט און לאכט, so אסאך מאל איין meal you have no idea וואס ס'קען מיינען, חוץ דעם פאר די דאקטוירים ס'דא אלטע מענטשן מיט אונז זעהן יעדן טאג קומט א איד און מען קערט פאר דעם מענטש, so ער געבט זיי א געוויסע רעספעקט, wow, like we gotta look after מען, אין קאוויד האב איך עס געזעהן מיט מיי eyes, אז זיי האבן געזעהן אז יעדן טאג קומט א איד ברענגען פאר די מענטש עסן, ער ווייסט ער איז under. מען וואטשט אים, די אידן זענען געבליבן לעבן, ווען נישט איך קען דיר זאגן איך האב יעדן טאג געזעהן דארטן. Wow, דאס האט דיך געגעבן די energy. יא, און that's it, מ'האט אזוי געזאגט, restructured organization, און היינט פארט עס ברוך השם ווי א. וועלכע נאך זאכן? דו מאכסט קיין dinners? נא, ס'פאנדט זיך, מ'רענט, מ'פאנדרעיזט אביסל. וועלכע נאך זאכן? ווער? וואס? וועלכע נאך זאכן האסטו חברה וואס זענען involved מיט? and that's it, status האב איך איינעם, וואס נאך האב איך? website? Status האסטו איין מענטש וואס ארבעט פאר דיך? איין מענטש, ניין, נאר פאר די website, status נישט. אה, און די פאדקעסט? ווער? פאדקעסט האב איך אויך נישט, ארבעט נישט, נאר מענדי געט די editing און שאולי, so podcast אויך, פאדקעסט טו איך גארנישט פאר דעם ווער call ט פאר דעם? וואו? ווער call ט אריין צו advertise ן אויף podcasts? וואס הייסט האלא? ניין, איך פרעג ווער, sorry, ווער ענטפערט די calls? ווער calls פון וואס? ווער ענטפערט די calls? איינער call ט אריין, איך קען advertise ן אויף פאדקעסט? ווער? מען call ט נישט. שיק א WhatsApp. So עס איז נישט קיין סאך מענטשן technically, אבער עס איז א טיעם. וואס זענען דיינע future projects? אה. ווילסט נישט וויסן. כ'וויל יא. א מינוט, א מינוט, א מינוט. ווי אזוי, ווער hire ט די מענטש וואס דו hire סט? ווער fire ט, ווער hire ט? ס'איז אויך א staff. ס'איז אלעס, ער delegate. Delegate? דאס איז עס? So future project איז דא. יעצט זענען מיר אריינגעגאנגען אין די wrong episode. אונז דארפן עפענען א episode וועגן delegation. So כ'וועל זאגן, אונז זענען אין די wrong line. So ס'איז דא דריי future projects מ'ארבעט אויף. ס'איז א. אבער צוויי פון דעם גיי איך נישט זאגן. וועגן one of things כ'האב מיר געלערנט אין מיין לעבן that I don't announce it before איך בין נישט גרייט מיט דעם. Okay מ'קען עס ארויס cut ן but וואס איז עס? ווילסט סתם וויסן? So איך גיי מאכן יעצט. ס'איז שוין שפעט. מ'דארף שוין גיין, מ'זיצט שוין דא א גוטע פאר שעה. יא, אונז זיצן דא א שיינע פאר שעה און גערשי דארף פוצן פון דא שוין צוויי שעה צוריק, so דו ביסט dismissed, איך גיי ענדיגן די לעצטע conversation דא און זעמיר done אין פינף מינוט. גערשי was a pleasure, לאנדאן גייט נישט פאלן, לאנדאן וועט נישט פאלן, ain't happening, הא? די הימל וועט אראפפאלן פאר לאנדאן וועט אראפפאלן. גארנישט גייט פאלן, ארי פעפערקארן, האלט עס שטארק, thank you so much, bye גערשי, any help you need, sleep, food, לאמיך קומען, איך גיי מיין bye bye, see you. Anyway, גערשי איז שוין געגאנגען, איך וויל ענדיגן די לעצטע topic, איך האב געוואלט זאגן, איך האב געוואלט רעדן וועגן דעם צוויי שעה צוריק, but I guess we have to circle back. לאנדאן, דו קומסט פון אמעריקע, ביסט אנגעקומען קיין לאנדאן, דו האסט גע change ט די גאנצע זאך, איך בין יעצט דארט געווען. וואס, קודם כל, וואס זעסטו אין לאנדאן וואס איז אנדערש דא אין אמעריקע, וואס איז like געווען א culture shock פאר דיך? און number two איז, וואס האט זיך seriously גע change ט? כ'ווייס אונז האבן גערעדט וועגן אפאר זאכן, but וואס האט זיך seriously גע change ט אין די פלאץ וואס you seeing א huge difference? So ס'איז basically אזוי ווי איך בין עס מסביר אייביג פאר א וואס א בחור קען פארשטיין, ס'איז basically געדענקסט די ערשטע טאג אנגעקומען צו א פרעמדע ישיבה? יא. So יעדע ישיבה. ניין כ'בין actually נישט געווען אין א פרעמדע ישיבה but okay. So יעדע פרעמדע פלאץ קומט מיט אזא different kind of feeling, so לאנדאן איז Europe, so Europe איז א very different culture ווי אין אמעריקע, אין אמעריקע איז אלעס like fast, speed, gimme, ס'טוט זיך, ס'לויפט זיך, ס'מאכט זיך, קיינער נישט קיין צייט יעדער לויפט, אין Europe איז זייער, מ'רופט עס, מ'קען עס רופן צוריקגעבליבן, מ'קען עס רופן רואיג, like ס'איז, מענטשן האבן צייט, מענטשן זענען מער, מענטשן consider ען מער, like אנדערע מענטשן אדער feelings אדער ווי אזוי מ'רעדט, like ס'אריינקומען צו UK shop צו זיין like hello can I please have this can I please have דאס, ס'איז מער like א kind פלאץ, ווי אין אמעריקע איז kind of בעסער like hey give me my lox sandwich tomatoes lettuce cut it why so fast, ס'איז טוט זיך ס'איז נאר קומסט אין א gas station ס'איז טוט זיך I get it I get it yeah how is everything how is it going האסט נישט די קומסט אריין אין וואס איך מיין די אלע brands like made in Italy יא made in France א רואיגע mentality וואס אין אמעריקע אנצוקומען צו אזא מין mentality again איך בין געקומען פון מאנסי איך בין נישט געקומען פון בארא פארק city life so איך בין געקומען אביסל פון א רואיגע פערספעקטיוו אויכעט but נאכאלץ קומען פון א אמעריקען וואס איז האסט א variety האסט מענטשן האסט community אנקומען צו א פלאץ וואס יעדער קען דיך איך גיי טוישן מיין seat belt פון מיין קאר א מענטש רעדט אויס איך גיי טוישן מיין seat belt פון דיין קאר האסט אזא העמד אזא זאך so יעדער קען דיך יעדער ווייסט גייט פאר אבער די second you get used to it מיין איך ס'איז same ס'איז ווי יעדע פלאץ א מענטש קען די מענטשן וואס זענען נישט happy אין לאנדאן נישט זיין happy אין מאנסי זיי זיין happy אין בארא פארק זיי happy אין ארץ ישראל א מענטש זאל happy קען אין יעדע פלאץ איך האב נאך friends עד יום הזה וואס זיי זוכן נאך יעדן מאל אויף Rightmove אויף זוכן זיי נאך הייזער אויף אין מאנסי מען גייט קומען צוריק move ן צוריק move ן איך האב איך back my mind קען זיין איך אמאל צוריק move ן איך ווייס נישט but די מאמענט איך אין לאנדאן די מאמענט איך אין לאנדאן און און איך גיי מאכן די most out of it און איך גיי enjoy ען יעדע טאג וואס איך בין דארטן און you can get used to a culture, עס שטעלט זיך פשוט צו און ס'איז א very different mentality. נו וואס קענסטו נאך אלץ נישט סובל זיין דארט? ס'איז נישט נאר אין אידישע market, ס'איז אין די ס'איז די English market completely איז די נישט פארגינען. ס'איז, כ'האב actually געהערט איין מענטש היינט דא פארציילט אין מאנסי מ'קען אויך נישט פארגינען ארויף אראפ, איינער האט מיך געדרש'ט א גאנצע תורה היינט דא, but ס'איז דא א nature פון אין די UK ס'איז א אומפארגינערישקייט, מען פארגינט נישט, יעדע prime minister דארף מען אונטערברענגען, יעדן דריטן טאג דא elections, יעדן טאג ס'איז אזא constantly נישט פארגינען, אבער איך האב עס kind of אויסגעלאשן, איך הער עס נישט, so א מענטש גיבט א comment א זאך, פאר מיך איז kind of okay. גיי ווייטער. You just, you just, you just move on, און. זייער negative talk like מען דאוט דיך אויף יעדע זאך, יעדע זאך טשעלענדזשט מיך, מיינסט ס'גייט גיין, ס'נישט kind of like נע, למשל איך האב גערעדט מיט דא ביי עפעס א ביי Flavor on Board פון די אדער כ'דענק כ'האב גערעדט מיט אהרן שווארץ מיין איך הייסט ער פון Pomegranate מאכט cured fish יא? ווילסט נישט העלפן עפעס א לאנדאן אינגערמאן מאכן פלייש smoked פלייש, ער האט געהאלפן יעדע מענטש דארטן, יא זיכער קאל מיך video calls זיי געבן דיך די recipes און so on, אין ענגלאנד kind of איך קען נישט ארויסזאגן ס'איז מיין special specific, so ס'איז דא מער א פארגינערישקייט אין אמעריקע like א ברייטקייט לאמיך העלפן יענעם לאמיך זעהן לאמיך זעהן ווי איך קען געבן ווי קען מען דאס וואס טון. דו טרייסט צו ברענגען צו די יו קעי. correct, נישט איך try, וואס איך ברענג. יא. יא, און און דארטן איז kind of like זייער סאך holding back, like זייער פארמאכט, קיינער נישט וויסן וואס איך טו, קיינער נישט וויסן וואס איך מאך. גרויסע ריזיגע ריזיגע עשירים וואס אלעס זיי טוען איז properties אין אנדערע געגנטער. האסט זייער סאך יונגע successful מענטשן אויך אין יו קעי, and די reason for that וואס איך האלט איז ווייל מענטשן זאגן אסאך מאל לאנדאן איז צוריק געבליבן, און איך זאג לאנדאן איז נישט צוריק געבליבן אונז זעמיר פשוט more cautious און עס לעבן נישט פאר יענעם, meaning to say אז קיינער גייט נישט ארויפקוקן אויף דיך אין לאנדאן ווען דו מאכסט א בר מצוה פון 100,000 דאלער, און קיינער גייט נישט ארויפקוקן ווען דו מאכסט א קידוש וואס קיינער ווייסט נישט ווער די מאכט די קידוש אבער היינט שיקט מיך עפעס א זינגער דא אין שטאט האב איך געוואלט זיך קומען קאווערן אויף מיין status עפעס א שמחה, און ער זאגט חמש קום אריבער צו די די הויך זאג דיר ס'גייט זיין צו עסן היינט ביינאכט דארטן, איך זאג דיר א חתונה האסט נאכנישט געזען קום אריבער פאר די עסן אליינס קום דארפסט נישט פאר קום like מענטשן גייען צו א חתונה זאל יענער גייט, איך קען אנקומען עסן און גיין, און דער מענטש זאל קיינמאל נישט וויסן, ער וויל אימפרעסן א מענטש וואס איך גיי קיינמאל נישט אימפרעסן מיט אים, so מען לעבט א לעבן אביסל דא, again, correct me if I'm wrong, וואס מען טרייט צו אימפרעסן יעדעם איינעם, מיט די שענערע הייזער, מיט די גרעסערע הייזער, מיט די מער cars, מיט די parties, דא אין אמעריקע און so on. איך האב שוין גערעדט וועגן דעם אויף מיט יאסי קליינ'ס episode האב איך גערעדט וועגן דעם אז מען מאכט חתונה אין halls, מען ספענד דארט טויזענטער דאלערס פאר no good reason, ס'דא א זאך מען זאל חתונה מאכן גענוג טייער אז מען זאל זיך נישט לוינען צו גט'ן, דאס איז א הלכה זאך, יא? כ'מיין ס'איז א הלכה אדער אפשר ס'איז א גמרא, but other than that, like דו דארפסט נישט ספענדן 100,000 דאלער אויף דעם, it's insanity. אין ענגלאנד א מענטש צאלט 50 טויזנט פונט, איבריג 50 טויזנט פונט קויפט ער נאך א property, קויפט ער נאך א investment. יא, but די פראבלעם איז אז 50 טויזנט פונט גייט דיך נישט ברענגען עכט א גרויסע investment. correct, but איז עס. איך בין דארט געווען, by the way, די Dolly הייזער, יא, קאסטן 1.2 מיליאן דאלערס. יא, ס'איז זייער טייער הייזער. it's insane, ס'איז נישט דא אפילו דארט ווי צו וואוינען. יא, יא. ס'איז פיצי. די dining room איז די kitchen און די washroom און אלעס צוזאמען. און נאכדעם האסטו נאך צוויי bedrooms. housing, housing איז housing איז זייער טייער ווייל ס'איז זייער limited אויך, האסט נישט קיין פלעצער ווי דו קענסט בויען, special נישט אזעלכע הייזער, האסט נישט קיין green land, ס'נישט ווי מאנסי דא וואס יעדע וואלד ווארפט מען אראפ מען בויט אויף, so ס'איז זייער limited. די נייע area וויאזוי הייסט עס? ס'איז נייע געגנט האסטו וועסט קליף און קענווי איילענד צוויי געגנטער. קענווי איילענד יא. יא, האסטו וועסט קליף אויך. כ'האב גערעדט מיט איינער וואס וואוינט אין קענווי איילענד, ער איז זייער זייער happy. יא, אבער מענטשן ציען זיך נישט ארויס, אויך א mentality מ'וויל זיין close צו די מאמע, close close צו די באט דארט איז אסאך שווערער ווי דא, because דארט איז אלעס ס'איז ממש like next door הייזער איינס צום צווייטן, מען ממש מען וואוינט דארט ס'איז גאסן פון הייזער connected איינס צום צווייטן. גאנץ ענגלאנד אזוי designt. ס'איז ממש אזוי ווי א bungalow colony just connected הייזער און ס'לויפט און ס'לויפט. און ס'קאסט זייער טייער, but back to נושא פון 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 זיך אויפרייסן, ס'איז נישט קיין לעבן דארטן, קיינער גייט נישט ארויפקוקן אויף דיך דארטן אויב דו מאכסט א שיינע party, א גרויסע בר מצוה אדער א fancy חתונה אדער גייסטו מיט boards מיט מיט parties, פונקט פארקערט מען קוקט דיך אן like stupid זיך ספענדן הונדערט טויזנט וואלסט געקענט קויפן נאך א דירה, so האסט זייער סאך יונגע אינגעלייטלעך וואס אינוועסטן און קויפן, וואס זענען אין real estate, און זייער סאך יונגע עשירים, שטילע חברה like וואס מען קויפט נאך איינס, מען קויפט נאך איינס, מען קויפט נאך איינס, מען קויפט נאך איינס, וועגן דעם די property industry אזוי אזוי busy. Interesting. וועלכע גוטע זאכן האסטו צו זאגן אויף ענגלאנד? איך האב נאר גוט צו זאגן. נאר, נאר, follow מיין status. כ'האב געהאט עפעס א בחור מיר געטעלט מ'איז א חתן געווארן קיין ענגלאנד, זאגט מיך געווען א status, זאגט ער מיר, כ'האב געדאכט ס'איז א גוטע פלאץ, זאג איך גלייב נישט אלעס וואס דו זעסט. but ניין, באמת it's a good place, there's good people, there's good potential, there's a lot of nice good potential פאר מענטש וואס וויל וואקסן דארטן. ס'איז א פלאץ וואס if you wanna grow, again, יעדע פלאץ האט negative זאכן, יעדע פלאץ האט problems, יעדע פלאץ האט challenges, but if you wanna be happy there, so איך בין יעצט דארט געווען, און מיין opinion איז, איך פארשטיי נישט באמת וואס די עולם האט problems מיט לאנדאן, you know, איך האלט ס'איז נאר די וועג וויאזוי דו קומסט אן און די mentality דו קומסט אן אז לאנדאן איז לאנדאן, די second וואס דו קוקסט אריין אין די reality, you know, קודם כל ס'דא דארט רואיגקייט, דארט מ'קען זיצן פארברענגען, קיינער קערט נישט about גארנישט, עס איז א געשמאקע פלאץ, א גוטע environment, די מענטשן זענען quite interested about other people, נאר היינט איז די isolation world, it doesn't look like that there. צווייטע זאך וואס איך האב באמערקט איז אז מענטשן וואקן, מענטשן בייקן, אפשר נישט אזוי סאך בייקן, but מענטשן וואקן א גאנצע טאג, ווי זעסטו exercise דא אין אמעריקע? איך מיין היינט איז שוין געווארן א trend אז מען גייט טוהן exercise apart, but דארט וועקסט דיך אויף, דו walk סט, דו גייסט צו די צו די main road, יא, צו א high road אדער צו Clapton Common צו באקומען א באס, but דו דארפסט walk ן ביז דארט, יעדע זאך וואס דו טוסט, you walk. ווייל דו קענסט נישט drive ן, דאס האט די כהנא געמאכט דארטן, די twenty miles per hour, דו קענסט נישט drive ן, walk ט מען, יא, דאס איז די נייע change. so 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 איך זעה דאס like פאר dieting מענטשן גייען געהעריג יו נאו מען גייט מיט public transportation מוז נישט האבן personal cars יא ס'דא אביסל personal cars but איך רעד די overall person האט נישט קיין פראבלעם צו נוצן public transportation די transportation איז actually צוגעשטעלט like ס'איז א גוטע סיסטעם די underground די overground די buses קענסט אנקומען איבעראל מיט דעם שנעל און ס'נעמט אינמיטן טאג ווען ס'נעמט מיך צוויי אהאלב שעה אנצוקומען צו די airport it takes hour and fifteen minutes מיט די train. Like איך האב געזען אזוי סאך מעלות וואס איך האב געזען און I don't איך זע נישט איך זע נישט אז לאנדאן זאל זיין לאנדאן ווי מען לייגט עס אראפ. די איינציגסטע די איינציגסטע זאך איז אז יא מענטשן זענען מער into your face because obviously אויב ס'איז דא א עכטע tight ע community people is gonna it's gonna be a tight community דאס איז די דאס איז part of the package of having a tight community everyone knows what's going on. האסט 8000 מענטשן וואס ס'איז זייער קליין. ס'איז פיצי. But היינט איז שוין מער צושפרייט. דו האסט די געגנט יענע געגנט, און און ווייסט דו האסט דארט ווי סאטמאר איז, און און די גרעסערע אביסל גרעסערע דאמסמע מיט ווייסט יענע area. Fairhold יא. און נאכדעם האסטו די דארט די ביאלע געגנט. קענסט זיך אויס. ניין איך זאג מיין experience וואס איך האב געזען, און happens to be איך האב געהאט זייער אסאך מענטשן וואס האבן מיך געסטאפט right so ווי איך בין געגאנגען וואס איך האב געטון מענטשן האבן מיך געגעבן tips און ideas אדער אויסגעשמועסט און געזאגט זייער זייער feelings און לאנדאן די לעצטע צען יאר גייסטו אויף א חשבון וויפיל restaurants bakeries stores די shopping mall וויפיל זאכן האבן זיך געטוישט איז ס'איז unrecogn מ'קען עס קענסט נישט recognize ן, ס'האט זיך באמת באמת געטוישט, ס'איז געווארן א ברייטערע פלאץ, און ס'מאכט אויך צו, דאס איז נאך א זאך אז די יונגע generation move ט דארטן, so ס'אימפארט מענטשן, ס'קומען מענטשן האבן חתונה פון אמעריקע, פון ארץ ישראל, זייער אסאך outsiders קומען וואוינען דארטן, so slowly slowly מוז זיך עס טוישן. דו ווייסט אז צוויי דריי יאר צוריק איז נישט געווען קיין meatballs אין לאנדאן, cured fish איז נישט געווען ביז א יאר צוריק, so ס'איז זאכן וואס קומט יעצט אן, לייכט, but it's slowly getting there, but די second ס'איז דא, וואקסט עס און ס'פארט און ס'פארט, ס'ווערט שוין א נארם. וואס איז דיין opinion אויף די שטעכעריי מיט די recent hate וואס גייט דארט פאר די אראבישע country part? Is what it is זאגט מען אין אידיש. און ס' scare ט דיך נישט? נאכאמאל, מיר זענען גלות, און א מיינונג פון אייבערשטן זענען מיר גלות, און that's it, וואס זאל מען טון? כ'מיין, דו פילסט נישט קיין threat אויף די אידישע community מער ווי any time before? איך נישט, ניין. און וואס רעדט די עולם? די עולם יא, איך בין נישט געשטאכן געווארן. ניין, listen, ס'איז definitely, ס'איז געפערליך וואס גייט פאר מיט די immigrants, מיט די מוסלימס און דאס, but there's nothing we can do about it. איך זאג אייביג מיט אין פופציג יאר ארום מ'דארף אפפוצן פון די פלאץ, מ'מוז צוריק קומען זאגן דא געווען ביאלא בית מדרש, דא געווען פינטעס, מזל פאר מיינע קינדער דא דא טאטי'ס הויז געווען אמאל. זאג דו פארסט קיין קערעסטיר יעצט ווייסט פארסט קיין קערעסטיר טראכסט דא געווען איינער געהאט דא אמאל א investment דא investment שוין מציל זיין but ניין listen שעפער היט. Okay listen let's wrap up פאר מען ענדיגט יעדע episode בעט איך די guest זאל געבן א sixty second message צו יענע קעמרע פאר כלל ישראל און it's all yours יענע קעמרע. אויב דו גייסט אריבער א שווערע צייט א challenge אין דיין לעבן זאלסטו וויסן איין זאך אלעס פון די אייבערשטער און ער זעט און ער ווייסט איז מיט דיך but גיב נישט אויף simple גיי אן, stay focused, stay positive, אפילו די צייט וואס דו טראכסט יעצט אזוי שווער זעסט קיין וועג ארויס, איך זאג דיר ס'איז דא א וועג ארויס, און דאס איז מאכן די end, און פארגעס נישט איין important זאך איז, family איז די most important thing אין life, די ארבעטסט זאל זיין פאר family, די טוסט any זאך אין די life, געב צייט פאר דיינע קינדער, געב צייט פאר דיין ווייב, געב צייט פאר דיין relatives, פאר אויף שמחות, קום אויף שמחות, be part of it, פארגעס נישט מען ארבעט פאר איין זאך, צו קענען האבן גוטע קינדער, געזונטע קינדער, לעכטיגע קינדער, און טו זע צו טון גוטע זאכן פאר אידן, און פארגעס נישט איין זאך, support אידישע מענטשן, ביסט א contractor, א store, support א אידישע neighbor, לחיים. ארי, appreciate it, האב א דרך צלחה, און until next time, זיי געזונט.